Sbabial 1 Samuel. Sbabial 1 Samuel, capítulo 1. Dios la yak' te ya x-alaj Ana. Ta switsul sk'inal sts'umbal Efraín ay lum Ramá sbiil ta banti nain jtul winik Elcana sbiil, sts'umbal Suf. Jeroham te state, Eliú sbiil te scha'lamal smame, te yoxlamal smame Tohu sbiil, snich'an Suf, sts'umbalik Efraín. Te Elcana cheb yinam, Ana sbiil te jtule, te yane Penina sbiil. Te Penina ay yalatak, yan te Ana mayuk yal stukel. Te Elcana jujun ja'il ya xlok' jajchel ta slumal, ya xbajt ta lum Silo ta xch'uunel sok ta yak'el milbil smajtan te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Tey ay a te cheb snich'nab sacerdote Elí, Ofni sok Finees sbiilik, ja'nix sacerdotetik yu'un te Kajwaltike. Te k'alal ya yak'bey milbil smajtan Dios te Elcana, ya yak'bey swe'el te Penina sok spisil yalatak, keremetik sok ach'ixetik. Pero te Ana mero tsabil swe'el ya yak'bey stukel, yu'un ja' mero k'ux ta yo'tan. Manchuk me mayuk yal, skaj te ja'nix te Kajwaltik ma la yak' alajuke. Ja' yu'un te Penina, te ja' sjoy ta antsile, bayal ya yuts'in sok ya slaban. Jich la yak' ta mel-o'tan yu'un te ma x-ak'ot ta alajel yu'un te Kajwaltike. Te jujun ja'wil k'alal ya xbajtik ta templo yu'un te Kajwaltik, te Penina jich ya stawlaybey ta alel. Ja' yu'un te Ana ya x-ok' sok ma ba ya xwe' yu'un te mel-o'tane. Jich albot yu'un te Elcana, ja' te smamlale: Ana, ¿bi yu'un te ya x-ok'ate? ¿Bi yu'un te yakat ta mel-o'tan sok te ma xwe'ate? ¿Yu'un bal ma k'axuk jichon ta atojol a te bit'il 10 alnich'anetike? Xi'. Ay jun buelta te k'alal ay ta Silo a te Ana, k'alal lajix yo'tanik ta we'el, jajch ta mesa. Te sacerdote Elí nakal ta muk'ul silla ta nopol sti' te templo yu'un te Kajwaltike. Te Ana jajch ta buen ok'el, mero bik'it nax sti' ta ok'el ta stojol te Kajwaltike. Ay bi la yal ya spas ta stojol, jich la yal: Kajwaltik te spisil ya xju' wu'une, ayuk bit'il ya ana'bon yo'bolil jba yu'un te jwokol jo'on te abaton awu'une. Yakuk ana'on, yakuk awak'bon tel jtul kal, yu'un k'axel ya ka'bat awabatin te jayeb k'aal ya xkuxin ta balumilal. Te bit'il ya ka'bat awabatin ta jk'axele, ja' me senia ya xk'ot te ma ba ya jse'tbey te stsotsil sjole, xi te Ana. Te bit'il jalaj ta sk'oponel Dios te Ana, te Elí la st'ojan sit ta yilel ye. Melel yak ta sk'oponel Dios ta yo'tan, ma ba chikan ta a'yel te bi yak ta yalele. Ja'nax chikan te ya stij sba te sti'il yee. Te Elí la skuy te yu'un yakuben, jich la yalbey: ¿Bi to ora te ya ak'ejchan te yakubele? Ja' lek ijkitayaix te vino, la yut. Te Ana la yal: Ma jichuk, tatik, ma yu'unuk kuch'oj vino, sok ma yu'unuk kuch'oj tulan uch'balil, skaj te mero k'ux ojbol jba ya ka'iy, ja' yu'un yakon ta sk'anel k'uxtayel ta stojol te Kajwaltike. Ma me xakuyon ta amen ants, tatik, yakon me ta sk'oponel Dios, skaj te ma xkujchix ya ka'iy te jwokole, xi'. Te Elí la yal: Baan, jun awo'tan xbaat, ak'a yak'bat te Dios ku'untik te israelotik te bila ak'anbey ta stojole, xi'. La yal te Ana: Mero wokol awal, na'awon ta stojol Dios spisil ora, xi'. Patil tey nix toj bael ta banti tal, bajt ta we'el, tey mayukix bi ora la smel yo'tan a. Ta buen sab ta xchebal k'aal, k'alal laj yo'tanik ta yalel wokol ta stojol Kajwaltik, sujtik bael ta snaik ta Ramá. Te Elcana la sta sba sok te yiname, ja' te Ana. Jich ora na'ot yu'un te Kajwaltik tey k'ot ta pasel a te bila la sk'anbeye. Tey ora ayix jilel yal a te Ana, la sta yorail, ayin te yale, Samuel sbi la yak'bey. Ja' yu'un te sk'anojbey te Kajwaltike. Te Elcana sok te mach'atik ay yu'un bajt xan ta Silo, ba yak'otok ta pasel te bi yaloj ta stojol te Kajwaltik, sok ta yak'el milbil smajtan ta swenta jujun ja'wil. Pero te Ana ma ba bajt stukel, yu'un jich la yalbey te smamlale: Te jo'one ma to xboon, ja' to ya xboon a te mejil xchu' te alale, ja' to me ya kik' bael a, swenta yu'un ya me kak'bey ta sk'ab te Kajwaltik, sok tey me ya xjilix ta jk'axel a, la yut. Te Elcana te smamlal la yalbey: Jich apas te bit'il lek ta pasel ya awa'iye, ja' to xawik' bael a te k'alal ya awijkitaybey te xchu'e. Ak'a k'otuk ta pasel te bi yaloj te Kajwaltike, xchi sk'oplal yu'un. Jich jil ta sna, la xch'ijtes te yale, ja' to te k'alal jil xchu' yu'une. Te k'alal la yijkitay te xchu'e, manchuk me alal to a, pero la yik' bael ta templo yu'un Kajwaltik ta Silo, sok la yik' bael oxeb toroetik, 24 litro trigo, sok jpojk' nujkul pulbil ta vino, k'osmilik kojt toro, jich la yak'beyik yil te alal te Elí. K'opoj te Ana, jich la yalbey te Elí: Pasa perdón, tatik, te bit'il kuxulat toe, talon ta atojol. Melel jo'on te tey la jk'opon Dios ta ats'eele. Ja' la jk'anbey Kajwaltik te yakuk yak'bon tel jtulukal, la jnix yak'bon a, ja' alal in to. Te jo'one kak'obeyix ta stojol te Kajwaltike, te jayeb k'aal kuxul, ja' me yu'un stukel te Kajwaltike, xi'. Te Elí la skejan sba ta yalel wokol ta stojol te Kajwaltik, la stinan sba koel k'alal ta lum. Sbabial 1 Samuel, capítulo 2. Sk'ayoj Ana. Te Ana la sk'opon Dios, jich la yalbey: Kajwal, mero bin nax ko'tan ta atojol. Melel ja'at ya awak'bon xan yip ko'tan. Ya xju'ix ya xk'opojon ta stojol te kontroetik ku'une. Melel ja'at la akoltayonix. Mero bin nax ko'tan yu'un. Mayuk mach'a yan jich ch'ul Dios te bit'il ja'at, Kajwal. Mayuk yan mach'a jich ya xkanantaywan te bit'il ja'at, Dios ku'untik. Tul mayuk mach'a jich te bit'il te ja'ate. Ma me ayuk mach'a xk'opoj sok stoy bail. Ma me ayuk mach'a ya stoy sba ta jk'axel sok te sk'ope. Melel te Kajwaltik ja' Dios te spisil ya snak' stukele. Ja' te ya stsajtay spisil te bitik ya spas te ants winiketike. Ja' me ya sjinbey ya'tejibik ta guerra te mach'atik ay yipike. Ja' me ya yak'bey yipik te mach'atik mayuk yipike. Te mach'atik ay sobra swe'elik ta nelal to, yo'tik ya xbajt'ikix ta le' a'tel swenta xejt' pan. Yan te mach'atik ay swi'nal ta nelal to, yo'tik mayukix swi'nalik. Te ants te maba ya yak' yal ta nelal to, yo'tik ak'botix tsobol yalatak yu'un Dios. Yan te mach'a ay bayal yalatak, yo'tik mayukix yutsil k'inal ya ya'iy. Te Kajwaltik ya yak' lajukotik sok ya yak' kuxinokotik. Ya yak'otik koel ta mukenal sok ya yik'otik lok'el tel ta mukenal. Te Kajwaltik ya spasotik ta me'ba o ya spasotik ta k'ule, ya yak' yalukotik sok ya yak' jajchukotik. Dios ya stam ta lum te me'bae, k'alal ta xch'ayjibal k'a'pal ya sjajches te mach'a ay ta wokole. Sok ya yak' snajkan sba ta yolil te mach'atik muk' sk'oplalik. Ya yak'bey ta yawil te mach'atik ich'bilik ta muk'e. Melel te Kajwaltik ja' yu'un te bit'il ipajem te lum k'inale, tey la snajkan a te balumilale. Te Kajwaltik ya me skanantay ta beel te mach'atik jun yo'tanik ta stojole, yan te mach'atik amen yo'tanik, ya me xlajik ta yijk'al k'inal stukelik. Melel mayuk mach'a ya xju' ya ya'iy tsalaw ta swenta nax te yip. Te Kajwaltik ya me swuy te skontro, k'alal ta ch'ulchan ya yak'bey koel tel chawuk ta stojolik. Te Kajwaltik ya me yalbey bi yilel ya'tel te mach'atik ayik ta swolol te balumilale. Ya me yak'bey xan yip te muk' ajwalil tsabil yu'une, ya me yak' muk'ubuk xan te yip yo'ele, xi te Ana. Patil sujt bael ta sna ta Ramá te Elcana, pero te alal kerem jilix ta a'tel ta stojol Dios, ja' abatinot yu'un te sacerdote Elí. Amen a'telil yu'un snich'nab Elí. Te snich'nab Elí mero amen yo'tanik, maba la yich'ik ta muk' te Kajwaltike. Sok ni ja'uk lek la spasik te a'tel ta sacerdoteil ta stojol te lume. Teme ay mach'a ya yak'bey milbil smajtan Dios, Ora ya xk'ot jtul yabat sacerdote, yich'oj ya xk'ot jun trinche. Te k'alal yak ta tak'ajel a te ti'bale, ora ya xij ochel ta perol, o ta oxom, caldera, o ta muk'ul sartén. Spisil te jich yipal te ya slok'es a ta trinche, spisil yu'un te sacerdote. Jich ya spasbey spisil israeletik te ya xk'otik ta Silo. Sok te k'alal ma to ba yich'oj chik'el ta skajtijib smajtan Dios a te xepuhile, ya xk'ot te yabat sacerdote, jich ya xk'ot yalbey te mach'a ya sk'an ya yak'bey te milbil smajtan Dios: Ak'bon ti'bal, yu'un ya jwo'bey sti' te sacerdote. Melel ma ba ya sk'anbatix teme tak'ajemix a ya awak'beye, stse'el me ya sk'anbat, xi'. Teme ya x-albot yu'un te mach'a ya yak'bey te milbil smajtan Dios, neel ya sk'an ya yich' chik'el te xepuhile, patil chikan awo'tan jich yipal ya awich' bael a, teme xie, te yabat te sacerdote jich ya yal: Ma niwan, puersa ya me awak'bon ta ora. Teme ma ba ya awak'bone, ya me jpojbat bael ta puersa, xi'. Ja' yu'un te smulik te winiketik mero tulan sk'oplal ta stojol Kajwaltik, melel mero mayuk swentail ta yo'tanik te majtaniletik yu'une. Pero te ch'in kerem Samuel, jun yo'tan yak'oj sba ta abatinel yu'un te Kajwaltik, sk'u'inej efod pasbil ta lino pak'. Ta jujun ja'wil te sme' ya spasbey bael ch'in snajtil k'u' te k'alal ya xbajt ta templo sok smamlal ta yak'el milbil smajtan Dios ta swenta te jujun ja'wile. Jich te Elí ya sk'anbey bendición ta stojol te Elcana sok te yiname, jich ya yal: Dios ak'a yak'bat xan yalatak te awinam swenta sjelol te ch'in kerem la yak'bey te Diose, xi'. Patil ya sujt bael ta snaik. Te Kajwaltik la yak'bey bendición te Ana, jich la yik' xan yal: Ayin xan oxeb skerem alatak sok cheb yantsil alatak. Jich te alal Samuel yan yan ta muk'ubel ta stojol te Kajwaltike. Yan te Elí mero mamalix a, pero spisil ya'iyoj te bi ya kalik ta spasel ta stojol spisil israeletik te xnich'nabe. Sok ya'iyoj te ya xwayik sok te antsetik yak'oj sbaik ta abatinel ta yochibal te nail pak te banti ya yich' k'oponel te Kajwaltike. Ja' yu'un jich la yalbey te snich'nab: Spisil te yajwal lum ya yalbonik te bit'il mero amén te awa'telike. ¿Bi yu'un te jich ya apasike? Ma jichuk ya sk'an jnich'nab. Mero ma lekuk te bitik ya kalik ta yalel ta awentaik te lum yu'un te Kajwaltike. Teme ay mach'a ya sta smul ta stojol te sjoy ta ants winikil, ya xchajbanot yu'un Kajwaltik. Pero teme ay mach'a ya sta smul ta stojol te Kajwaltike, mach'a k'an koltayotuk yu'un stukel, xi' te Elí. Pero te nich'aniletik ma la yich'beyik ta muk' sk'op te statike, melel ja' ay ta yo'tan Kajwaltik te ya slajinbey xkuxlejalike. Pero te kerem Samuel yan yan ta muk'ubel, buen lek sk'oplal ta stojol Dios sok ta stojol te ants winiketike. Jich ora k'ot jtul alwanej yu'un Dios ta stojol te sacerdote Elí, jich albot yu'un. Te Kajwaltik jich la yalix: Te k'alal ayik ta mosoinel ta Egipto yu'un Faraón a te antiguo ats'umbalike, mero jamal la kak' ba ta na'el yu'unik. Sok la jtsal lok'el ta yolil spisil sts'umbal Israel te mach'atik ya x-ochik ta sacerdoteil ku'un, swenta yu'un ya me yak'bonik chik'bil jmajtan ta skajtijib ku'un, sok ya me xchik'bonik pom, sok ya me slapik tel efod ta jtojol. Sok xan te antiguo ats'umbalik la kak'bey te majtaniletik te ya yak' ta chik'el te israeletik ta swenta kich'el ta muk'e. ¿Bi yu'unix a jiche te mero mayuk sk'oplal ta awo'tanik te skojtol chik'bil jmajtan sok te yan jmajtane, te bit'il jo'on kaloj mandal te ya yich' ak'ele? ¿Bi yu'un te ja' bayal sk'oplal ta awo'tan ya awa'iy te anich'nab, k'ax jich a te bit'il te jmajtane? Melel yakat ta sjujp'esel ta buen lekil jmajtan yu'un te israeletik, ja' te lum ku'une, xi ak'oplal yu'un te Kajwaltike. Te bit'il jich yaloj te Kajwaltik, te Dios ku'untik te israelotik, te ya apasbey ya'tel spisil ora, ja'at sok te mach'atik ay awu'une, yo'tik ya yal ta jamal: Mayuk bi ora jich ya xk'otix ta pasel. Te mach'a ya yich'on ta muk'e, ya me kich' ta wenta. Te mach'a mayuk jk'oplal ta yo'tan, k'axel mayuk swentel ya xk'ot ku'un. Jo'on ajwalilon, jich kalo. Ja' yu'un nopolix yorail te ya jlajinbat awip sok nix te yip ats'umbale. Ma me ba xjalajikix ta balumilal, ma ba ya xmamalubikix. Ya me awil te mero pek'el ya xk'otikix te mach'atik ay awu'une. Ya me ya'iyik mel-o'tan sok xti'tun me yo'tanik te k'alal ya yilik te ya kak'bey bayal yutsilal te yermano Israeletike. Yan te mach'atik ay awu'une, mayuk bi ora ya xmamalubikix ta balumilal. Pero ya me xjil jtul ats'umbal ku'un ta bay nopol skajtijib te jmajtane. Pero swenta yu'un ya xtup asit yu'un ok'el sok ya amel awo'tan yu'un, spisil ats'umbal te ya to x-ayinik ch'iel winiketik to me a te ya xlajike. Teme ya ana' a te bila ya xk'ot ta pasel ta swenta anich'nab, ja' te Ofni sok Finees, ta xchebalik ya me xlajik ta junax k'aal. Ya me jtsa yan sacerdote te jun yo'tan ta jtojol te ja' ya spas te bila ya jmulan sok te bila ya sk'an te ko'tane. Ya me kak'bey sts'umbal ta kajal kaj bael, ya me kak' a'tejuk ta stojol spisil ora te muk' ajwalil te jo'on ya jtsae. Te jayeb xan ats'umbal kuxul ya xjile, ya me xtal bik'tajuk ta stojol ta sk'anel jsejpuk tak'in o ta sk'anel jtebuk we'elil. Ya me xtal yalbeyik wokol yu'un ya x-ak'botik a'tel ta sacerdoteil swenta yu'un jich ya sta swe'elik a, xi'. Sbabial 1 Samuel, capítulo 3. Kajwaltik la sk'opon Samuel. Te kerem Samuel yak ta a'tel ta stojol te Kajwaltik, ja' yak ta pasel ta mandal yu'un te Elí. Ja' yorail a te mayuk mach'a ajk'al ts'in ya xk'oponot yu'un Dios te ay bi ya x-ak'ot ta yalele, sok mayuk bayal te bitik ya yak' ta ilel te Diose. Jun buelta te Elí ay ta wayel te banti nainem. Staojix yorail a te ya xjajch ta bolobel sit, ma ba ya yilix k'inal ta lek. Te Samuel wayal ta templo yu'un Kajwaltik te banti ay te cajón yu'un Dios, yak ta tilel k'ajk' ta ch'ul awilal. Jich ora k'oponot yu'un te Kajwaltike, jich albot: Samuel, xi sk'oplal. Tey ayon, xi ta sjak'el. Ora bajt ta animal ta stojol Elí, jich k'o yal: Li' ayon to, ¿bi yu'un ya awik'on? xi k'oel. Mayuk ba ya kik'at, baan, mejtsan aba, la yut. Jich bajt te Samuel, la smejtsan xan sba. Pero te Kajwaltik la sk'opon xan: Samuel, xi xan. Te Samuel ora jajch, bajt xan ta stojol Elí. Tey ayon, ¿bi yu'un ya awik'on? xi yan buelta. Ma ba ya kik'at jo'on, nich'an, baan, mejtsana xan aba, xi te Elí. Te Samuel ma to sna'bey sba te Kajwaltik, ma to ayuk banti k'oponbil yu'un a. Pero ta swenta yoxebal buelta k'oponot xan yu'un Kajwaltik te Samuel, ba yalbe xan te Elí, jich k'o yalbey: Tey ayonix ta atojol, ¿bi yu'un ya awik'on? xi k'oel. Te Elí tey la sna'ix a te ja' Kajwaltik te yak ta k'oponel yu'un te kerem Samuel. Jich la yal: Baan, mejts'ana aba, teme ya to sk'oponat xan te Kajwaltike, jak'beya. K'opojan, ya ka'iy stojol, jo'on te awa'botone, utame, xi te Elí. Jich te Samuel bajt xan ta yawil nix, k'o smejts'an sba. Patil k'ot xan te Kajwaltik, la stejk'an sba tey a, jich nix la yalbey te bit'il ta nelal to: Samuel, Samuel, xi. K'opojan, ya ka'iy stojol te awa'botone, xi te Samuel. Albot yu'un te Kajwaltike: ¿Ay bi ya kak' otok ta pasel ta stojol te Israeletike? Spisil te mach'a ya ya'iyik k'ux me ya xk'ot ta xchikinik. Ya me xk'ot sk'aalelal te puersa ya kak' otuk ta pasel te bi kaloj ta stojol Elí ta swenta te mach'atik ay yu'une. La kalbeyix ya'iy te ya kak'bey castigo sbajtel k'inal te mach'atik ay yu'une ta skaj te bitik amen spasojik te sna'ojixe. Melel te snich'nabe la sboltesbonik jk'oplal, te Elí ma ba la skom te snich'nabe. Ja' yu'un k'axel kaloj te bi ya xk'ot ta swenta te mach'atik ay yu'une, Mayuk bi ya xju' ya xlajinbot sk'oplal yu'un. Manchuk me ya yak'bon milbil jmajtan, manchuk me ay yan majtaniletik ya yak'bon, pero ma xlaj sk'oplal te smulike, xi te Diose. K'alal kejchaj ta k'op te Diose, way xan te Samuel, ja' to k'alal sakub k'inal, la sjam te sti' nailul templo yu'un Kajwaltik, te Samuel la xi' yalbeyel Elí te bitik albot yu'un te Kajwaltike. Pero te Elí la yik' tel, jich la yalbey: Samuel, nich'an, xi'. Te ayon, xi te Samuele. Te Elí la sjojk'obey: ¿Bitik a te la yalbat te Kajwaltike? Wokoluk, ma me xamukbon ta awo'tan jxujt'uk. Ak'a yak'bat tulan castigo te Kajwaltik teme ma ba ya awalbon spisil te bila yalbate, xi te Elí. Te Samuel la xcholbey ya'iy spisil te bitik albot yu'un te Kajwaltik, mayuk la smuk ta yo'tan. Te Elí jich la yal ta spisil yo'tan: Ja' Kajwaltik stukel, ak'a spas te bi lek ta pasel ya ya'iye, xi. Te Samuel muk'ub, ja' la sjoin jujun k'aal te Kajwaltike, spisil k'ot ta pasel yu'un, mayuk ch'ay jbaluk te sk'ope. Spisil israeletik ta spamal sk'inalik, k'alal ta Dan sok k'alal ta Beerseba, la sna'ik te ja' mero j-alwanej yu'un Dios te Samuele. Te Kajwaltik la yak' sba ta na'el yan buelta ta Silo, tey la yak'bey sna a te Samuel te sk'ope. Sbabeyal 1 Samuel, capítulo 4. Patil te Samuel la yalbey ya'iyik ta spisilik te israeletike. Filisteoetik la spojik skajonil trato. Ja' yorail a te jajch guerra yu'un te filisteoetik, ja' la yak'bey sbaik sok te israeletike. Jich lok' bael te israeletik, ba sta sbaik sok te filisteoetike. K'o spas campamentoik ta nopol Eben-ezer, te filisteoetik k'o spas campamentoik ta lum Afec. La xchajban sbaik jajchel, ba staik te israeletike. Jich jajch te guerra yu'unike, ja' ju' yu'unik te filisteoetike, ja' tsalotik te israeletik. 4000 ta jtul laj te swinik ta campo te banti la stsak sbaik ta guerra. Te k'alal k'otik ta scampamentoik te israeletik, jich la yal te mamaletik yich'oj ya'tel yu'unike: ¿Bi yu'un te la yak'otik ta tsalel yu'un filisteoetik te Kajwaltike? Ya xba kich'tik tel te skajonil trato yu'un Kajwaltik te ay ta Silo, swenta yu'un ya me sjoinotik ta beel ta koliltik, sok jich me ya skoltayotik ta sk'ab a te jkontrotike, xiik. Jich nix la spasik a te israeletike, la stikunik jchajp soldadoetik, bajtik ta Silo, la yich'ik tel te skajonil trato yu'un Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, te nakal ta sba te slok'ombail querubinetik. Te Ofni sok Finees, xchebal snich'nab Elí, sjoinejik te skajonil trato yu'un te Diose. Te k'alal k'ot yu'unik ta campamento te skajonil trato yu'un Kajwaltik, xch'inlajanik jajchel ta aw swenta yutsil yo'tanik, hasta la stij sba te lum k'inal yu'un yawike. Te k'alal la ya'iyik te filisteoetik te mero awunik yu'un yutsil yo'tanik te israeletike, jich la yalbey sbaik: ¿Bi wan swentail te mero xch'inlajanik ta scampamentoik te hebreoetike? Xiik. Pero k'alal la ya'iyik te ja' te skajonil trato yu'un Kajwaltik te julix yu'unik ta campamento, xiwik yu'un, jich la yalik: Dios julix ta scampamentoik, ay me jwokoltik yo'tik, mayuk jich k'oem ta pasel. Puersa me ay jwokoltik ya xk'ootik. ¿Mach'a ya xju' ya skoltayotik lok'el ta sk'ab te Dios mero bayal yu'ele? Ja' te la yak'bey castigo egipcioetik ta jojchol takin k'inal, te jayebuk ta jchajp castigoetik la yak'bey k'otuk ta swentaike. Chajbana abaik sok te awa'tejibik, ayuk me yip awo'tanik, soldado filisteoetik. Ak'aik puersa, ma me xawak' stsalex, sok ma me x-ochotik ta mosoinel yu'un te hebreoetik, jich te bit'il ayik ta mosoil ku'untik te jo'otike, xiik ta aw. Jich bajtik te filisteoetik, ba yak'beyik xan guerra te israeletike. La stsalik, lok' ta anel te israeletik, bajt ta scampamentoik. Te milaw la yak'ik te filisteoetik, mero k'axix a. Melel lajik 120,000 te soldado israeletik te ya xbeen ta yakanike. Sok la spojik bael te skajonil trato yu'un Dios, Sok laj ta milel yu'unik xchebal te snich'nab Elí, ja' te Ofni sok Finees. Pero ay jtul soldado sts'umbal Benjamín te ju' yu'un te lok' ta anel ta yolil te guerrae. Bajt ta animal, 100 k'ot k'alal ta Silo. Jatsemtik sk'u' sok yak'oj lum ta sjol swenta señamel o'tan. Te k'alal k'ot, nakal ta muk'ul silla ta nopol ti'nail te Elí, t'ojol sit ta be. Melel ja' bayal sk'oplal ta yo'tan la ya'iy te skajonil trato yu'un te Diose. Te winik och bael ta lum, k'o yal te bik'otix ta pasele, ora jajchik ta aw ta spisil te yajwal lume. K'alal la ya'iy te Elí te ipal aw, la sjojk'oy ya'iy, jich la yal: ¿Bi swentail te mero xch'in ch'uun nax ta aw ya ka'iye? xi'. Te winike ora bajt ta stojol te Elí, la yalbe ya'iy te bik'otix ta pasele. Te Elí ayix 16 yo'winik ya'bilal a, mero ma xyilix k'inal. Jich k'o yalbey: Julelon to, tojon tel ta campo ta banti yakal guerra, kolon lok'el tel ta yolil te guerra, xi'. La sjojk'obey te Elí, jich la yal: ¿Bi k'oem ta pasel jiche, nich'an? xi'. La sjak' te winike: Te joytik ta Israele lok'ikix ta anel ta stojol te filisteoetike. Sok mero bayal te milele, tey lajix chebal a te anich'nabe, ja' te Ofni sok Finees, sok nix te skajonil trato yu'un Dios, ochix ta sk'abik te filisteoetike, xi'. Te k'alal la sta ta alel te skajonil trato yu'un Dios te mach'a yakal ta yalel te k'ope, te Elí ora jaw ts'uj koel ta smuk'ul silla, jawal k'oel ta xujk' ti'nail. Mamalix sok bayal yalal, jich toj wak'el snuk yu'un, jich laj te mamale. 20 ja'bil at'ejemix ta juecil ta stojol lum Israel. Te yalibe ja' te yinam Finees yik'oj yal, nopol ya x-ayinix a te yale. Te k'alal la ya'iy te ochix ta sk'ab filisteoetik te skajonil trato yu'un Dios, sok te lajix te yalib mamale, sok te smamlale, jajch xk'uxul la ya'iy yu'un, tal buen bayal xk'uxul la ya'iy, jich ayin te yale. K'alal la sna'ik te ya xlaj te antse, te antsetik k'o yilik. Te k'alal ya xlajix a, jich la yalbeyik: Ma me xamel awo'tan, ch'in kerem te awale, la yutik. Pero ma ba la sjak', sok ma ba la yich' ta wenta. Icabod sbiil la yak'bey te alale, melel la yal: Israel lajix yutsil sk'oplal, melel bajt ta pojel te skajonil trato yu'un Dios, xi'. Jich la sta ta alel te skajonil trato yu'un Dios, sok nix te laj te yalib mamal, sok laj te smamlale. Sbabial 1 Samuel, capítulo 5. Skajonil trato yu'un Dios ta sk'inal filisteoetik. Te k'alal och ta sk'ab filisteoetik te skajonil trato yu'un Dios, la yich'ik jajchel ta Ebenezer, bajt yu'unik k'alal ta lum Asdod. La yich'ik ochel ta templo yu'un Dagón, te lok'omba sdiosinejik, la yak'beyik ta sts'eel. K'alal sakub k'inal k'otik ta templo, te yajwal Asdod ch'ayem koel ta lum ak'ostaik te Dagón, ta elawal yu'un te skajonil trato yu'un Dios. La stamik jajchel te Dagón, tey la yak'ik ta banti yawil nix. Pero ta xchebal k'aal k'otik yan buelta te yajwalel Asdod, ja' nix jich ch'ayem koel ta lum yan buelta ak'ostaik, ta elawal yu'un te skajonil trato yu'un te Kajwaltike. Te sjole sok ta xchebal te sk'abe k'asemix, ayik ta sba te sts'ajkul skajtijib sti' te templo yu'une, ja' xanix wolol jilel te smuk'ule. Ja' swentail te k'alal ora ma ba ya stek'beyik te sts'ajkul skajtijib sti'il te templo yu'un Dagón ta lum Asdod te sacerdoteetik yu'unike. Patil te Kajwaltik la yak'bey buen tulan castigo sok bayal xiwel yu'un te yajwal Asdod sok ta spamal te sk'inalike. Ak'botik sijt'ubel wolajtik ta sbak'etalik. K'alal la yil te yajwal lum Asdod te bi yak ta k'oel ta pasele, jich la yalik: Te skajonil trato te Dios yu'un Israeletik ma xju' ya xjil ta koliltik. Melel te Dios yu'unike yak yak'belotik buen tulan castigo sok te Dagón te dios ku'untike, xiik. Jich la stikunik ta ik'el tel te ajwalil filisteoetik swenta yu'un ya me stsob sbaik sok. la sjojk'obeyik, jich la yalik: ¿Bi ya jpastik sok te skajonil trato te Dios yu'un Israel? xiik. Ich'aik bael ta lum Gat, xiik. Te filisteoetik la yich'ik bael tey a. Pero te k'alal la yich'ik k'axel, te Kajwaltik la yak' xan jajchikuk ta buen xiwel. Spisil yajwal lum la yak' jajchuk sijt'ubelik ta spisil muk' bik'itetik. Ja' yu'un te filisteoetik la stikunik ta Ecrón te skajonil trato yu'un Dios. Pero k'alal k'ot tey a, spisil yajwal Ecrón jajchik ta aw. La yich'botikix tel te skajonil trato te Dios yu'un Israel, swenta yu'un ya smilotik ta jpisiltik, xiik ta aw. Melel ta spamal lum pujk' buen tulan xiwel yu'un lajel, skaj te tulan castigo tikunbotik yu'un te Diose. Ja' yu'un la stikunik ta ik'el te ajwalil filisteoetike, jich la yalbeyik: Ich'aik bael te skajonil trato te Dios yu'un Israel, sutaik bael ta yawil, swenta yu'un ma me ba ya smilotik jpisiltik a, xiik. Te yaw te yajwal lume k'ot k'alal ta toyol, melel te mach'atik ma ba lajike, ay swokolik ta sijt'ubel. Sbabial 1 Samuel capítulo 6. La stikunik cajón te filisteoetik. Jukeb u jalaj ta sk'inal filisteoetik te cajón yu'un te Kajwaltike. Te filisteoetik la stsobik te sacerdoteetik yu'unik sok te mach'atik ay bi ya xju' yu'unik sna'ele, jich la yalbeyik: ¿Bi ya jpastik sok te cajón yu'un te yajwal Israeletike? Albotik bi ya kutik, ya jsujtestik bael ta yawil, xiik. La sjak'ik, jich la yalik: Teme ya asutik bael te skajonil trato te Dios yu'un Israel, ma me stukeluk nax ya atikunik sujtel. Ya me sk'an te ay bi ya atikunbeyik te yajwalik, swenta stojol te amulik ataojik ta stojole. Jich me ya xlekubex ta chamel sok tey me ya ana'ik a te bi swenteluk te ma ba akuxuj awo'tanik ta castigo yu'une, xiik. ¿Bi ya jtikunbeytik swenta yu'un ya xlekub yo'tan? xiik ta sjojk'oyel te filisteoetik. Jich la yal te sacerdoteetik yu'unike: Pasaik jo'eb slok'ombail sijt'ubel pasbil ta oro, jujun yu'un ya xk'ot te jujujtul ajwalil ku'untik, sok jo'eb slok'ombail ch'o te pasbil nix ta oro, melel junax te chamel yakotik ta ya'iyel sok te ajwaliletik ku'untike. Pasaik jiche te slok'ombail te sijt'ubel ku'untike, sok nix te ch'oetik yakal ta yuts'inel ta spamal te jk'inaltike. Jich ak'a kich'tik ta muk' te Dios yu'un te Israeletik, swenta jich ma ba ya yak'botikix castigo te jo'otik sok te diosetik ku'untik sok ta spamal te jk'inaltike. ¿Bi yu'un te mero tulan ya awak' abaik, te pajale sok te egipcioetik sok te faraón yu'unike, te ja' to la yak'ik lok'el a te Israeletik te k'alal ak'botik tulan castigo? Ja' yu'un tikunaik ta pasel jun yach'il carreta, ya me atsakik cheb me' wakaxetik te jlok'el to yalike, ja' te mayuk moem yugo ta snuk'ike. Ak'beyaik snit beel te carreta, pero ma xawak'beyik sjoin bael te yalike, ya me awak'ik jilel ta sna wakax stukelik. Tsakaik jajch'el ta ora te cajón yu'un te yajwal Israeletik, mojt'esaik ta carreta, ak'aik ochel ta ch'in caja te bitik pasbil awu'unik ta oro, te ya xtuun awu'unik swenta slekubtesel yo'tane. Ak'aik bael ta xujk te cajón yu'un te yajwal Israeletike. Patil koltayaik bael stukel te wakaxetik sok te carreta. Pero ak'a asitik ta yilel, teme toj ya xbajt ta ch'in lum Bet-semes te wakaxetik sok te carreta, te banti slumal te cajone, yu'un me ja' a te Dios yu'un Israel te yak yak'bel bayal jwokoltike. Yan teme ma teyuk ya xbajtik a, yu'un ma ja'uk te yak yak'bel tulan castigo ta jtojoltik. Yu'un nix jich nax talem a te wokol julem ta jtojoltike, xiik. Jich la spasik te winiketike, la stsakik cheb me' wakaxetik te jtojkel to yalike, la yak'beyik ochel ta sna wakaxetik te yale, patil la xchukbeyik te carreta. Ora la smojtesik te cajón yu'un Kajwaltik sok te ch'in caja te banti ay te ch'oetik pasbil ta oro, sok nix te lok'ombaetik yu'un te sijt'ubel pasbil ta oro. K'alal chajba, jajch ta beel te me' wakaxetike, Tojik bael ta sbelal ch'in lum Bet-semes, yakalik ta ok'el bael, mero toj bajtik, mayuk banti la yak'ik buelta. Te filisteoetik st'unojik bael k'alal ta raya yu'un te Bet-semes. Te yajwal te ch'in lum Bet-semes yakalik ta set'el trigo ta spamlej a, la sjach sitik, la yilik ja' k'otix te cajón yu'un Kajwaltike. Mero bin nax yo'tanik yu'un te k'alal la yilike. Te k'alal k'ot ta sk'inal Josué ta Bet-semes te carreta, k'ot ta komel ta banti ay jun muk'ul ton. Te yajwal te ch'in lum Bet-semes la yak'ik ta si' te ste'el carreta, la smilik te wakaxetik, la xchik'beyik smajtanin te Diose. Te levitaetik la skojtesikix a te cajón yu'un Kajwaltik, soknix te yan ch'in caja te banti ayik te bitik pasbil ta oro, la skajanik ta sba muk'ul ton. Jich te yajwal ch'in lum Bet-semes la yak'beyik chik'bil majtaniletik sok yan milbil majtaniletik te Kajwaltike. K'alal laj yo'tanik ta yilel spisil te bila k'ot ta pasel, ja'nix ta sk'aalelal a te jo'eb ajwalil filisteoetik bajtik k'alal ta lum Ecrón. Te jo'eb sijt'ubel pasbil ta oro te la yak' te filisteoetik swenta slektesibal yo'tan te Kajwaltik, jujun k'oem ta swenta te lum Asdod, Gaza, Ascalón, Gat sok Ecrón. Te jayeb ch'oetik pasbil ta oro, jujun k'oem ta swenta spisil te lumetik yu'un filisteoetik te ay ta swenta te jujuntul ajwaliletik yu'unike. Manchuk teme joybil ta ts'ajk o ma ba joybil ta ts'ajk, te muk'ul ton te banti la skajanik te cajón yu'un Kajwaltik, k'alal ora chikan ta ilel ta sk'inal Josué te ay ta lum Bet-semes. Pero te Kajwaltik ay la yak'bey lajuk te yajwal Bet-semes skaj te la sjam yilik te cajón yu'une. Jich la yak' lajuk 10 xcha'winik ta jtul. Te yajwal lum bayal ok'ik yu'un te bayal mach'a la yak' lajuk te Kajwaltike. Te yajwal lum Bet-semes jich la yalik: ¿Mach'a ya xju' ya stoy sba ta stojol te Kajwaltik te ja' mero ch'ul Dios stukele? ¿Mach'a ya xk'ot ta swenta teme lok' bael ta jtojoltike? Xiik. La stikunik k'op ta stojolik te yajwal lum Quiriat-jearim, jich la yalik: Te filisteoetik la stikunikix sujtel tel te cajón yu'un Kajwaltik, la ich'aik bael, xi te sk'opike. Sbabial 1 Samuel, capítulo 7. Jich bajtik te yajwal lum Quiriat-jearim, la yich'ik bael te cajón yu'un Kajwaltik, k'o yak'ik ta sna Abinadab te ay ta ch'in witse. Jich ora la yak'beyik yich' tulan ya'tel ta stojol Dios te snich'ane, te Eleazar, swenta yu'un ja' ya skanantay te cajón yu'un te Kajwaltike. Samuel, juez yu'un Israel. Tab ja'wil jalaj ta Quiriat-jearim te cajón yu'un Kajwaltik. Spisil te israeletik ok yo'tanik yu'un te Kajwaltik, jajch sleik ta spisil yo'tanik. Ja' yu'un te Samuel jich la yalbey te israeletik: Teme mero spisil awo'tanik ya sujtex ta stojol te Kajwaltik, ya me sk'an jiche te ya ach'ojik lok'el te diosetik yu'un yan lumetik sok te lok'ombaetik yu'un Astarte te awich'ojike. Ja' xan me ix ya sk'an ya awak' ya batinbeyex akuxlejalik te Kajwaltik. Ja' nax ya sk'an ya ach'uunik. Jich to me ya skoltayex lok'el ta sk'ab te filisteoetik te Kajwaltike, xi'. Te israeletik la xch'ojik lok'el te jayeb ta jchajp slok'ombail Baal sok te slok'ombail Astarte, ja' xanix la xch'uunik te Kajwaltike. Patil te Samuel la yal mandal: Ya me jtsob jbajtik te jayeb israelotik ta Mizpa, yu'un ya me jk'oponbeyex Dios tey a, xi'. Te israeletik la stsob sbaik ta Mizpa, la slupik lok'el ja' tey a, la smalik ta lum swenta smajtan Dios. Ja' nix sk'aalelal a la skom swe'elik sok la yalik ta jamal te staol smulik ta stojol te Kajwaltike. Tey ora ta Mizpa och ta juez yu'un israeletik te Samuele. Te k'alal la ya'iyik te filisteoetik te stsoboj sbaik ta Mizpa te israeletik, te ajwalil filisteoetik ora ba staik ta guerra. Te k'alal la ya'iyik te israeletik xiw yo'tanik yu'un, jich la yalbeyik te Samuel: Ma me xakom aba ta sk'oponel te Kajwaltik te Dios ku'untike, k'opona me Dios ta jtojoltik, swenta yu'un ma ba ya x-ochotik ta sk'ab te filisteoetike, la yutik. Te Samuel la stsak kojt alal chij, skojtol la yak'bey ta chik'bil smajtan Kajwaltik, sok jajch sk'oponbey Dios ta stojol te Israeletike. Aybot yu'un Kajwaltik te sk'ope. Te k'alal yak ta yak'el a te chik'bil smajtan Dios te Samuel, te filisteoetik yakalik ta noptsajel bael ta stojol te Israeletike. Pero te Kajwaltik la yak'bey koeltel buen tulan chawuk ta stojol swenta xiwteselik. Jich la ya'iyik tsalaw te Israeletike. Ora lok'ik bael ta Mispa te Israeletik, ba snutsik te filisteoetike. Xch'ixil be koel la smilik k'alal ta ye'tal Bet-car. Patil te Samuel la stsak jun ton, la yak' ta yolil Mispa sok Sen, Eben-ezer sbi la yak'bey. Jich la yal te Samuel: Ta ora in to la skoltayotikix te Kajwaltike, xi'. Te filisteoetik mero tsalbilik jilel. Jich ma ba la yochintaybeik xan te sk'inal Israeletike. Te 30 k'aal kuxul te Samuel, spisil ora kontrinbil yu'un Kajwaltik te filisteoetike. Te lumetik yu'un Israel te pojbilik yu'un filisteoetik ya xjajch ta Ecrón k'alal ta Gat, cha' sujchan ta swenta Israeletik. Jich kol lok'el ta sk'ab filisteoetik te sk'inal Israeletike. Te Israeletik ma ba la yuts'in sbaik sok te amorreoetike, lamal k'inal yu'unik. Te Samuel stalel ay ta juecil yu'un a te sjoy ta Israelil te 30 k'aal kuxule. Ta jujun ja'wil ya xbajt ta lum Betel, Gilgal sok Mispa, swenta yu'un ya xba xchajban te k'opetik yu'un te Israeletik ta spisil te jujuj tsojbe. Patil ya sujchan bael ta Ramá, te banti ay sna, te banti la xchajban te Israeletike, sok la spasbey skajtijib smajtan Dios tey a. Sbabial 1 Samuel, capítulo 8. Israel ya sk'an xlebot muk' ajwalil yu'un. Te k'alal mamalub te Samuel, la yak' ochel ta juecetik ta stojol Israeletik te snich'nabe. Te sba snich'an ja' te Joel, sok te schebal snich'an Abías. Ochik ta juecil ta lum Beerseba. Pero te snich'nab ma jichuk lek ya'telik te bit'il statike. Bayal bik'taj yo'tanik yu'un k'ulejalil sok yantik majtaniletik. Ma ja'uk la spasik te bistojil ta pasele. Ja' yu'un te mamaletik yich'oj ya'telik yu'un Israel la stsob sbaik ta spisilik, bajtik ta stojol Samuel ta lum Ramá. Jich k'o yalbeyik: Te ja'ate mamalatix, te anich'nabe ma jichuk toj ya x-a'tejik te bit'il ja'ate. Ja' yu'un ya me alebotik muk' ajwalil yu'un ya swentainotik, jichnix te bit'il ya spasik te yantik nación, xi k'oel ta stojol. Te Samuel ma lekuk la ya'iy te yak ta alel te ya sle muk' ajwalil te ya xwentainotik yu'une. Ja' yu'un bajt ta sk'oponel te Kajwaltik. Pero jich albot yu'un te Kajwaltik: Spisil te bi ya sk'anbat te lume, pasbeya. Melel ma ja'ukat te ma sk'anat, jo'on te ma sk'anonike. Ja' ma sk'anik te ya x-a'tejon ta ajwalil ta stojolik. Ja' tonix te bi k'aalil la jlok'esik tel ta Egipto k'alal ora, jich yak spasbelik ta jtojol te bit'il yak spasbelik ta atojol ta ora in to. Ya xch'ayon ta yo'tanik ta skaj te ya xba xch'uunik te yan diosetike. Ja' yu'un jiche, ich'beya ta wenta te sk'opike, pero neel me xacholbey ya'iyik sok ak'beya sna'ik ta lek te bit'il ya x-a'tej ta stojolik sok bit'il ya xwentainotik yu'un te muk' ajwalil ya sk'anike, xi'. Te Samuel la yalbey ya'iy te lum te bi albot yu'un te Kajwaltik, te bit'il yak ta k'anbeyel muk' ajwalile. Jich la yalbey: Aya me awa'iyik, ya kak'beyex ana'ik te bila ya spas ta atojolik te muk' ajwalil yakalex ta sk'anele. Ya me yik'beyex ta soldadoil te awal anich'nabike. Ay me ya yak'bey swentain a'tel ta carretaetik yu'un guerra, sok ay me ya yak'bey swentainik a'tel ta caballoetik yu'un guerra, sok ay ya yik' yu'un ya xkanantayot yu'un. Ya me yak'bey yich' ya'telik ta jtsobwanej yu'un jmil ta jtul soldadoetik, Yan yu'un ya x-ak'bot stsob 18 ta jtul, sok ay me ya x-ochex ta jok' lum yu'un, sok ya me x-ochex ta k'ajo, sok ta a'tel ta spasel a'tejibaletik yu'un guerra, sok ta spasel carretaetik yu'un. Sok ya me yik' yabatinbeyex te awantsil nixnabik, swenta yu'un ya me x-ochik ta pas perfume, sok ya me x-ochik ta a'tel ta cocina, sok ta pas pan. Ya me yu'uninbeyex te bay mero lek te ak'inalike, te banti mero ya xkol ts'usubiletik, sok te olivoetik awu'unike, ya me yak'bey ta swenta te muk'ul abatetik yu'une. Ya me sk'anbeyex jun ta slajunebal yu'un spisil we'eliletik awu'unik, sok nix te bi ya xlok' awu'unik ta ts'usubilik. Swenta yu'un ya me yak'bey te muk'ul abatetik yu'une, sok te yantik abatetik yu'une. Sok ya me spojbeyex te ababatik, acriadaik, awakaxik, aburroik te buen lek ya x-a'tejike. Ya me yak' ta a'tel ta sk'inal stukel. Ya me sk'anbeyex koj ta slajunebal spisil chambalametik awu'unik, sok te ja'exe ya me smosoinex. Teme ay bi ora ya xjajchex ta k'op yu'un te bi yilel yat'el ya'wilik te muk' ajwalil ya atsaike, te Kajwaltik ma me swentauk a, xi te Samuele. Pero te lum ma ba la yich' ta wenta te bi ak'bot snaik yu'un Samuel, jich la yalbeyik: A, jichuk, pero puersa ya jk'antik muk' ajwalil. Swenta yu'un pajal me ya xk'ootik sok te yantik nacionetike, ya me swentainotik sok ya me swolotik ta guerra, xiik. Te k'alal laj ya'iybel sk'op te lum te Samuel, cha'bajchan ta sk'oponel te Kajwaltik, la yalbey ya'iy te bi la yalike: Albot yu'un te Kajwaltike, ak'beya te bi la ya sk'anike, ak'beya ochel jtul muk' ajwalil yu'unik, xi te Kajwaltike. Ja' yu'un te Samuel la stikunlan sujtel ta slumalik te banti talemik ta jujujtul. Sbabial 1 Samuel, capítulo 9. Samuel la sta sba sok Saúl. Ta sts'umbal Benjamín ay jtul winik Cis sbiil, Abiel te state, Zeror te scha'lamal smame. Te stat te yoxlamal smame Becorat sbiil, snich'an Afía. Te Cis mero ich'bil ta muk'. Ay jtul snich'an buen t'ujbil winik, Saúl sbiil. Mayuk yan Israel winik pajal yilel sok, mayuk mach'a ya xk'ax ta snejk'el. Te Cis ay ch'ay burraetik yu'un. Ja' yu'un jich la yalbey te snich'an, ja' te Saúle: Chajbana aba, baan, lea te burraetike, ik'a bael jtuluk abat, la yut. Jich bajt te Saúl, k'ax bael ta switsul sk'inal Efraín sok k'ax bael ta sk'inal Salisa. Ma ba la sta te burraetike. K'axik xan bael ta sk'inal Saalim sok ta sk'inal sts'umbal Benjamín. Ja'nix jich ma ba chikan te burraetike. K'alal k'otik ta sk'inal Suf, jich la yalbey te abat sjoyneje: Sujt'okotikix bael. Ora jo'otik yakix sna'belotik te jtate. Ja' wan ma ba ayix bayal sk'oplal yu'un yo'tik te burraetike, la yut. La sjak' te abate. Tey ta lum in to ay jtul j-alwanej te buen ich'bil ta muk' yu'unike. Melel spisil te bila ya yal, mero jichnix ya xk'ot ta pasel a. Konik tey a, ya wan yalbotik banti beel ya sk'an ya xbootik, xi'. La yal te Saúl: Konik jiche, pero ¿bi ya kich'beytik bael te winik ya awale? Mayukix ni junuk pan ku'untik ta yawil, mayukix bi ay ku'untik tebuk te ya kak'beytik te j-alwanej ya awale, xi'. Pero la sjak' xan te abate: Ay kich'oj p'ij sakil tak'in, ya kak'beytik te j-alwanej, swenta yu'un ya me yalbotik te bee, xi'. Ta namey, teme ay jtul Israel winik te ya sk'an ay bi ya sjojk'obey Dios, jich ya yal: Ya xba kiltik te mach'a ay bi ya sna' yalele, xiik. Ja' me te j-alwanej sbiil ta ora in to, te mach'a ay bi ya sna' yalel ta nameye. Melel nix a, konik jiche, xi te Saúle. Jich bajtik xchebalik, tojik bael ta lum te banti nainem te j-alwaneje. Te k'alal yakalik ta moel ta stojol bael te lum, la staik ach'ixetik Te yakalik ta beel ta slikel tel ya'alik la sjojk'oybeyik. Tey bal ay te mach'a ay bi ya sna' yalele, la yutik. Albotik yu'un. Tey xanix ay bael to, ya sk'an ya asuj abaik melel julel to ta lum, yu'un yorail te ya yich' ak'el milbil smajtan Dios ta toyol ch'uunjibal. Te k'alal ya xk'oex tey a, li'aik me ta ora, melel ya me xbajt ta toyol ch'uunjibal te banti ya x-ayin we'ele. Mayuk mach'a ya xwe', ja' to teme k'ot stukele, melel ja' to ya xk'ot sk'ambey bendición stukel te milbil smajtan Dios. Patil ya me xwe'ikix te jayeb mach'a ik'bilik tele, ja' yu'un baanik me jiche, tey to ya xk'o a'taik a ta ora in to, xi sk'oplalik. Jich jajchik xan ta beel, moik bael, tojik bael tey ta lum. Tik' yakalik ta k'oel a, jajch tel te Samuel, toj yak ta beel ta toyol ch'uunjibal. Te k'alal pajel xanix ya xk'ot a te Saúl, te Kajwaltik ay bi la yak'bey sna' te Samuel. Pajel ta jich ora in to, ya me jtikunbat tel jtul winik talem ta sk'inal sts'umbal Benjamín, ja' te mach'a tsa'bil ya xk'ot awu'un. Ya me awak'bey yich' ya'tel ta swentainel te lum Israel ku'un, ya me amalbey aceite ta sjol, ja' me ya skoltaybon lok'el ta sk'ab filisteoetik te israeletike. La jna'beyix yo'bolil sba te lum ku'une, melel k'otix k'alal ta jtojol te sk'opike, xi sk'oplal yu'un te Diose. Te k'alal la yil Samuel te Saúle, jich albot yu'un te Kajwaltik: Li' me ayix te winik la kalbat, ja' me te ya swentainbon te lum ku'une, xi sk'oplal. Te k'alal la sta sbaik ta yochibal te lume, te Saúl noptsaj bael ta sts'eel te Samuel, jich la yalbey: Wokoluk, albon ka'iy banti ay sna te mach'a ay bi ya sna' yalele, la yut. La sjak' te Samuele: Jo'on te ay bi ya jna' yalele, konik, nelajan, pajal ya xmootik bael ta toyol ch'uunjibal, tey me ya xk'ootik ta we'el yo'tik a, pajel ta sab ya me jsutbat sujt'ib spisil te bitik ya sk'an awo'tan ya ajojk'obon, patil ya me xbaat. Jich te burraetik awu'unik ch'ay cha'jee, ma me xamel awo'tan yu'un stukel, la staikix. Sok xan spisil te bitik mulantik sba ta Israel, ja'at awu'un, sok yu'un spisil mach'atik ay awu'un, xi te Samuele. K'opoj te Saúl: Pero jo'on te sts'umbalon Benjamín, te ja' mero ch'in k'oem yu'un spisil ta jchajp sts'umbal Israel. Sok ta xchajbal te mach'atik ay ku'une, mero ch'in k'oem ta stojol spisil ta jchajp sts'umbal Benjamín. ¿Bi yu'unix a jiche te jich ya awalbone? xi'. Te Samuel la yik' bael te Saúl sok te yabate, la yik' ochel ta yut na, k'o snajkan ta sbabial naktijibal ta banti stsoboj sba te 10 xcha'winik te mach'atik ik'bilike. K'opoj te Samuel, jich la yalbey te mach'a ay ta a'tel ta cocina: Ich'a tel te jun ración ti'bal la kak'bate, te la kalbat te parte ya awak'e, xi. Ora la slok'es tel jun sjejk'el ya' ti'bal te mach'a ay ta a'tel ta cocina, la yak'bey te Saúle. K'opoj xan te Samuel: Tey ay te bi yich'oj chajbanel te ja'at awu'une. Ich'a, we'an, melel te k'alal la jtikun ta ik'el te yajwal lume, chapalix ku'un te bit'il ja' ya xtuun awu'un ta ora in to, xi'. Jich te Saúl la sjoin ta we'el te Samuele. K'alal sujtik koel tel ta toyol ch'uunjibal, te Saúl k'o xchajpanbeyik swayib ta yamak'ul bana ta jamalal. Jich way te Saúle, ta xchebal k'aal ta buen sab, te Samuel la yik' te Saúl te wayal ta yamak'ul bana, jich la yalbey: Jajch'anix, jajchan xan ta beel, xi'. Jajch te Saúl, patil lok' bael ta calle xchebal sok te Samuele. K'alal yakalik ta koel bael ta stojol slok'ibal ta sti'il te lume, te Samuel jich la yalbey te Saúle: Tikuna bael te ababate, ak'a nelajuk bael, yan te ja'ate ya me amaliyon jtebuk, yu'un ya me kalbat awa'iy te bi yalojbon te Diose, xi'. Sbabial 1 Samuel, capítulo 10. Samuel la yak'bey seña swenta muk' ajwalil Saúl. Te Samuel la stsak jun ch'in oxom aceite, la smalbey ta sjol te Saúle. Te k'alal yak ta smalbeyel ta sjol a, jich la yal: Yo'tik la awich'ix aseña yu'un Kajwaltik, swenta yu'un ya me awich'ix aba'tel ta ajwalil ta stojol te lum Israel yu'une. Ja'at me ya awentainotik sok ya me akoltayotik ta sk'ab te jkontrotik te ay ta sjoylejal. Jich me ya ana' te la yalatix ta jamal te Kajwaltik te ya x-ochat ta ajwalil ta stojol te lum yu'une. Te k'alal ya xlok'at bael ta jtojol, ya me ata cheb winiketik ta nopol smukenal Raquel ta Selsa ta sk'inal Benjamín. Ya me yalbat: Chiknajix te burraetik yakat sleele. Ja' yu'un mayukix sk'oplal ta yo'tan te atate. Ja'ex te yak sna'belexe, yak ta sna'el bila ya spas ta awentaik, xi me. Sok ya me xk'ubat bael. K'alal ya xk'oat ta jijte' yu'un Tabor, ya me xjul tel ta atojol oxeb winiketik te yakalik ta moel bael ta Betel ta sch'uunel Dios. Te jtule yik'o oxeb tentsunetik, te schebale yich'o oxeb pan, te yoxebale yich'o jun nujk'ul vino. Ya me spatbat awo'tan sok ya me yak'bat cheb pan, tsakbeya me. Patil ya me xk'oat ta Gabaa yu'un Dios ta banti nainem jchajp soldadoetik yu'un filisteoetik. Te k'alal ya x-ochat ta lume, ya me ata aba sok jchajp j-alwanejetik yu'un Dios te yakalik ta koel tel ta toyol ch'uunjibal. Yakalik ta ak'el ta k'op yu'un Dios, sok ay me mach'atik neel te yakalik ta stijel salterio, pandero, flauta sok arpa. Te Espíritu yu'un te Kajwaltik ya me xnoj ta awo'tan, jich me ya yak'at ta k'op te Diose. Jich te bit'il yakal spasbel te j-alwanejetike, jich me ya sjelbat awo'tan. Te k'alal jich k'otix ta pasel ta atojol spisil a te bit'il la kalbatixe, pasa spisil te bila ya sk'an awo'tan ya apase, ja' me ya skoltayat te Diose. Nelajan bael ta Gilgal, patil ya me xboon, tey me ya xk'ot ta jbajtik a. Swenta yu'un ya me kak'bey chik'bil smajtan sok milbil smajtan Dios swenta seña te lamal o'tanile. Ya me amaliyon 7 k'aal tey a, ja' to teme k'oone, sok teme la kalbat te bila ya sk'an ya apase, xi te Samuele. Pero ja' nax te k'alal la yijkitay sba sok Samuel te Saule, ora nax jelbot yo'tan yu'un te Diose. Ja' nix jun sk'aalelal k'ot ta pasel spisil te bitik albot yu'un Samuel. Patil k'alal k'ot ta Gabaa te Saúl sok te abat yu'une, la sta sba sok te jchajp alwanejetik yakalik ta ak'el ta k'op yu'un te Diose. Te Espíritu yu'un Dios noj ta yo'tan te Saúl, jich och ta ak'el ta k'op yu'un Dios, jich nix te bit'il yantike. Pero spisil te mach'atik ya xna'bot sba ta namey yu'une, te k'alal la yilik te och ta ak'el ta k'op yu'un Dios, jich la yalbey sbaik: ¿Bi wan la spasix a te snich'an Cis? ¿Ja' balix jun j-alwanej jiche? Xiik. Ay yan mach'a tey a te jich la yal: ¿Bi sbiil te jtsobanej yu'unike? Xiik. Ja'ix te bila ya nax jmulantik yalel te: ¿Ja' balix j-alwanej jiche te Saule? Te xie. K'alal laj yo'tan ta yalel te sk'op j-alwanej, te Saúl bajt ta sna. K'alal k'ot ta sna, ta schebal sok te yabate jojk'obotik yu'un te stajune. ¿Banti k'oex? Xi. K'oon ta sleel burraetik, pero te k'alal ma ba chikan te burraetik, ba kil Samuel, xi te Saule. La sjojk'ot te stajun: ¿Bi la yalbeyex te Samuele? Wokoluk albon ka'iy, xi. Ja' ma la yalbotik te la staikix te burraetike, la yut te stajune. Pero ma ba la yalbey stukel te albot yu'un Samuel te ya x-och ta ajwalile. Patil te Samuel la stsob ta spisil te israeletik yu'un la stsob sbaik ta Mizpa ta sch'uunel te Kajwaltike. Jich la yalbey tey a te sjoy ta Israel: Te Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotike, jich ya yal: Jo'on la jlok'esex tel ta Egipto, ja'ex te israelexe. La jkoltayex lok'el ta sk'ab te egipcioetik sok ta sk'ab spisil yantik ajwaliletik te ay awokolik yu'une, te xie. Pero yo'tik mayukix sk'oplal ta awo'tanik te Dios awu'unik, te la skoltayex te k'alal ay bitik ay awokolik yu'un a, sok te ay bitik k'ux obol abaik yu'une, ma ba la ak'anikix, Melel ya ak'anik te ya jle'beyex muk' ajwalil yu'un ya x-och swentaenex. Ja' yu'un yo'tik te jk'anabbaik ta stojol Kajwaltik ta jujujchajp ats'umbalik sok ta jujujchajp te mach'atik ay awu'unike, xi te Samuele. La yal mandal te Samuel te ya xnoptsajik spisil ta jchajp te sts'umbal Israel. La spasbeyik snúmero ta na'el, ja' tsabil k'ot te sts'umbal Benjamín. Ta patil la yal mandal te ya xnoptsajik tel te sts'umbal Benjamín, ja' tsabil k'ot xan ta xchajbal te mach'atik ay yu'un Matri. Sok tey tsaotix lok'el a te Saúl te snich'an Cis, pero la sleik, ma ba la staik. Jich la sjojk'obeyik xan te Kajwaltik teme tey nix ay a te Saúle. La yal te Kajwaltik: Tey nix ay a, sna' k'ot sba ta biluketik, xi'. Jich ora bajtik ta animal, la stsakik tel ta banti sna' k'ot sba. Te k'alal la stejk'an sba ta stojol te lum te Saúl, chiknaj te mayuk yan Israel winik ya xk'ax ta snejkel. Jich la yal te Samuel: ¿La bal awilik te mach'a la stsa te Kajwaltik te ya x-och ta ajwalile? Mayuk jtuluk yan Israel te ya xpajot yu'un, xi'. Biba muk' ajwalil ku'untik, xiik ta aw te israeletike. K'alal laj yo'tanik, te Samuel la yalbey ya'iyik te mandaliletik ya xtuun yu'un te ajwalile. La sts'ibuy ta jun, la spas ta libro, la yak' ta ch'ul templo ta stojol te Kajwaltike. Patil te Samuel la stikunlay bael ta sna spisil te israeletike. Sok nix te Saúl bajt ta sna ta Gabaa. Dios la stijbey yo'tanik tsobol ta jtul winiketik bayal yip yo'tanik, bajtik sok, swenta yu'un ya sjoinik. Pero te mach'atik amen yo'tanik, te spisil nax bi ya xlok' ta yeike, jich la yalik: Ea, ¿ja' bal ya skoltayotik?, xiik. Mayuk swentail ta yo'tanik, ma ba la yich'ik ta muk'. Pero te Saúl jich yilel te ma ba la ya'iye. Sbabial 1 Samuel, capítulo 11. Saúl la stsal amonetik. Nahas, muk' ajwalil yu'un Amón, bajt ta Jabes yu'un Galaad, k'ox chajpan te soldadoetik yu'un swenta yu'un ya me yak'beyik guerra te lum Jabes. Pero te yajwal te lum Jabes jich la yalbeyik: Pastik trato, jich me ya kak' jbajtik ta ak'ab, xiik. Te Amón winik Nahas jich la yal: Ya jpas trato sok ja'ex, pero teme ya ach'uunik te bi ya kale. Ya me jlok'esbeyex awa'el sitik ta apisilik, swenta yu'un jich me ya kak' ta k'exlal spisil israeletik, xi'. Te mamaletik yich'oj ya'telik ta Jabes jich la yalik: Ak'botik jukebuk k'aal, swenta yu'un ya me jpuktik ta alel ta spamal sk'inal israeletik. Teme mayuk mach'a tal skoltayotik, ja' to me ya kak' jbajtik ta atojol a, xiik. Te jpuk-k'opetik yu'unik k'otik k'alal ta Gabaa te banti nainem te Saúl. La yalbey ya'iyik te yajwal lume. K'alal la ya'iyik, jajchik ta buen ok'el yu'un. Ja' yorail yak ta julel ta a'tel sok swakax a te Saúle, la sjojk'oy: ¿Bi la spas te jlumaltike? ¿Bi yu'un te yakalik ta ok'ele?, xi'. Te yajwal lum la yalbey ya'iy te k'op tal yalik te winiketik talemik ta Jabes. K'alal la ya'iy te Saúl, ora anoj ta yo'tan te yip yu'el te Diose, ilin yo'tan yu'un te k'ope. Jich la stsak cheb wakaxetik, la sesen, la yak'bey ta sk'ab jpuk-k'opetik. Jich puk yu'un ta spamal sk'inal Israel te sesenbil wakaxetik, sok jich la yalik te jpuk-k'opetike: Jich me ya yich' pasel swakaxik te mach'atik ma ba ya yak' sbaik ta stojol Saúl sok Samuel, sok teme ma ba ya st'unike, xiik ta yalel. Och xiwel ta yo'tanik ta spisil te israeletik, la syum sbaik ta junax ta spisil bajtik ta stojol te Saúl sok te Samuele. Te k'alal la yajtay te swiniktak ta Bezec te Saúl, la yil tsobaj yu'un 25000 te israeletik, sok 12000 talik ta Judá. Jich la yalbey te jpuk-k'opetik julemik tele: Albeya te yajwal Jabes te pajel ta olil k'aal ya me jkoltaytik, la yut. Bajtik te jpuk-k'opetike, k'o yalbeyik te yajwal Jabes bin nax yo'tanik yu'un. Jich la smakik ta k'op te Nahas: Pajel ya me kak' jbajtik ta ak'ab, Swenta yu'un ya me apas te bila ya sk'an awo'tan ya apasbotike, la yutik. Ta xchebal k'aal te Saúl la schap te soldadoetik yu'une, oxchajp la yak', ma to ba sakuben k'inal a ochik bael ta yolil te campamento yu'un te skontroike. Och smilik ta spisil te amonetik, yakalik ta smilel a la sta olil k'aal. Te jayeb xan kuxinik jilel la spuk sbaik ta anel ta yalel, mayukix mach'a cheb sjoynej jilel sbaik. Patil ay cha'oxtul te israeletik te jich la yalbeyik te Samuel: Mach'atik a te la yalik te ma lekuk ta muk' ajwalil ku'untik te Saúle, ak'botik ta jk'abtik yu'un ya jmiltik, xiik. Pero jich la yal te Saúl: Yo'tik mayuk mach'a ya xju' ya xlajix, melel te Kajwaltik la skoltayotikix te jo'otik te israelotike, xi'. Sok la yal te Samuel: Ko'onik ta Gilgal, swenta yu'un tey me ya jchajpanbeytik xan yan buelta a te ya'tel te muk' ajwalile, xi'. Ja' yu'un spisil yajwal lum bajtik ta Gilgal, tey ta stojol te Kajwaltik la yak'beyik yichan yan buelta ya'tel ta muk' ajwalil te Saúle, sok ora la yak'beyik milbil smajtan swenta seña lamal o'tanil te Kajwaltike. Te Saúl sok ta spisil te israeletik mero bayal yutsil yo'tanik yu'un. Sbabial 1 Samuel, capítulo 12. Samuel la yak'bey jilel ya'tel te Saúl. Te Samuel k'opoj ta stojol ta spisil te israeletike. La awilikix te spisil te bila ak'anbonik, la kich'beyex ta wenta, sok la ka'beyex te muk' ajwalil awu'unike. Li' ayix te muk' ajwalil awu'unik te ya swentayinexe. Te jo'one mamalonix, sakix jol, te jnich'nabe ay ta awolilik. Jo'on te la jwentayinex ta jkeremil totel k'alal ora. Yo'tik li' ayon ta atojolik. Teme ay mach'a la jpojbey xwakax o sburro, teme ay mach'a ay swokol ku'un, teme ay mach'a la jtojol le'bey smul, teme ay ma tojuk la jchajpan ta swenta sbik'tal ko'tan yu'un tak'in, ya xju' ya awalbonik jmul ta stojol te Kajwaltik sok ta stojol te muk' ajwalil te ja'nix stsaoje. Ya me jtojbey te mach'a ay jbet yu'une, xi'. La yalik te israeletik: Mayuk la awak' jwokoltik, mayuk la awuts'inotik, mayuk banti ma lekuk la achajpanotik ta swenta sbik'tal awo'tan yu'un tak'in, xiik. La yal xan te Samuele: Te Kajwaltik sok te muk' ajwalil stsaoje, ja' testigoetik te mayuk bila a'tabonik jmul a, xi'. Jichnix a, xiik xan. Cha'k'opoj xan te Samuel, jich la yalbey te yajwal lum: Te Kajwaltik la ya'batin Moisés sok Aarón, la slok'es tel ta Egipto te antiguo jts'umbaltike. Yo'tik laman abaik, ya me jtijex ta stojol te Kajwaltik, yu'un te jayeb bitik spasbeyejex ta atojolik sok te antiguo jts'umbaltike. Te Jacob sok te mach'atik ay yu'une bajtik ta Egipto, te patil alnich'anetik yu'un jajch'ik ta buen uts'inel yu'un te egipcioetike. Jich la yalik wokol ta stojol te Kajwaltik, ja' yu'un la stikun Moisés sok Aarón. Ja'ik la yak'beyik yik'ik lok'el tel ta Egipto te antiguo me'il tatiletik ku'untik, sok la yak' ayinuk ta k'inal in to. Pero patil la yijkitayik te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' yu'un ak'otik ta sk'ab Sísara, te swentainej te soldadoetik yu'un Jabín, te muk' ajwalil yu'un Hazor, sok ta sk'ab filisteoetik, sok ta sk'ab muk' ajwalil ta Moab, ja'ik la stsak sbaik ta guerra sok. Pero la sna'ik te staoj smulik ta stojol Kajwaltik te bit'il la yijkitayik, ta skaj xch'uunel slok'ombail Baal sok slok'ombail Astarté. La xcha'albeyik xan wokol te yakuk xkoltayotik lok'el ta sk'ab te skontroike. La yal sbaik ta jamal te ja' xanix stukel te Kajwaltik te ya xch'uunike. Patil te Kajwaltik la stikun Jerobaal, Barac, Jefté, sok jo'on te Samuelon, swenta yu'un ya jkoltaytikex lok'el ta sk'ab te akontroik, jich jun awo'tanik ya x-ainex. Pero te ja'exe, te k'alal awa'iyik te ya xtal yak'beyex guerra te Nahas, te muk' ajwalil yu'un amonetik, la ak'anbonik muk' ajwalil yu'un ya swentainex. Manchuk me ja' muk' ajwalil awu'unik stukel te Kajwaltik te Dios ku'untike. Pero li' ay te muk' ajwalil te tsabil awu'unike, te Kajwaltik la yak'beyex te muk' ajwalil la ak'anbeyike. Yo'tik ja'ex me ya awich'ik ta muk' te Kajwaltik, ya me ach'uunik stukel, ya me ach'uunbeyik smandal, ma me xak'axintaybeyik. Tojuk me x-ainex ja'ex sok nix te muk' ajwalil awu'unike. Lekuk me ya x-ainex, pasbeyaik me sk'anjel yo'tan te Kajwaltik te Dios ku'untike, jich me lek ya xk'oex. Yan teme ma ba ya ach'uunbeyik smandal, teme ya ak'axintabeyik smandal, ya me yak'beyex castigo te ja'exe, sok ya me yak'bey castigo te muk' ajwalil awu'unike. Ja' yu'un ma me xjajchex bael te banti ayexe. Ya me awilik te muk' señail ya spasbeyex awilik te Kajwaltike. Yo'tik yorail se' trigo, ma yorailuk ja'alel k'inal, jna'ojtik ta jpisiltik. Pero ya me jk'opon te Kajwaltik, ya me yak' tel buen tulan chawukil ja'al, swenta yu'un jich me ya ana'ik xan, sok jich me ya awilik a te ma ba lekex ta sit Kajwaltik, yu'un te la ak'anik muk' ajwalil awu'unike, xchi te Samuele. Jajch ta sk'oponel Kajwaltik te Samuele, ora la yak' tel buen tulan chawukil ja'al te Kajwaltike, jich jajchik ta buen xiwel te israeletik ta stojol te Kajwaltik sok ta stojol te Samuele. Ja' yu'un jich la yalbeyik te Samuel: Albeya wokol te Kajwaltik te Dios awu'un, te manchuk ya xlajotik jo'otik te abatotik awu'un, melel bayal jmultik ta jpisiltik, sok ja' jmultik xan te la jk'antik muk' ajwalil ku'untike, xiik. La sjak' te Samuel: Ma xiwex, melel nix a te mero ma lekuk te bi apasojike, pero yo'tik ma me xapit lok'el abaik ta stojol te Kajwaltike. Ch'uunaik ta spisil awo'tanik. Ma me xach'uunik lotil diosetik te melel mayuk bi ya yak'beyex sok ma xkoltaywan, melel ma Diosok stukelik. Pero te Kajwaltik yo'tan ya x-ich'ot ta muk' te xch'ulbile, jich ma ba ya spijtesex, ja' ya sk'an te ja'ex te lum ya xk'oex yu'une. Jich te jo'one, ak'a me skoltayon te Kajwaltik te manchuk ya jkejchan yalel wokol ta stojol ta awentaike. Melel teme jich ya jpase, ja' me jmul ta stojol te Kajwaltike. Ja' lek ya me kak'beyex anopik bit'il ya sk'an ya awak' abaik, sok te bit'il mero toj ya x-ainexe. Yan te ja'exe, ja' nax ya sk'an te ya ach'uunbeyik smandal te Kajwaltik, sok ya me ach'uuntayik ta mero melel sok ta mero spisil awo'tanik. Ja' me xana'ik te mero bayal bi spasojbeyex te Kajwaltike. Pero teme ya to apasik xan te bi amene, pajal me ya xlajex sok te muk' ajwalil awu'unike, xchi te Samuele. Sbabial 1 Samuel, capítulo 13. La yak'bey sbaik guerra sok te filisteoetik. Ayix ya'bilal a te Saúl te k'alal och ta muk' ajwalil yu'un te israeletike. K'alal ayix ja'wil yochel ta muk' ajwalil a, la stsa 3000 soldadoetik ta sk'inal Israel, 2000 jil sok ta lum Micmas sok ta switsul Betel. Te yan 1000 xane jil sok Jonatán ta lum Gabaa ta sk'inal sts'umbal Benjamín. Te jayeb xan jil te winiketik la stikunlan sujtel ta snaik te Saúle. Te Jonatán la slajin te jchajp soldado filisteoetik ayik ta lum Gabaa, la ya'iyik te filisteoetike. Te Saúl la stikun ta ok'esinel ok'es ta spamal nación swenta yu'un ya me ya'iyik te hebreoetike. Spisil israeletik la ya'iyik te bit'il te Saúl la slajin te jchajp soldado filisteoetik. Te ja' swentail te mero jajchem slab yo'tanik ta stojol hebreoetik te filisteoetike. Ja' yu'un te soldadoetik la stsob sbaik sok Saúl ta Gilgal. Jich te filisteoetik la stsob sbaik swenta yu'un ya me yak'bey sbaik guerra sok te israeletike. Ay 12000 carretaetik yu'un guerra te tasbil ta caballoetik, 6000 soldadoetik kajatik ta caballo, sok mero bayalik yantik soldadoetik te ya xbeen ta yakanik te mero bayalik, jich yipal te bit'il sji'al mar, tojik bael ta lum Micmas, k'o spas campamentoik ta stojol slok'ib k'aal yu'un Bet-avén. Te israeletik jajchik ta buen wokol yu'un te k'alal tenotik yu'un te filisteoetike, la snak' sbaik ta ch'entikil, ta lom ch'entikil, ta nail ch'entikil, ta beja' ch'entikil sok ta pozoetik. Ay tsobolik k'axik ta jejch ja' Jordán ta sk'inal Gad sok sk'inal Galaad. Pero te Saúl jil ta Gilgal stukel. Spisil te soldadoetik yu'un t'unbil tonix yu'un, pero yakalik ta buen xiwel. Tey kom 6 k'aal a te Saúl, jich te bit'il albot yu'un Samuel te ya xmaliywane. Pero ma ba chikan ta k'oel ta Gilgal te Samuele. Te soldadoetik yakalikix ta pujk'el. Ja' yu'un te Saúl la yal mandal: Ik'bonik tel chambalametik yu'un te milbil smajtan Dios te ya yich' chik'el, sok milbil smajtan Dios swenta seña lamal o'tanile, xi'. Ja' nix la smil xchik'bey smajtanin te Kajwaltike. Te k'alal yak ta lajel yo'tan ta yak'el a te chik'bil smajtan Dios te Saúl, k'ot te Samuele. Te Saúl lok' tel ta yilel sok ta spatbeyel yo'tan. Pero albot yu'un te Samuel: ¿Bistuk te jich la apase? xi sk'oplal. La sjak' te Saúl: La kil te yakix ta pujk'el bael te winiketik, sok te bit'il ma ba yakat ta julel ta yorail te bi k'aalil kalojtike, sok la kil xan te bit'il stsobojix sbaik ta lum Micmas te filisteoetik. La kal teme ora ya xkoj tel yak'botik guerra ta Gilgal. Ja'uk me to, la jna' te ma ba kak'oj jbaat ta swenta Kajwaltik a teme ma ba ya kak'bey milbil smajtane. Melel bayal sk'oplal ta ko'tan la ka'iy. Ja' yu'un jo'onix la kak'bey te chik'bil smajtan te Kajwaltike, xi te Saúle. Albot yu'un te Samuel: Ma xana' k'inal, Saúl, ma ba lek te bi la apase. Te lajuk ach'uun te bi mandalil la yalbat te Kajwaltik, ja'at me atalel muk' ajwalilat ya xk'oat yu'un sok ats'umbal ta stojol Israel te jichuke. Pero yo'tik te ochemat ta muk' ajwalile, ma ba ya xjalajat ta ajwalil sok te ats'umbal baele. Te Kajwaltik ya me slewinik te lek yo'tan yu'une, ja' me ya yak'bey yich' ya'tel ta jwentainwanej ta stojol te lum yu'une, skaj te ma ba la ach'uunbey te smandal la yalbate, xi te Samuele. Ora lok' bael ta Gilgal te Samuel, bajt'. Te jayeb xan te soldadoetik bajtik sok Saúl ta guerra, jajchik ta Gilgal, k'otik ta Gabaa ta sk'inal Benjamín. Te k'oy yajtay a te soldadoetik yu'un, 10 winik xcha'bajk' te winiketik sjoyneje. Saúl sok te snich'an, ja' te Jonatán, sok te soldadoetik sjoynejik jilik ta Gabaa ta sk'inal Benjamín. Jich te filisteoetik jilik ta lum Micmas. Pero oxchajp soldadoetik lok'ik jajchel ta campamento yu'un te filisteoetik, chajp tojik bael ta Ofra ta sk'inal Sual. Yan bajt ta Bet-horón, te yoxebale bajt ta ch'in wits ta suklej yu'un Seboim ta stojol muk' takin k'inal bael. Ta spamal sk'inal Israel mayuk jtuluk jten tak'in. Melel te filisteoetik jich la snop ta yo'tanik te jich ma ba ya xwejt' bit'il ya spas spuñalik sok slanzaik te hebreoetike. Spisil te israeletik toj ya xbajtik ta stojol filisteoetik yu'un ya yak' ta tenel stak'inal ye arado yu'unik, asadonetik, yechejik sok spikoik. 6 gramo plata la stojik te la yak'ik ta tenel stak'inal ye arado yu'unik sok yasadonik, sok olil 8 gramo plata la stojik te la yak' ta tenel ye yechejik sok sni'il stijibal wakaxike. Ja' yu'un te jayeb mach'atik la sjoynik ta guerra te Saúl sok Jonatán, mayuk yich'oj spuñal sok slanza, ja'ik nax chebalik te ay yu'unike. Chajp soldado filisteoetik k'otik ta xujk' jemel te banti k'axibal ta nopol lum Micmas. Sbabial 1 Samuel, capítulo 14. Muk'bil la spas Jonatán. Te Jonatán snich'an Saúl jich la yalbey te yabat te kuchbil ya'tijib ta guerra yu'une: La', k'axukotik bael ta jejch wits, ya xba kiltik te jchajp soldado filisteoetik tey ayik a, xi'. Pero ma ba la yalbey ya'iy te stat te bi ya x-och spase. Te Saúl ya ak'obey spas campamento swiniktak ta xujk' ch'in wits, tey nakal ta ye'tal granado ta yawil te banti ya yich' tenel trigo. Jo'inbil yu'un 20 xcha'bajk' soldadoetik yu'un. Te mach'a ay ta swenta slapel te efod, ja' te Ahías te snich'an Ahitob, snich' jun Icabod, snich'an Finees, ja' smam te anima Elí, te a'tej ta sacerdote yu'un Kajwaltik ta Silo. Mayuk mach'a sna'oj teme baem te Jonatán. Pero yak'oj puersa stukel, yak ta beel ta stojol te soldado filisteoetike. Te k'axibal ay ta yolil cheb niwak sakil ch'en, Boses sok Sene sbiilik. Jun ay ta norte, snujp'usitayej sba sok lum Micmas. Te yane ay ta sur, snujp'usitayej sba sok lum Gabaa. Jonatán jich la yalbey te abat yu'une: La', k'axukotik bael ta jejch. Ya me xk'ootik k'alal ta banti ayik te jchajp soldadoetik te ma ba xch'uunejik te kuxul Diose. Ora ay bi ya spasbotik ta jtojoltik te Kajwaltik, melel ma ba wokol ya ya'iy stukel teme ya yak'otik ta tsalaw sok tebnax winiketik o teme tsobol winiketike, xi te Jonatán. La yal te abat yu'une: Pasa spisil te bi ya yal te awo'tane, te jo'one chapalon yu'un spasel spisil te bi amulan spasele, xi'. Jich la yalbey xan te Jonatán: Lek ay jiche, ya me xk'axotik bael ta sjejchelul te banti ayik te filisteoetike, ya me kak' yilotik. Teme ya yalbotik te ya jmaliytik ya xkoj bael tey k'alal ta banti ayotike, ya me jmaliytik tey a, ma ba ya xmootik bael te banti ayike. Pero teme ya yalbotik te ya xmootik baele, ya me xmootik bael. Melel ja' me seña te bit'il ya yak'otik ta tsalaw te Kajwaltike, xi ta stojol te yabate. Jich la spasik, la yak' sbaik ta ilel yu'un te soldado filisteoetike. K'alal ilawanik jich la yalik: Ilawilik, yakalix ta lok'el tel te hebreoetik, snak'oj sbaik ta ch'entikile, xiik. Ora la yawtayik te Jonatán sok te abat yu'une: La', moanik tel tey ta banti ayotike, ay me bi ya kalbeytikex awa'iyik, xiik. Te Jonatán la yalbey te abat yu'une: La' me, konik, melel te Kajwaltik ya yak'botik ta jk'abtik yo'tik te israelotik te filisteoetike, xi'. Te Jonatán xkotlajan moel ta yakan sok ta sk'ab, ts'akal ta spat te abat yu'une. Te jayeb filisteoetik la yak' botk'ejuk ta lum te Jonatán, te yak slajinbel smilel xan ta ora te yabate. Te sbabial vuelta la yak'bey sbaik sok filisteoetik te Jonatán sok te abat yu'une, la smilik 120 winiketik ta ora nax. Jajchik ta buen xiwel spisil te mach'atik jayeb ayik ta campamento yu'un te filisteoetik sok te ma ba ayik ta campamentoe. Xiwik uuk te soldadoetik xchajbanej sbaik yu'un guerra sok te soldadoetik te lok'emik ta spojel sbiluk te israeletik. Jajch tulan nijkel nijk te lum k'inale, jich och xan buen tulan xiwel ta yo'tanik. Te soldadoetik ayik ta skanantayel scampamento Saúl ta lum Gabaa ta sk'inal Benjamín, la yilik te filisteoetik te xkechetik ta ch'ayel bael ta anele. Te Saúl jich la yalbey te soldadoetik sjoyneje: Ajtayaik te winiketik ku'untike, swenta yu'un ya me jna'tik mach'atik a te ma ba tey ayike, xi'. K'alal k'ax ta ajtayel, la yilik te ja' ma ba tey a te Jonatán sok te abat yu'une. Te efod yu'un Dios tey ora ay ta campamento yu'un te soldado israeletike. Ja' yu'un te Saúl jich la yalbey te Ahías: Ich'a tel te efod yu'un abi ya jojk'obey Dios. Li' xawich' tel, xi'. Pero te k'alal yak ta k'op a te Saúl sok te sacerdote, xkechet ta bats'ijel xan ta ch'ayel sjolik ta scampamento te filisteoetike. La yalbey te sacerdote: Ma xawich'ix tel, mayukix tiempo, xi'. Te Saúl la stsob sba sok te soldadoetik yu'une, bajtik ta guerra. Te k'alal k'otik tey ta campamento yu'un filisteoetik, ja'ik nix yakal smilbel sbaik. Sok xan te jayeb hebreoetik namey sjoynej te filisteoetik te ja' sjoy ta soldadoil. K'axik bael ta stojol te yermanotak, ja' te israeletik te sjoynejik Saúl sok Jonatán. Te k'alal la ya'iyik te israeletik baemik ta anel ta switsul sk'inal Efraín te yakalix ta anel te filisteoetik, ora ba snutsik. La yak'bey bael guerra k'alal ta Bet-avén. Jich te Kajwaltik la skoltay ta sk'ab filisteoetik te israeletike. Bij-k'axel la yal Saúl. Pero te israeletik mero ma'yukix yipik, melel ma'yuk mach'a swe'oj ni xujt'uk we'elil. Skaj te ay bij-k'axel la yal ta stojol Dios te Saúle. Jich yaloj: K'axel ch'aybil ya xk'ot te mach'a ay bi ya swe' te k'alal mato x-ijk'ub k'inal, teme mato ayuk bi jpasojbey te jkontroe, xi'. Te soldadoetik k'otik ta toyem te'eltik te banti ay bayal chab yak ta malel. Te k'alal k'otik te winiketik tey ta toyem te'eltik, la yilik te ay xchabul ajachab yak ta malel koel ta lum tey a. Pero ma'yuk mach'a la spas prueba ya'iy ni xujt'uk. Skaj te ja' la xi'ik te bij-k'axel albilix yu'un te Saúle. Pero te Jonatán ma ba la ya'iy stojol te bit'il yich'oj komel swe'elik te soldadoetik yu'un te state. La sjach te ste' yich'oj ta sk'ab, la slow a, la yak' ochel ta ye. Ora tal yip yu'un, lekub k'inal la ya'iy. Pero jtul soldado Israel la yalbey: Te atat ay bij-k'axel la yak'otik ta yalel ta stojol Dios jo'otik te soldadootike. Ak'ototik ta yalel teme ay mach'a ay bi ya swe' yo'tik k'axel me ch'aybil ya xk'ot. Ja' swentail te mero ma'yukix kiptike, xi' te soldado. La sjak' te Jonatán: Te jtat la yak'botikix jwokoltik ta jpisiltik. Ilawil, lekub k'inal aka yu'un te la jpas prueba xujt' te xchabul ajachab. K'axem to xan jich la yich' yipik a te winiketik te lajuk swe'beyik te bitik la yich' pojel te jkontrotike. Mero tulan xan k'ot te tsalel ta stojol te filisteoetik te jichuke, xi'. Te israeletik la stsalik te filisteoetik, jajch yak'bey sbaik sok ta lum Micmas k'alal ta Ajalón. Pero te soldado israeletik mero ma'yukix yipik yu'un wi'nal. Ja' yu'un jajch stsakik te bitik spojbeyejik te skontroike. La stsakik chijetik, wakaxetik, bik'tal wakaxetik, la sbojbeyik snuk' ta ora, och sti'ik ti'bal sok xch'ich'el, spisil la stuuntesik. Pero ay mach'atik ba yalbey te Saúl: Te winiketik yak ta stabel smulik ta stojol Kajwaltik, melel yakalik ta sti'el ti'bal sok xch'ich'el, xiik k'oel. Te Saúl jich la yal: La'taix amulik ta apisilik ta stojol te Diose. Tselbonik tel jun muk'ul ton sok puka abaik, albeyaik tel te winiketik ak'a yik'bonik tel xwakaxik sok xchijik. Ak'a yik'ik tel swenta yu'un ya me abojbeyik snuk' yu'un ya awe'ik. Jich ma ba ya ataix amulik ta stojol Kajwaltik ta skaj sti'el ti'bal sok xch'ich'el, xi'. Ta yorail nix ta ajk'ubal a, la yik' bael ta jujujtul te swakaxike, k'ot sbojbeyik snuk' tey a. Te Saúl la spasbey skajtijib majtanil yu'un te Kajwaltike. Ja' sbabial buelta spasbel a te skajtijib smajtane. Patil la yal xan te Saúl: Ja' ajk'ubal in to ya me xkootik bael ta stenel te filisteoetike, ya me jpojbeytik spisil sbiluk k'alal sakubel k'inal, ni jtul kuxul ya kikitaytik, xi'. Jich la yal ta spisilik: Pasa te bila lek ta pasel ya awa'iye, xiik. Pero te sacerdote jich la yal: Ja' neel ya sk'an ya xnoptsajotik bael ta stojol Dios ta sjojk'oyel, xi'. Te Saúl la sjojk'obey Dios: ¿Ya bal jnuts bael te filisteoetike? ¿Ya bal awak' ta jk'abtik? Xi ta sjojk'oyel. Pero te Kajwaltik ma ba la sjak' ta yorail. Ja' yu'un jich la yal te Saúl: La', noptsajanik tel ta apisilik te jayebex te jtsobwanejex yu'un soldadoetik, na'a awa'iyik mach'a a te sleoj smule. Yakal ta jamal ta stojol Kajwaltik te jkoltaywanej ku'untik, manchuk me ja'uk te jnich'an Jonatán, pero puersa me ya xlaj, xi'. Mayuk mach'a la sjak' ta spisil te soldadoetike. Ja' yu'un te Saúl jich la yalbey ta spisilik: Lix awak' abaik ta jejch, te jo'on sok te jnich'an Jonatán ya me kak' ba ta yan jejch, xi'. Jich xapas te bit'il lek ta pasel ya awile, xiik ta spisilik te soldadoetike. Jajch ta k'op te Saúl, jich la yal: Kajwal, Dios yu'un Israel, ¿bi yu'un te ma ba la ajak'bon jk'op ta ora te abaton awu'une? Teme jo'on te ay jmule o teme ja' te jnich'an Jonatán, ak'a me chiknajuk te k'alal la yich' ch'ojel te seña sna'ojibal, ja' ak'a lok'uk te Urim. Pero teme ja' ay smul te israeletik, ja' te lum awu'une, chikan me ja' ya xlok' te Tumim, xi'. Te k'alal la yich' ch'ojel te seña sna'ojibale, ja' k'ot ta swentaik te Jonatán sok te Saúle. Te lume mayuk smul lok' stukel. Ora jich la yal xan te Saúl: Ch'ojaik seña sna'ojibal ta jtojol sok te jnich'an Jonatán, xi'. Ja' k'ot ta swenta te seña sna'ojibal te Jonatán. Ja' yu'un jich la yalbey Jonatán te Saúl: Albon ka'iy te bila apasoje, xi'. Te Jonatán la schol te smule. Melel nix a, ay la jpas prueba jteb xchabul ajachab ta sni'il jun te' te kich'oje. Pero li' ayon, jun ko'tan ya xlajon, xi'. Te Saúl jich la yal ta tulan: Jonatán, ak'a yak'bon buen tulan castigo te Dios teme ma ba ya xlajat ta milele, xi'. Pero te yajwal lum jich la yal: ¿Bi yu'un ya x-och ta lajel ta milel te Jonatán, te ja' la yak'otik ta buen tsalaw te jo'otik te israelotike? Ma'uk, ma xju' ya xlaj. Ja' testigo te Kajwaltik, ma xju' ya xyal ta lum ni jp'ijuk stsotsil sjol, melel te bila spas te naxe, ja' la spas ta swenta yu'el te Diose, xiik. Jich la skoltayik ta milel Jonatán te yajwal lume. Tey laj yo'tan a te Saúl, ma ba stenix te filisteoetike. Ja' yu'un te filisteoetik sujtik bael ta slumalik. Jich te Saúl ay ta ajwalil k'ot ta spamal sk'inal israeletik. La yak'bey guerra ta spisil ta bayuk te skontro, ja'ik te Moab, Amón, Edom, sok te muk' ajwalil ta Soba, sok nix te filisteoetike. Ta bayuk bajt te Saúl la ya'iy tsalaw. La stsob soldadoetik yu'un, la stsal te amaleketik, jich kol ta k'abal yu'un jpojbiluketik te israeletike. Ja'ik snich'nab Saúl in to: Jonatán, Isúi sok Malquisúa. Ay cheb yantsil nich'nab: Merab te wixile, Mical te ijts'inale. Te yinam Saúl, Ahinoam sbiil. Yantsil nich'an Ahimaas. Te general yu'un te soldadoetik yu'une, Abner sbiil, snich'an Ner, stajun Saúl. Cis te stat Saúl, Ner te stat Abner, snich'nab Abiel ta schebalik. Te jayeb k'aal kuxul ta balumilal te Saúl, mero tulan te guerra ta stojol te filisteoetike. Ja' yu'un te la yik' ochel ta soldadoil spisil buen tulan winiketik te ma xiwike. Sbabial 1 Samuel, capítulo 15. Ch'aybil k'ot Saúl. Te Samuel jich la yalbey te Saúl: Te Kajwaltik namey la stikunon yu'un ya kak'bat aceite ta ajol swenta seña te tsabil ya xk'oat, yu'un ya awich' awa'tel ta muk' ajwalil ta Israel, ja' te lum yu'une. Yo'tik aya me awa'iy te bi ya yalbat te Kajwaltike. Jich ya yal te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une: Ya kak'bey castigo te amaleketik swenta spakol te bila spasbey te israeletik, ja' te la smak ta be te k'alal yakalik ta talel ta Egipto. Ja' yu'un baan, ak'beya guerra, lajina ta k'axel sok spisil sbiluk. Ma me ayuk mach'a xana'be yo'bolil sba, milaik winiketik, antsetik, alaletik, sok mero ch'in alaletik te ayinelik to, sok nix te wakaxetik, chijetik, camelloetik, sok burroetik yu'unike, xi te Kajwaltike, xi te Samuele. Te Saúl la stikun ta tsobel te soldadoetik yu'une, la yajtay ta lum Telaim 10 winik ta jmil te ya xbeen ta yakanik te winiketike, sok 10,000 winiketik te talem ta Judá. Patil te Saúl jajch bael, bajt ta lum yu'un Amalec, k'o yak' sbaik ta xujk' uk'um. Jich la yalbey te kenitaetik: K'eja abaik, lok'anik bael ta yolil te amaleketik, swenta yu'un ma me pajaluk ya awich'ik lajinel sok. Melel lek awo'tanik ta stojol israeletik te k'alal yakalik talel ta Egipto a, la yut. Jich te kenitaetik lok'ik bael ta yolil te amaleketike. Te Saúl jajch yak'bey guerra te amaleketik, jajch ta Havila, k'ot k'alal yochibal Shur, te ay ta sti'il sk'inal Egipto. La stsal te amaleketike. La stsakik bael ta chukel te Agag, te ja' muk' ajwalil yu'unike. La smilbey ta puñal spisil te soldadoetik yu'une. Pero te Saúl sok te soldadoetik yu'un ma ba la smilik te Agag, sok ma ba la smilik te t'ujbil chijetik, wakaxetik, sok te bik'tal wakaxetik te buen jujp'enike, sok bik'tal chijetik. Ma ba la slajinbeyik te biluk yu'unik bayal stojole, ja'nax la slajinbeyik te banti amenik sok te banti ma ba toyol stojole. Ora k'oponot yu'un Dios te Samuel, jich albot: Ma lekuk ya ka'iy te ja' och ta muk' ajwalil te Saúl, melel la spijtesix sba, ma ba la sch'uunbon te bi la kalbey spase, xi'. Te Samuel mero ma ba lek la ya'iy. Sjunal ajk'ubal la yalbey bayal wokol te Kajwaltik yu'une. K'alal sakub ta buen sab ba sta te Saúl, pero albot te ma ba tey ay a, baem laj ta Carmel, tey laj baem ta stejk'anel muk'ul ton swenta seña sna'ojibal ya'tel, sok sujtlaix bael ta Gilgal. Jich bajt te Samuel te banti ay Saúl, jich la yal te Saúl: Ak'a yak'bat bendición te Kajwaltike, k'otix ta pasel ku'un te smandale, xi'. Pero k'opoj te Samuel: Jich bal, ¿bin yu'unix a jiche te yakon ta ya'iyel yok'el chijetik sok yak ta julel ta jchikin yok'el wakaxetik?, xi'. La sjak' te Saúl: Te winiketik la yik'ik tel ta sk'inal amaleketik, melel te winiketik la yijkitayik te banti mero t'ujbilik te chijetik soknix te wakaxetik. Swenta yu'un ya me yich' ak'el ta chik'bil smajtan te Kajwaltik te Dios awu'une, pero spisil te yantike la yich'ik lajinel ta k'axel stukel, xi' xan. Pero ora jajch ta k'op te Samuel: Ch'aban to, ay awa'iy te bila yalbon ajk'ubey te Kajwaltike, xi'. Jichuk k'opojan, xi te Saúle. Jich la yal jajchel te Samuel: ¿Ma bal mero pek'eluk la awa'iy aba jiche te ja'ate, pero ochat ta jwentainwanej yu'un spisil ta jchajp te sts'umbal Israeletik? Te Kajwaltik la stsaat yu'un ochat ta muk' ajwalil yu'un te Israeletike. Mero bayal sk'oplal te mandal yu'un te Kajwaltik la yalbat bael apase. Tey ya alajin te jmulawil amaleketik te mero jk'axel ya alajin ta spisilike. ¿Bin yu'unix a jiche te la ak'axintabey te smandale? Tey bajt awo'tan ta bila yich' pojel te akontroe. Ma lekuk yo'tan yu'un te Kajwaltik te jich la apase, xi'. La sjak' te Saúl: La jch'uunbey te smandal Kajwaltik. La jpasix te bi a'tel la yak'bon ta jwenta spasele. La kik' tel ta chukel te Agag te muk' ajwalil yu'un amaleketik, sok la jlajin ta spisil. Pero te soldadoetik la yik'ik tel chijetik, wakaxetik, sok te bitik t'ujbil yu'unik te sk'oplal ya xlaje. Yu'un ta Gilgal ya yich' ak'el ta milbil smajtan swenta yich'el ta muk' te Kajwaltik te Dios awu'une, xi'. La sjak' te Samuel: Ja' buen lek yo'tan Kajwaltik yu'un teme ya yich' sch'uunel smandal. Ma ja'uk bayal sk'oplal teme ya kak'beytik milbil smajtan sok chik'bil smajtane. Ja' mero bayal sk'oplal te ya jch'uunbeytik smandal sok teme ya kak' ta ko'tantik te bi ya yale. Ma ja'uk bayal sk'oplal te ya kak'beytik milbil smajtan sok smajtanin xepuil chije. Te mach'a ya sta smul ta stojol Kajwaltik ta skaj stoybail, ja' pajal sok te mach'a ya sta smul ta skaj ay bi ya xju' yu'un sna'el ta sk'ope. Ja' pajal sok te mach'a ya xch'uun lok'ombaetik te mach'a ya xk'axintabey te smandale. Te ja'ate la ach'aybey smandal te Kajwaltik, ja' yu'un ja'nix jich ch'aybil ya xk'oat sok awa'tel ta muk' ajwalil, xi'. Patil te Saúl la yalbey te Samuel: Melel nix a, la jta jmul, melel la jk'axintabey te smandal te Kajwaltik soknix te ak'ope. Skaj te ja' la jxi' stukel te winiketike, ja' yu'un la kich'bey ta wenta te sk'opike. Wokoluk, pasbon perdón te jmule. Sujtukotik bael, swenta yu'un ya me jch'uuntik te Kajwaltike, xi'. La sjak' te Samuel: Ma niwan, ma ba ya joinat sujtel, melel ach'aybe smandal te Kajwaltike. Yo'tik ja' ni me jich ch'aybil ya xk'oat sok awa'tel ta muk' ajwalil ta stojol Israel, xi'. Te Samuel la sut sba swenta yu'un ya me xjajch ta beel, pero te Saúl la stsak ta sti'il smuk'ul k'u' toj jatsel lok'el te spak'e. Jich k'opoj ta stojol Saúl te Samuel. Ja' nix jich la yich'ix jatsel lok'el ta atojol k'oem yu'un Kajwaltik te awa'tel ta muk' ajwalil ta Israel. La spojbat swenta yu'un ya yak'bey ta swenta yan ajoy ta Israel te ja' lek stukele, te ma jichuk te bit'il ja'ate. Melel te Diose, te ja' yutsilal te Israel, ma sna' lot sok ma patiluk ya sut sk'op. Melel ma pajaluk sok mach'auk nax winikil te patil ya sut sk'ope, xi'. La yal xan te Saúl: La jta jmul, wokoluk, ich'awon ta muk' jichnix te bit'il muk' ajwalilon a, jich me ya yilik te mamaletik yu'un Israel sok ta spisil te jlumaltike. Ja' yu'un sujtukotik bael, swenta yu'un ya me xba jch'uuntik te Kajwaltik te Dios awu'une, xi'. Jich sujt bael sok Saúl te Samuele, k'o xch'uun te Kajwaltike. La yal mandal te Samuel: Ik'bonik tel ta jtojol te Agag te muk' ajwalil yu'un te amaleketik, xi'. Te Agag bin nax yo'tan tal ta stojol Samuel, la ban skuy te ma xk'otix ta swenta te xk'uxul te lajele. Pero te Samuel jich la yalbey: Ta swenta apuñal te mayuk jilel yalatak bayal ta jtul antsetike, yo'tik ja' ni me jich ya xjil te ame'e, xi'. Te Samuel ora nax la sesen te Agag ta stojol Kajwaltik ta Gilgal. Patil bajt ta Ramá, jich te Saúl sujt bael ta sna ta Gabaa yu'un Saúl. Te Samuel tey mayukix bi ora la yilbey xan sit a te Saúl, manchuk me bayal la smel yo'tan yu'un te la sut sk'op te Kajwaltik ta stojol Saúl te la yak' ochel ta muk' ajwalil ta Israel. Sbabial 1 Samuel, capítulo 16. David la yich' tsael yu'un ya x-och ta muk' ajwalil. Te Kajwaltik jich la yalbey te Samuel: Jayeb xan k'aal te yakat ta mel-o'tan yu'un te bi k'oem ta swenta te Saúle, ma jk'anix te ja' ochem ta muk' ajwalil ta Israel. Baan, nojesa ta aceite te xulubil awu'une, ya jk'an te yakuk xbaat ta sna Isaí ta Belén, yu'un la jtsa'beyix tul snich'an te ja' ya x-och ta muk' ajwalile, xi'. La sjak' te Samuele: Pero bi ya kut ya xboon, teme ay bit'il ya ya'iy te Saúl, ya smilon yu'un, xi'. Jich albot yu'un te Kajwaltik: Tsaka jkojt ch'in wakax, talon ta yak'el milbil smajtan Kajwaltik, xaat me. Patil ya me awik' tel te Isaí ta sti'el te ch'in wakax, jo'on ya kalbat te bi apase, ja' me ya amalbey aceite ta sjo'ol yu'un ya x-och ta muk' ajwalil te mach'a ya kalbate, xi sk'oplal. Jich la spas te Samuel te bit'il albot yu'un te Kajwaltike. K'alal k'ot ta Belén te Samuele, te mamaletik yich'oj ya'telik yu'un te lum, yakalik ta nijk'el yu'un xiwel ta yo'tanik alok'ik tal ta yilel. Jich la yalbeyik: ¿Swenta bal lamal o'tanil te talate? La yutik. La sjak' te Samuel: Ja', swenta lamal o'tanil, talon ta yak'el milbil smajtan te Kajwaltike. Ak'a me abaik ta ch'ultesel ta stojol te Diose, la' ajoynawonik ta spasel te milbil smajtan Diose, xi'. Te Samuel la sch'ultes te Isaí sok te snich'nabe, la yik' ta sti'el te milbil smajtan te Diose. Te k'alal julik tele, te Samuel la yil te Eliab, jich la yal ta yo'tan: Mero ja' yo'tik te tsa'bil yu'un Kajwaltik te ya x-och ta muk' ajwalile, xi ta yo'tan. Pero albot yu'un te Kajwaltik: Ma me ja'uk xbajt awo'tan te bi yilele, te bi yilel snajtil sok te bi yilel st'ujbilale. Te jo'one ma ja'uk ay sk'oplal ku'un. Ma ja'uk ay ta wenta ku'un te bi ya yich' ta wenta te ants winiketike. Ja' ya xbajt ta yo'tanik te bi yilel stek'lejal, yan te jo'one ja' ya kilbey te bi yilel te yo'tane, xi'. Te Isaí la yik' tel stejk'anbey ta sit Samuel te Abinadab. Pero te Samuel jich la yal: Ma ja'uk te tsa'bil yu'un Kajwaltike, xi'. Te Isaí la yik' xan tel stejk'anbey ta sit Samuel te Sama, pero jich la yal te Samuele: Ma ja'uk te tsabil yu'un te Kajwaltike, xi'. Te Isaí la stejk'anbey ta sit Samuel ta sjukebal te snich'nabe, pero te Samuel la yalbey te ma'yuk jtuluk te tsabil yu'un te Kajwaltike. Ta slajibal la sjojk'obey: ¿Ma bal ayukix yan anich'an? la yut. Ja' xanix te ijts'inale, te jkanan chij ku'untike, xi te Isaí. La yal te Samuel: Tikuna ta ik'el tel, ma xju' ya x-och we'el, ja' to teme jul tele, xi'. Te Isaí la stikun ta ik'el tel. Te kerem tsaj yelaw, buen t'ujbil, mulantik sba ta ilel. Te Kajwaltik jich la yalbey te Samuel: Ja' in to, jajchan, malbeya aceite ta sjol swenta seña te ya x-och ta muk' ajwalil, xi sk'oplal. Jich ora la stsak te xulubil nojel ta aceite te Samuele, k'elel sit a te sbankiltak, la smalbey aceite ta sjol. Jich stsabil k'ot ta muk' ajwalil te kerem David, jich ora tal ta stojol yip yu'el te Kajwaltike. Te Samuel la sk'opon jilel te mach'atik tey ayik a, bajchan ta Ramá. David bajt ta abatinel yu'un Saúl. Pero te Saúle p'ijt'esot yu'un te espíritu yu'un te Kajwaltike, ay bol espíritu yak ta uts'inel yu'un, te ja'nix tikunbot yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un te abatetik jich albot yu'un: Lek ay yo'tik, ajwalil ku'untik. Ay awokol yu'un te bol espíritu tikunbil ta atojol yu'un te Diose. Ja' yu'un pasabotik ta mandal jo'otik te abatotik awu'une, albotik te ya jlebat jtuluk te mach'a ya sna' stijel ta lek arpa, swenta yu'un te k'alal ya xjajch yuts'inat te bol espíritu, ya me xju' ya stij arpa, jich me ya xlekub k'inal ya awa'iy a, xi sk'oplal yu'un. La sjak' te Saúl: Le'bonik tel jtuluk jiche te mach'a mero ya sna' stijel ta lek arpa, xi te Saúle. Pero ay jtul yabat te jich la yal: Ay kiloj jtul snich'an Isaí, ja' te mach'a ay ta Belén, te mero ya sna' stijel ta lek te arpa, sok mero ma xiw ta guerra, sok buen lamal yo'tan ya xk'opoj, t'ujbil kerem, sok joynbil yu'un te Kajwaltike, xi'. Jich la stikun k'op ta stojol Isaí te Saúl, jich la yal bael: Tikunbon tel te anich'an David, ja' te ya skanantaybat te chijetik awu'une, xi bael te sk'ope. Ja' yu'un te Isaí la stikun te snich'an David ta stojol Saúl, sok la stikun jkojt burro xkuchoj bael pan, jun nujkulil vino, sok jkojt ch'in tentsun. Jich k'ot ta stojol Saúl te David, tey och ta abatinel yu'un a te Saúle. Mero bin nax yo'tan yu'un te Saúl, la yak' ochel ta jkuch a'tejibal ta guerra yu'un. Te Saúl la stikun ta alel te Isaí: Wokoluk, ak'bon jo'in te David yu'un mero tseel ko'tan yu'un, xi'. Ja' yu'un te k'alal ay ta uts'inel te Saúl yu'un te bol espíritu tikunbil yu'un Dios, te David la stsak te arpa, och stij. Jich lekub k'inal la ya'iy te Saúl, ijkitayot yu'un te bol espíritue. Sbabial 1 Samuel, capítulo 17. David buen ich'bil ta muk'. Te filisteoetik la stsob te soldadoetik yu'un, swenta yu'un ya yak'ik guerra. La stsob sbaik ta lum Soco te ay ta sk'inal Judá, la spas campamentoik ta Efes-damim, ta yolil te lum Soco sok lum Azeca. Jichnix te Saúl sok te israeletik la stsob sbaik, la spas campamentoik ta spamlej k'inal Ela. La schajban sbaik yu'un ya yak'bey sbaik guerra sok te filisteoetike. Te filisteoetik xcholoj sbaik ta jun wits, jich te israeletik xcholoj sbaik ta yan wits. Ay jun spamlej yu'unik ta olil. Ora nax lok' tel jtul soldado filisteo, ay wan 3 metros snajtil, Goliat sbiil, ja' slumal te lum Gat. Ay smajkil sjol pasbil ta bronce, sok slapoj k'u'il pasbil ta bronce. 75 kilo yalal te k'u'il tak'in slapoje. Spotsoj yakan ta bronce, sok te jayal lanza kajal ta snejkel, ja'nix bronce. Te ste'el te smuk'ul lanza, jich sbalil te bit'il ste'el sbaljibal te jalbil pak'e. Te hierro pasbil a te sni'il, k'axem ta 6 kilo yalal. Ja' neel yak ta beel te jkuch a'tejibal yu'une. Te Goliat la stejk'an sba, jich la yalbey te soldado Israeletike: ¿Bistuk te jich apasoj abaik te bit'il ya x-ochex ta guerra yilele? Te jo'on filisteoon, te ja'ex yabatex Saúl. Ja' yu'un tsaik lok'el tel jtuluk winik ta awolilik, ak'a kook talel, yu'un ya me kak'bey jba sok. Teme ya xtal jtsak jba soke, sok teme ja' ya smilone, ya me x-ochik ta amosoik te jlumale. Pero teme ja' ya jmil te jo'one, ja'ex me ya x-ochex ta mosoil abi. Yo'tik ya jtijbeyex jajch'el awo'tanik ja'ex te soldado Israelexe, ak'bonik jtuluk winik yu'un ya jtsak jba sok, xi'. Te k'alal la ya'iy te Saúl sok ta spisil te Israeletik te sk'op te filisteo winike, toj chebajel yo'tanik yu'un, jajchik ta buen xiwel. Ay jtul winik ta Belén, Isaí sbiil, mero mamalix a te k'alal ay ta ajwalil te Saúle. Te winike ay 8 snich'nab, David sbiil te jtule. Te oxeb bankilaletik, Eliab, Abinadab sok Sama, baemikix ta guerra sok Saúl stukelik. Te David te mero ijts'inale, ya xbajt ta scampamentoik te soldadoetik yu'un Saúl, sok ya sujt ta Belén yu'un ay ta swenta skanantayel te chijetik yu'un te state. Pero te filisteo winike spisil ora ta sab sok ta malk'aal ya xlok' tel ta stijel ta k'op te Israeletike. Cha'winik k'aal jich yak spasulayel. Te Isaí la sta yorail te jich la yalbey te David te snich'ane: Ich'a jtabuk litro te trigo ch'ilbil ta samet sok 10 panetik into. Ich'beya bael ta ora ta scampamentoik te abankiltake. Sok ich'beya bael 10 pejch' queso yu'un smajtan te comandante yu'unik. Ya me awil te abankiltak teme lek ayike. Ich'bon tel kil seña te bit'il lek ayike, xi' te Isaí. Te Saúl sok te sbankiltak David sok spisil te Israeletik ayik ta guerra sok te filisteoetik ta spamlej k'inal Ela. K'alal sakub buen sab jajch te David, la yak'bey jilel ta swenta yan winik te chijetik, bajt stukel, yich'oj bael te we'liletik ak'bot yu'un te Isaí. K'alal k'ot ta scampamento te soldadoetik, yakal xchajpanbel sbaik, yakalik ta aw swenta yu'un ya xbajtik ta guerra. Te Israeletik k'o xchol sbaik ta jejch wits, jich te filisteoetik la xchol sbaik ta yan jejch wits, snujp'usitayej sbaik k'oel. Te David la yak'bey jilel te bitik yich'oj ta sk'ab te mach'a swentainej a'tejibaletik yu'un guerra sok te we'liletike. Ora aba ta animal, och ta yolil te banti xcholoj sbaik te soldadoetik, swenta yu'un ya me sjojk'obey teme lek ayik te sbankiltake. Te k'alal yakalik ta k'op sok a te sbankiltak, te soldado Goliat te talem ta lum Gat, lok' tel ta yolil te banti xcholoj sbaik te filisteoetike. Jajchan ta k'op ta stijulaybel jajchel yo'tan te Israeletike, jichnix te bit'il yak ta spasulayel spisil ora, la ya'iy te David. Jich te Israeletik te k'alal la yilik te winike, la xi'ik sok jijtsik lok'el ta stojol ta ora. Jich la yalik: ¿La bal awilik te winik lok' tele? Talem stijbel jajchel slab ko'tantik. Te mach'a ya xju' yu'un stsalel te muk' ajwalil ku'untik, ya la me yak'bey bayal sk'ulejal, sok ya yak'bey yinamin yantsil nich'an, sok ya la yal mandal te ma ba ya yak' spatan te mach'atik ay yu'une, xiik ta yalel. Jich te David la sjojk'obey te mach'atik ayik ta sts'eele: ¿Bila ya yak'beyik te winik ya smil te filisteo te jich ya xlaj sk'oplal ta labanel te soldado Israeletike? Mach'a ya skuy sba a te filisteo te ma ba xch'uunej te kuxul Diose, te jich ya xtal stijulaybey jajchel slab yo'tanik te soldadoetik yu'un te kuxul Diose, xi'. Jichnix la yalbeyik te bit'il la yalik ta neelal to te bitik ya x-ak'bot te mach'a ya smil te Goliat. Pero te Eliab, te smuk'ul bankil te David, yak ya'iybel te bila yak yalel sok te yantik winiketike. Ma lekuk la ya'iy, jich la yal yu'un: ¿Binti talem apasbel? Mach'a la awijkitay jilel sok te cha'oxkojt chijetik ayik ta takin k'inal akiltik. Kilojbat atalel te biluk nax ya alom ta pasele, sok te malekuk bila ya anop ta awo'tane, melel ja' nax talemat ta yilel te guerra, xi'. La sjak' te Davide: ¿Bi yakon ta spasel jiche? ¿K'op nax te yakon ta yalele? xi'. La yijkitay jilel te sbankile, la xcha'jojk'obey xan yan. Ja' nix jich albot te bit'il albot ta nelal toe. Ay mach'atik ayot yu'un te David te yak ta sjojk'oyele, ba yalbey te Saúle. K'alal la ya'iy te Saúl, ora la stikun ta ik'el. Te David jich k'o yalbey: Ya sk'an te mayuk mach'a ya smel yo'tan ta swenta te filisteo. Jo'on te ababaton, ya me xba jtsak jba sok, xi'. La yal te Saúl: Ma xju' awu'un ta atukel te ya xba atsak aba sok te filisteo, melel keremat to, yan te Goliat stalel soldado k'alal to ta skeremil, xi'. La sjak' te David, jich la yal: Te jo'on te ababatone, te k'alal yakon ta skanantayel a te chijetik yu'un jtat, teme ay tal jkojt león choj o jkojt oso te ya stsak bael jkojt chij te banti stsoboj sbae, ya jten bael hasta ya jpojbey ta ye. Teme ya sut sba ta jtojole, ya jtsak ta yalan-e, ya kak'bey buen majel hasta ya xlaj ku'un. Manchuk me león choj, manchuk me oso, pero ya jmil te jo'on te abaton awu'une. Te filisteo te ma ba xch'uunej te kuxul Diose, ja' nime jich ya xk'ot ta swenta, melel ya stijulaybey slab yo'tan te soldadoetik yu'un te kuxul Diose. Te Kajwaltik te la skoltayon ta ye te león choj sok ta ye te oso, ja' nime jich ya skoltayon ta sk'ab te filisteo, xi'. Jich la yal yu'un te Saúl: Baan jiche, ak'a sjoynat te Kajwaltike, xi'. Te Saúl ora la yak' ta ak'el slap David te sk'u' yu'un guerra. La yak'bey smajkil sjol pasbil ta bronce, sok la yak'bey slap te k'u'il tak'in yu'une. Patil te David la sjijpan ta skub te spuñal Saúl ta sba te sk'u' yu'un guerra. Jich k'an benuk, pero skaj te ma ba k'aem ta stuuntesel spisil te bitik ak'bote, ma ju' sbeel yu'un. Ora la yalbey te Saúle: Ma xju' jbeel yu'un sok te jayeb bitik ak'boton kich'e, melel ma ba k'aemon ta stuuntesel, xi' te Davide. Jich la slok'es spisil te bitik la yak'beyik yich'e, la stsak te snaba te', la stsa jo'eb stonil uk'um te banti mero xch'ulete, la yak' ochel ta smorral, la yich' ta sk'ab te sjimoch'e, ba sta sba sok te filisteo. Jich te filisteo k'unk'un noptsaj bael ta stojol David, neel yak ta bael yu'un te kuch a'tejibal yu'une. K'alal te filisteo la yil te David te kerem to sok te mero tsaj yelaw sok buen t'ujbil, jich ma ba la yich' ta wenta. Te bit'il ma la yich' ta wenta, jich la yalbey: ¿Yu'un bal ts'i'on ta k'op te tal amajon ta te'? xi'. Ta swenta te yajkanan ora jajch yalbey ixta k'op te David. Sok jich la yalbey: La', ya kak'bey stibat abak'etal te mutetik ya xwilik ta toyol sok chambalametik ta lum k'inal, xi'. La sjak' te David: Te ja'at talat ta jtojol sok te puñal sok te lanzaetik awu'une, pero te jo'one talon ta atojol ta swenta te Kajwal te spisil ya xju' yu'une, ja' te Dios yu'un te soldado israeletik te yakalat ta stijbeyel jajchel slab yo'tanike. Yo'tik ya me yak'at ta jk'ab te Kajwale, yo'tik nix ya jmilat, ya jk'okbat lok'el ajol. Te sbak'etal soldado filisteoetik ya me kak'bey sti' mutetik te ya xwilik ta toyol sok te chambalametik ta lum k'inale. Jich me ya xna'ot ta swolol balumilal te ay Dios ta Israel. Spisil te mach'atik stsoboj sbaik ya me sna'ik te bit'il te Kajwal ma xkoltaywan ta puñal ni ta lanza. Ja' in guerra to, ja' yu'un te Kajwal, ja' me ya yak'ex ta jk'abtik, xi' te David. Te filisteo noptsaj tel ta stojol David. Jich te David ora bajt ta animal, ba sta sba sok. La sch'op lok'el ta smorral jp'ijton, la yak' ta sjimoch', la sch'ojbey bael ta stojol te filisteo. Toj lomel sti' ba yu'un, tey kajtsal jilel ta sti' ba te tone, pakal k'oel ta lum te filisteo. Jich la stsal te filisteo te David, ja' nax sok sjimoch' sok jp'ijton la yejchentey swenta lajel. Te bit'il mayuk yich'oj spuñal stukel te David, Ora bajt ta animal ta bay chawal te filisteo, k'o stsakbey te spuñale, la sta sbey lok'el ta sna, ja'nix la slajin smilel a, patil la xjo'otbey lok'el sjol. Te k'alal la yilik te filisteoetik te lajix te mero lekil soldado yu'unike, lok'ik ta anel. Jich te israeletik sok te mach'atik talemik ta Judá, tulan awunik ta swenta guerra ta spisilik. Jajchik ta snutsel, la snutsik bael k'alal ta yochibal lum Gat sok Ecrón, bayuk nax chajbajtik jilel te sbak'etalik te soldado filisteoetike. Te k'alal sujtik tel ta snutsel te filisteoetik te israeletike, och yich'beyik te sbiluk jil ta scampamentoike. Te David la stsakbey te sjol te filisteo Goliat, la yich' bael ta Jerusalén. Yan te ya'tijib yu'un guerra la yak' ta snail pak' stukel. Ta neelal to, te k'alal la yilik te lok' bael te David te ba sta sba sok te filisteo, te Saúl la yalbey te Abner, te general yu'un soldadoetik: Abner, ¿mach'a snich'an te kereme? xi'. La sjak' te Abner: Jamal ya kalbat ta atojol, ma jna', xi'. Jojk'obeya me jiche, xi te muk' ajwalile. Ja' yu'un te k'alal sujt tel te David ta smilel te filisteo te yich'obey tel sjol ta sk'ab, ora la yik' bael te Abner, k'o stejk'anbey ta stojol Saúl. La sjojk'obey te Saúl: Albon ka'iy, kerem, ¿mach'a snich'anat? xi'. La sjak' te David: Snich'anon Isaí ta Belén, te abatotik awu'une, xi'. Sbabial 1 Samuel, capítulo 18. Jonatán sok David la xchapik te mero k'ux ya ya'iy sbaik. Te k'alal laj yo'tan ta k'op Saúl sok te David, te Jonatán mero jun xch'ulel la ya'iy sba sok David. Jich k'ux la ya'iy ta yo'tan te bit'il k'ux ya ya'iy sba stukele. Te Saúl la yik' ta stojol te David yu'un ya ya'batin, ma ba la yak' sujtel ta sna stat. Jich te Jonatán sok David k'axel la xchapik te k'ux ya ya'iy sba ta yo'tanik sbajt'el k'inal. Melel te Jonatán mero jun yo'tan la ya'iy sba sok ta mero melel te David. Te Jonatán la slok'es smuk'ul k'u' sok te yan sk'u' slapoje, la yak'bey te David sok spuñal, st'imal te' sok yak'ul te sna spuñale. Te David spisil te bitik ak'bot spas yu'un te Saúl, ts'akal k'ot ta pasel yu'un. Jich te Saúl la yak'bey swentail soldadoetik. Te soldadoetik bin nax yo'tanik yu'un, soknix te abatetik yu'un Saúl, buen lek yo'tanik yu'un. Saúl jajchilintay David. Pero te k'alal sujt tel te soldadoetik te la smilix a te filisteo te David, ta spisil ta jpam lumetik ta sk'inal Israel, lok'ik tel antsetik ta stael te muk' ajwalil Saúle. Bin nax yo'tanik yakalik ta k'ayo sok yakalik ta ajk'ot, yakalik ta stijel pandero sok chijchij tak'in. Te k'alal yakalik ta k'ayo sok yakalik ta ajk'ot a te antsetik, jich yakalik ta yalel: 1000 ta jtul winiketik la smil Saúl, 10000 ta jtul la smil David, xiik. Ma lekuk la ya'iy te Saúl te jich alote, mero ilin yu'un, jich la yal: Te David ya yak'beyik ta swenta smilel 10000 ta jtul winiketik, yan te jo'one ja' nax 1000 ta jtul. Ja' xanix te ma ba ya yak'ik ochel ta muk' ajwalil, xi yu'un. Jich ora jajch ti'tonel yo'tan ta stojol David te Saúle. Ta schebal k'aal te Saúl wentainot yu'un te bol espíritu tikunbil yu'un Dios, jich jajch ta bolobel ta yutil sna, pajal sok te mach'a sokem sjol yilele. Te David yak ta stijel arpa, jichnix te bit'il ya spasulay spisil ora. Te Saúl yich'oj ta sk'ab slanza. Ora nax la stoy te slanza yu'un ya sk'an sts'ap ta pajk' ta lanza te David, pero te David cheb vuelta la sk'asesbey te slanzae. Te Saúl la xi' te David yu'un joinbil yu'un Kajwaltik, yan stukel ma ba joinbil yu'un. Ja' yu'un ma ba la yik'ix ta sts'eel, la yak' ochel ta jtsobwanej yu'un chajp soldadoetik, ja' ya yik' bael ta guerra sok ya yik' sujt'el tel. Te bit'il joinbil yu'un Kajwaltik te David, ja' yu'un spisil bi la spas mero lek k'ot. Ja' yu'un xi'ot yu'un te Saúl, melel ja' ya yil te xkechet ta toyel yutsil sk'oplal yu'un te bitik ya spase. Pero spisil ants-winiketik ta Israel sok ta Judá bin nax yo'tanik ta stojol David, melel ja' ya x-ik'ot bael ta guerra yu'un lek ya sujtik tel sok. La sta yorail te k'opoj Saúl jich la yalbey te David: Ya kabat ta awinamin te kantsil nich'an Merab, ja' te wixile. Pero jun me awo'tan ya xbaat ta guerra. Ma me xiwat te jayeb buelta ay guerra ta swenta te Kajwaltike, xi'. Pero te bin snopoj ta yo'tan te Saúle, ja' te ya me xlaj ta milel yu'un filisteoetik te David. Ma puersauk te ja' ya smil stukele. Pero jich albot yu'un te David: Te jo'one ma'yukon ta wenta, sok nix te mach'atik ay ku'une, ma'yukik ta wenta ta stojol Israel. Snuplajbal teme ya x-ochon ta sni'al muk' ajwalile, xi' yu'un te David. Te k'alal k'ot sk'aalelal te sk'oplal ya yak'bey yinamin David te yantsil nich'an Merab, ma jichuk la spas. Ja' la yak'bey yinamin te Adriel te talem ta Mehola. Pero te Mical, te yan yantsil nich'an, mero bayal ya smulan te David. Te k'alal la yalbeyik ya'iy te Saúl, mero lek la ya'iy. La snop ta yo'tan te ja' lek te ya yak'bey yinamin David, swenta yu'un ja' ya yak' ochuk ta sk'ab filisteoetik. Ja' yu'un jich la yalbey xan swenta schebal buelta: Yo'tik, puersa me ya jni'alinat, xi' te Saúle. Patil la spas ta mandal te abatetik yu'une: K'opona ta parte atukelik te David, albeyaik te jo'on muk' ajwalilon mero k'ux ta ko'tan, sok k'ux ta o'tanil yu'un spisil te abatetik ku'une, sok te ja' mero ya jk'an te ya jni'aline, xi' te Saúle. Te abatetik yu'un te Saúl ba yalbeyik ya'iy spisil te David te bitik albotike, pero jich albotik yu'un: Ya bal akuyik te ma'yuk bayal sk'oplal te ya x-ochon ta sni'al muk' ajwalil te bit'il me'baon sok te ma'yukon ta wenta, xi' te David. Te abatetik yu'un Saúl bajtik, k'otik ta stojol. La scholbeyik ya'iy spisil te bitik albotik yu'un David. Te Saúl, te bit'il yak ta sneel bi ya yut ya yak' ta sk'ab filisteoetik te David, jich la yal: Albeyaik te David te jich te bit'il jkostumbretik, te ay bi ya yak' yu'un te yiname, pero jo'on te muk' ajwalilon ma ja'uk ya jk'an. Ja' ya jk'an te yakuk yak'bon ta jk'ab 20 snujkulel sjol sbak'etal filisteoetik. Jich me ya jsutbey spakol a te jwokol yu'un te jkontroe, xi' te Saúle. Te abatetik yu'un Saúl la scha' albeyik xan ya'iy te David te k'opetike. Te David lek la ya'iy, la stabey swentail la ya'iy te bit'il ya xju' ya x-och ta ni'alil yu'un te muk' ajwalile. Ma to ba staoj a te bi ora albile. Te David la yik' bael te swiniktak, bajtik, la smilik 30 ta jtul filisteoetik. La yich'bey bael te snujkulel sjol sbak'etal filisteoetik te muk' ajwalile. La yak'bey ta sk'ab, swenta yu'un jich me ya x-och ta ni'alil. Jich te Saúl la yak'bey te yantsil nich'an Mical yu'un ya yinamin. Pero k'alal la yil te Saúl sok la sna' ta lek te joinbil yu'un Kajwaltik te David, sok te mero k'ux ta o'tanil yu'un te yantsil nich'ane, ja' te Mical, mero la xi' xan, k'ax to xan jich a te bit'il ay ta nelal to. Jich k'axel la skontroin, mayukix bi ora la xk'uxtay sba sok David te Saúle. Sok xan te k'alal la yik' lok'el ta guerra te jtsobanej filisteoetik, te David puersa ja' bayal yutsil sk'oplal ya'tel ya xk'ot, ja' pek'el sk'oplal ya xlok' te yantik abatetik yu'un te Saúle. Ja' yu'un te David ja' mero ich'bil ta muk' k'ot yu'un te lume. Sbabial 1 Samuel, capítulo 19. Saúl yo'tan smil David. Te Saúl la spas ta mandal te snich'an, ja' te Jonatán, sok ta spisil te abatetik yu'un te yakuk smilik te David. Pero te Jonatán, te bayal k'ux ta yo'tan David, k'o smuken albey: Te jtat Saúl yak ta xchapel te ya smilate. Pajel ta sab, tsajtaya me aba, nak'a jilel aba. Ya me join lok'el tel te jtate, tey me ya xtalon sok ta akiltik te banti ayate. Ya me kalbat ak'oplal ta stojol, ya ka'iytik te bit'il ya xk'ot patil ya me kalbat awa'iy, xi'. Te Jonatán k'opoj ta stojol Saúl ta swenta xk'uxtayel te David, jich la yal: Te bit'il muk' ajwalilate, ¿bi yu'un ya ale amul ta yuts'inel te ababat David? Melel ma'yuk bi amen spasojbat, ja'nax bayal bitik lek spasojbat. Manchuk me la sna' te ay lajel tey a, pero lok' sba ta yo'tan te basmil te filisteo. Jich te Kajwaltik k'axel la skoltay ta sk'abik ta spisil israeletik. Te ja'at la awil, ¿bin nax awo'tan yu'un te jich k'ot ta pasele? ¿Bi yu'un te ya ak'an ya ata amul ta smilel te mach'a ma'yuk bi snopoje, jich te bit'il ya ak'an ya amil te David te ma'yuk bi amen spasoje? Xi te Jonatán. K'alal la ya'iybe sk'op Jonatán te Saúl, jich la yal: Ja' testigo ku'un te Dios te ma ba ya yich' smilel te David, xi'. Ja' yu'un te Jonatán la yik' tel te David, la yalbey ya'iy spisil te bi la yalike. Jich la yik' bael ta stojol Saúl. Te David jich nix a'tej xan ta stojol Saúl te bit'il ta nelal toe. Cha'jajch xan yan buelta te guerra. Te David lok' bael ba yak'bey sbaik guerra sok te filisteoetike. Ja' ju' yu'un te David mero tsalbil k'otik yu'un, lok' ta anel yu'un te filisteoetike. Pero te Saúl cha'jajch xan ta uts'inel yu'un te bol espíritu tikunbil yu'un te Kajwaltike, nakal ta sna, stsakoj ta sk'ab te slanza. Te David yak ta stijel arpa. Ya k'an sts'ap ta pajk' ta lanza, pero la sk'ases te lanza te David. Te slanza te Saúl ts'apal k'oel ta pajk'. Te k'alal k'ax yu'un te David jich yorail ta ajk'ubal lok' ta anel. Pero Saúl ora la yalbey tulan mandal te swiniktak te ya me xbajtik ta sna David. Swenta yu'un ya me stsajtay yilik sok ya me smilik ta buen sab ta sakubel k'inal. Pero te Mical te yinam David la yak'bey sna', jich la yalbey: Teme ma ba ya akoltay aba lok'el in ajk'ubal to, pajel lajematix a, xi'. Te Mical ora la sjijpan lok'el ta ventana te David, jich kol. Te Mical la yich' jun lok'omba, la yak'bey ta swayib, la yak'bey sts'an jolin jun jalbil stsotsil tentsun, la smuk ta sábana. K'alal la yalbey mandal swiniktak te Saúl te ya stsakik te David, jich albotik yu'un te Mical: Yak ta chamel, xi'. Pero te Saúl la xcha'tikun xan bael te swiniktak ta sleel te David, la yalbey tulan mandal, jich la yal: Manchuk me ay ta swayib ik'aik lok'el tel tey a, ik'bonik tel, yu'un ya jmil, xi'. Te swiniktak te Saúl ochik ta sna David, pero ja' nax la staik ta wayibal te lok'omba te sts'an joline jalbil stsotsil tentsune. Te Saúl jich la yalbey te Mical: ¿Bi yu'un la alo'layon? Jich la awak' anuk bael te jkontro, xi'. Jak'bot yu'un te Mical: Melel tulan la yalbon te ya laj smilon teme ma ba ya kak' anuke, xi'. Jich ju' yu'un kol te David. K'alal kol, bajt ta baay Samuel ta lum Ramá, k'o xcholbey ya'iy spisil te bitik pasbot yu'un te Saúle. Te Samuel sok te David bajtik ta nainel ta Naiot. Te k'alal la ya'iy te Saúl te ay ta Naiot ta Ramá, la stikun bael swiniktak yu'un ya xchukik tel. K'alal k'otik te swiniktak Saúl, la yilik chajp alwanejetik yakalik ta ak'el ta k'op yu'un Dios. Ja' neel ta ik'aw te Samuele. Ja'nix jich, ora nax noj ta yo'tanik te yip yu'el Dios te swiniktak Saúl, ochik ta ak'el ta k'op yu'un Dios. K'alal la ya'iy te Saúl, la stikun xan yan winiketik, pero ja'nix jich ochik ta ak'el ta k'op yu'un Dios. Swenta yoxebal buelta, te Saúl la stikun xan yan winiketik, ja'nix jich k'ot ta swentaik. Patil ja'nix bajt ta Ramá te Saúle. K'alal k'ot ta mero muk' yawil ja' te ay ta Secú, la sjojk'oy te Samuel sok David. Ay mach'a albot yu'un te ayik ta Naiot ta Ramá. Te Saúl tey toj bael a, pero te yip yu'el Dios swentainot yu'un uuk. Jich och ta ak'el ta k'op yu'un Dios te Saúle. Jich bajt te Saúl hasta k'ot k'alal ta Naiot ta Ramá. Sok la sch'oj lok'el sk'u' spak'. Jich yak ta ak'el ta k'op yu'un Dios ta stojol Samuel. Jich la spas sjunal k'aal sok sjunal ajk'ubal. Tey chiknajem tel te k'op te ja'bal j-alwanej yu'un Dios uuk te Saule, te xie. Sbabial 1 Samuel capítulo 20. Jonatán la skoltay ta anel David. Te David lok' jajchel ta anel ta Naiot ta Ramá, bajt ta banti ay Jonatán yu'un ay bi ba yalbey: ¿Bi la jpasoj te jo'one? ¿Bi la jmuline? ¿Bi la jmul jtaot ta stojol te atat te yak sleebelon te ya smilon yu'une? Xi te David. La sjak' te Jonatán: Ma jichuk ya sk'an te Diose, ma ba ya smilat. Ja' me xana' te mayuk bi ya spas ta stukel nax, puersa me ya yalbon manchuk me tulan sk'oplal o ma ba tulan sk'oplal. ¿Yu'un bal ma sk'an ya yalbon ka'ay te jtate? Ma wan, xi te Jonatán. Pero te David k'opoj xan: Te atat sna'oj te lek awo'tan ku'une, ma sk'an ya yalbat awa'iy, yu'un ya xi' ya x-ilinat yu'un. Pero ya kalbat ta jamal ta stojol te Kajwaltik sok ta atojol, te mero jtejk xanix ta akanil kiloj ba sok te lajele, xi'. Te Jonatán la sjojk'obey: ¿Bi ya ak'an ya jpasbat ta atojol? Xi'. La sjak' te David: Te pajel ja'ix te k'in swenta yach'il u. Ya sk'an te ya jnajkanbat ta we'el sok te muk' ajwalile. Pero ak'abon bael, ya xba jna' jba ta akiltik. Cha'wej ta smalel bael k'aal ya xlok'on tel. Teme la sna'on te atate, albeya te la jk'anbat permiso yu'un ya xboon tel ta jlumal ta ora nax ta Belén. Skaj te ya yak'beyik milbil smajtan Dios swenta jujun ja'wil te mach'atik ay ku'une. Lek ay jiche, teme xie, tik' me ya jna' a te lek yo'tan ku'une, tey me ya sjenaj ko'tan a. Pero teme toj ilinel yu'une, tik' me ya jna' a te yu'un xchapoj te ay bi amen ya spasbone. Lek ay jiche, pasbon te bila ya kalbate, wokoluk. Melel jo'on te awa'baton te jamal kalojtik ta stojol Kajwaltik te k'ux ya ka'iy jbajtike. Yan teme jo'on ay jmule, milabon ja'at, ma puersauk ya awik'on bael ta stojol te atate, xi te David. Pero la sjak' te Jonatán: Ma me jichuk xawal. Teme ay la ka'iy te yak ta chapel te ay bi amen ya spasbat te jtate, jo'oni me ya kalbat ta ora, xi'. La sjojk'oy te David: Mach'a ya yalbon ka'iy teme ma lekuk ya sjak'bat te ak'ope, xi'. La sjak' te Jonatán: La', ya xbootik ta akiltik, xi'. Lok' bael xchebalik ta akiltik. K'alal k'otik jich la yalbey te David te Jonatán: Ya kal ta jamal ta stojol Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotike, te pajel o cha'we, jich ora in to, ya me jtsajtaykil te bila snopoj ya spas te jtate. Teme lek te bila snopoj ta yo'tan ta atojole, ya jtikunbat ta alel. Yan teme amen bi snopoj ya spasbat te jtate, ak'a me yak'bon buen tulan castigo te Kajwaltik teme ma ba ya kalbate. Sok teme ma ba ya jkoltayat swenta jun awo'tan ya xkolat baele. Ja' ak'a skoltayat te Kajwaltik, jich te bit'il koltayot yu'un te jtate. Lek ay, teme kuxulon to a, jich nime xak'uxtayon te bit'il ya spasbat te Kajwaltike. Teme lajonix a, na'bon me yo'bolil sba te mach'atik ay ku'une. Te Kajwaltik ak'a yak'bey stoj te jayeb akontro sok ak'a slajin ta jk'axel, xi'. Jich la xchapik te Jonatán sok David te bit'il ya x-ayinike. Pero te bit'il bayal k'ux ta yo'tan, jich te Jonatán la yalbey ya'iy xan yan buelta te bi xchapojike. Melel bayal k'ux ta yo'tan la ya'iy David te Jonatán. Jich la yalbey: Pajel ta k'in swenta yach'il u ya me xchiknaj te ma ba tey ayat a, melel jochol te anaktibe. Ta yoxebal k'aal ya me xchiknajix te ma ba tey ayat a, ja' yu'un tey nix me xbaat ta banti la anak' aba ta yan k'aale, tey xk'o awak' aba ta banti busul tone. Ya me xba kak' oxeb tiro t'imal te' ta jejch'. Jich nax yilel te bit'il yakon ta atojlinbelate. Ya me kalbey te abat ku'une: Baan, le'a tel te ya'tejibalul t'imal te', xoon me. Teme ya kalbey xan te ya'tejibal t'imal te', teme mayuk ta banti k'alal k'oate, la' tama tel, teme xoone, jun awo'tan xlok'at tel, Melel ma me ayuk bi amen ya xk'ot ta wenta. Jich k'axel ya kalbat ta stojol te Kajwaltike. Yan teme jich ya kalbey te abate: Te ya'tejibalul t'imal te' te tey to ay bael ta xjejchelul baele, teme xone, baan me, yu'un me jich ya sk'an Kajwaltik te ya xbaate. Te bijchajpojtik ja' testigo ku'untik sbajtel k'inal te Kajwaltike, xi'. Te David la snak' sba ta akiltik te k'alal k'ot yorail te k'in swenta yach'il u, te muk' ajwalil la snajk'an sba ta we'el ta mesa. Tey nix k'ot ta najk'ajel ta banti yawil nix ta ch'ujt pajk'e. Te Jonatán la snujp'usitay sba sok Saúl, te Abner najk'aj ta xujk' Saúl. Te snaktijib David jochol jilel stukel. Ja' ink'al to mayuk bi la yal te Saúle. La awan skuy te yu'un ma ba lekuben te David teme ay bi amen k'oem yu'une, teme ma ba ju' yu'un ya slekubtes sba. Pero ta xchebal k'aal te k'ine jochol xan jilel te snaktijib. Te Saúl la sjojk'obey te snich'ane: ¿Bi yu'un ma ba tal ta we'el wojey te snich'an Isaí sok yo'tik ma ba chikan? xi'. La sjak' te Jonatán: Te David la sk'anbon permiso te bayal sk'oplal ta yo'tan te ya xbajt ta Belén. Melel te mach'atik ay yu'une ya yak'beyik milbil smajtan Dios ta slumal sok albotlaj tulan mandal yu'un sbankil te yakuk xbajte. Sok la yalbon teme ya kak'bey permiso, ya la xba yil tel spat xujk', ora la ya sujt tel. Ja' yu'un ma ba talem snajk'anbel sba ta we'el sok ja'at te muk' ajwalilate, xi'. Jajch slab yo'tan te Saúl, jich la yalbey te Jonatán: Yalat me bol me'el. ¿Ya bal akuy te ma ba jna'oj te mero jun awo'tan aba sok te snich'an Isaí? K'exlaltik sba ta atojol sok ta stojol ame'. Te jayeb xan k'aal kuxul ta balumilal te Davide, ni ja'uk lek ayat sok ni ja'uk lek ya awich' awa'tel ta ajwalile. Ja' yu'un tikuna ta leel, ik'bon tel, puersa me ya xlaj, xi'. La yal te Jonatane: Pero ¿bi yu'un ya x-och ta lajel? ¿Bi spasoj jiche? xi'. La sjach te slanza te Saúl, ya sk'an yejchentes te Jonatán. Tik la sna' a te mero chapal yu'un te stat te ya smil te David. Jich mero ilinem yo'tan lok' jajchel ta mesa te Jonatán, ma ba och ta we'el ta swenta xchebal k'aal yu'un te k'ine, skaj te mero bayal la smel yo'tan yu'un te bila yal te stat ta stojol David sok nix te bit'il amen bila albot yu'un te state. Ta xchebal k'aal ta yorail te bi yaloj sok David te Jonatán, lok' bael ta akiltik sok jtul yabat kerem. Jich la yalbey te yabate: Ya me xbaat ta animal ta ora ta stamel tel te ya'tejibalul jt'imal te' ya kak' baele, xi'. Te abate bajt' ta animal. Te Jonatán yak ta st'imuyel bael te ya'tejibalul st'imal te', swenta yu'un ya me xyal bael ta sjejch'elul te abate. Te k'alal k'ot te abat tey a ta banti yal koel te ya'tejibalul t'imal te', te Jonatán la yawtay ta mero spisil yip te yabate. Tey to k'ot ta xjejchelul baele, xi' ta aw. La yawtay xan te yabat te Jonatán: Suja aba, animajan, ma me xatejk'an aba, xi'. Te abat yu'un te Jonatán la stam tel te ya'tejibalul t'imal te' tal yak'bey te yajwale. Pero mayuk bi la sna' stukel, melel ja' nax stukel te Jonatán sok David sna'oj te bi sen ya'el te la yich' pasele. Patil te Jonatán la yak'bey te ya'tijib ta guerra te yabate sok la stikun sujt'el ta lum. Te k'alal bajt te abate, ora lok' tel ta spat busul ton te David. K'alal k'ot ta stojol te Jonatán, oxeb vuelta la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol. Patil la sbujts'i sbaik, pajal la yok'etay sbaik, pero ja' bayal ok' te David. Swenta slajibal, te Jonatán la yalbey te David: Lek ay, baan, jun awo'tan xbaat. Te bila k'axel jchapojtik jchebaltik, ja' jchapojtik ta swenta te Kajwaltike. Jk'anojbeytik te yakuk swentainotik ta jchebaltik sok kal jnich'an sok awal anich'an ta kajal kaj ta sbajtel k'inal, xi'. Jich jajch ta beel, bajt te David, te Jonatán sujt bael ta lum stukel. Sbabial 1 Samuel, capítulo 21. David lok' ta anel ta stojol Saúl. Te David toj bael ta Nob ta yilel te sacerdote Ahimelec, pero te Ahimelec yak ta buen xiwel a lok' ta yilel. Jich la yalbey te David: ¿Bi yu'un te atukel yakat ta beel te mayuk mach'a ajoinej ta beele? xi'. Jak'bot yu'un te David te muk' ajwalil la yalbon tulan mandal ta xchajbanel k'op, sok la yalbon te mayuk mach'a ya xju' ya sna' bi yu'un la stikunon tel, sok mayuk mach'a ya xju' ya sna' bi mandalil te kich'oje. Te winiketik ay ta jwenta chapoj sok banti ya jta jba sok. Yo'tik bi ay awu'un yu'un ya jwe'tik. Ak'bon jo'ebuk pan o chikan te jayeb ay awu'une, xi te David. Jak'bot yu'un te sacerdote: Te pan ay ku'une ma biluk nax panil. Ja' nax ay ku'un te ch'ul pan te ja' yu'un te Kajwaltike, pero ya kak'bat teme ma ba wayemik sok ants te awiniktake, xi'. Te David tulan la yalbey: Melel te k'alal ya xlok'otik bael ta guerra, spisil ora te ma ba xwayotik sok ants, yo'tik jich nax ayotik ta beel, pero te k'alal lok'otik tele, mayuk bay wayotik sok ants. Ta ora in to mero lekuben te winiketike, xi'. Jich te sacerdote la yak'bey te ch'ul waj te David. Melel ja' nax ay tey a te ch'ul waj yu'un te Kajwaltike. Ja' yorail te ya yich' lok'esel ta ch'ul mesa ta stojol Dios, swenta yu'un ya yich' ak'el k'ixin pan tey a. Jich ora te ay jtul abat yu'un a te Saúl, jilem ta ch'ul awilal ta skaj te ay bi jalajtesbil yu'une, Edom winik stukel, Doeg sbiil, ja' swentainej te jkananchijetik yu'un Saúl. Te David jich la yalbey te sacerdote Ahimelec: ¿Ay bal li' ay awu'un lanza o puñal? Melel ta skaj te tulan sk'oplal te smandal te muk' ajwalile, ora nax lok'on tel. Jich ma ba ju'ix te la jtam tel te puñal ku'une, sok ni ja'uk te yantik a'tejibaletik ku'un yu'un guerra, xi'. Jak'bot yu'un te sacerdote: Ay, ja' li' ay ku'un te spuñal Goliat, te filisteo labmil ta spamlej k'inal Ela. Ay ta spat efod potsol ta pak'. Ya xju' ya awich' bael teme ya ak'ane. Mayukix yan a'tejibal yu'un guerra kich'oj, xi te sacerdote. La sjak' te David: Ja' mero lek stukel abi, ak'bon tel, xi'. Ora cha'bajchan ta anel ta skaj Saúl te David, k'o yak' sba ta stojol Aquis te muk' ajwalil yu'un lum Gat. Te jtsobanej soldadoetik yu'un Aquis la yalbeyik ya'iy: Pero ¿ja' wan te David me to, te muk' ajwalil k'otix yu'un te k'inal? Ja' te k'ajinik ta ajk'ot ta yalel te: 1000 ta jtul winiketik la smil Saúl, 10000 ta jtul la smil David, te xie, xi'ik. Te David mero la yich'bey swentail ta lek te bi alote, jich jajch ta xiwel ta stojol te Aquis te muk' ajwalil yu'un lum Gat. Ja' yu'un te David jajch syantes sba ta skomon sitik, ma jichukix te bit'il mero stalele. La sk'atp'un sba ta sokem sjol, jajch slujkanlay ta ts'ibuyel ta ti' naetik, sok la yak' maluk koel ya'lel ye ta yisim. Ja' yu'un te Aquis la yalbey te abatetik yu'une: Teme sjokem sjol la awilik te winike, ¿bistuk la awik'bonik tel? ¿Yu'un bal mayuk li' to te mach'a sokem sjole? ¿Yu'un bal ya sk'an ya kik' ochel ta jtojol swenta yu'un ya spas bol a'tel ta jna? Xi'. Sbabial 1 Samuel, capítulo 22. Te David jajch bael tey a, bajt ta anel ta nail ch'en ta nopol Adulam. K'alal ayot yu'un te sbankiltak sok te yantik xchapomale, ba stsob sbaik sok. Sok bajtik te mach'atik k'ux obol sbaik, te mach'atik ay sbetik, sok te mach'atik ma lekuk yo'tanik ta stojol Saúl. Ja' jtsobanej k'ot yu'unik te David. Ta spisil te jayeb la stsob te David, ay wan bajk' ta jtul ta spisil te winiketike. Jajch bael tey a te David, bajt ta Mizpa ta sk'inal Moab. Jich k'o yalbey te muk' ajwalil yu'un Moab: Ya kalbat wokol, ayuk bit'il ya awik'bon jilel ta atojolik te jtat sok te jme'e. Ja' to ya kil te bila ya spas mandal ta jtojol te Diose, xi'. Jich la stejk'an ta stojol muk' ajwalil yu'un Moab te sme' stat, tey ainik sok a te 100 k'aal te jalaj ta anjibal te David. Te Gad, te ja' j-alwanej yu'un Dios, la yak'bey consejo te David: Ma me x-ainat li' ta anjibal ch'en ta banti ayotike, jajch'an ta beel, baan ta sk'inal Judá, xi'. Jich bajt te David, k'ot ta toyem te'tikil Haret. Milot sacerdoteetik ta Nob. Ja'nix yorail a te ay ta Gabaa te Saúl, nakal ta ye'tal tamarisco ta wits ta banti ch'unjibal. Stsakoj ta sk'ab slanza seña muk' ajwalil sok joytaybil yu'un te jtsobwanej soldadoetik yu'une. La ya'iy te Saúl te chiknajix ta alel te David sok te mach'atik sjoyneje. Ja' yu'un la yalbey te mach'atik joytaybil yu'une: Sts'umbalex Benjamín, aybon awa'iyik jk'op. Yu'un bal ya akuyik te apisilik ya yak'beyex ak'inalik sok ats'umbalik te snich'an Isaí, sok ya bal akuy te ya yak'beyex aba'telik ta jtsobwanej yu'un te soldadoetik yu'une, ta apisilik akomon pajoj awo'tanik, akontroinbelonik sok. Melel mayuk mach'a la yalbon teme xchapoj sk'op sok te jnich'an sok te snich'an Isaí. Mayuk jtulukex te ay jk'oplal ta awo'tanike. Mayuk mach'a la yalbon ka'iy teme ja'nix te jnich'an te yak ta ak'el yip yo'tan yu'un te ya skontroinon te jkuch a'tejibal ta guerra ku'une, swenta yu'un ya xchajban sba smaklibelon, jich te bit'il yak ta spasel ta ora in to, xi'. Te Doeg, te Edom winik te ay ta yolil te abatetik yu'un Saúl, jich la yal ta sjak'el: Jo'on la kil te snich'an Isaí te k'alal k'ot ta Nob, te ja' k'ot sk'opon te Ahimelec te snich'an Ahitob. Te Ahimelec ay bi la sjojk'obey Kajwaltik ta stojol te David, sok la yak'bey swe'el, sok la yak'bey te spuñal Goliat, ja' te filisteo winike, xi'. K'alal la ya'iy te muk' ajwalil, la stikun ta ik'el te sacerdote Ahimelec sok spisil te yantik sacerdoteetik ta Nob, te ja'nix spat xujk' sba soke. Te k'alal k'ot spisilik ta stojol te muk' ajwalil, te Saúl jich la yalbey te Ahimelec: Aybon awa'iy ta lek te bi ya kalbat, ja'at snich'an Ahitob, xi'. Ayon ta atojol, muk' ajwalil, xi' ta sjak'el te Ahimelec. Jojk'obot yu'un. ¿Bi yu'un te la apaj awo'tan sok te snich'an Isaí akontroinbelon sok? Ja'at la awak'bey we'elil sok puñal, sok ay bi la sjojk'obey Dios ta atojol, swenta yu'un ya skontroinon, ya xchajban sba yu'un ya smakliyon, jich te bit'il yak ta spasel ta ora in to, xi'. Te Ahimelec la sjak'bey te sk'op muk' ajwalil: Ta spisil te 100 jtsobwanej soldadoetik awu'une, ¿mach'a yan pajal jun yo'tan ta atojol jich te bit'il te Davide? Sok xan ja' ani'al, sok ja' swentaine te jkanantaywanej soldadoetik awu'un, sok buen ich'bil ta muk' ta ana. ¿Yu'un bal sbabial buelta jiche te ay bi ya jojk'obey Dios ta stojol David? Ma jichuk. Ja' yu'un ma me xawak'bon jmulin te jo'on te abaton awu'une, sok ma me xawak'bey smulin te mach'atik ay ku'une. Melel te jo'one mayuk xka'iy ni xujt'uk jna'oj te bi k'opetik aye, xi' te Ahimelec. Pero te muk' ajwalil tulan la yalbey: Ahimelec, na'a me ta lek te ya xlajat sok spisil te ats'umbale, xi'. Te muk' ajwalil ora la spas ta mandal te soldado jkanantaywanejetik yu'une: Milaik te sacerdoteetik yu'un Kajwaltike, ja'nix jun yo'tanik sok David, sna'ojik te yak ta anel ta jtojol, pero ma ba la yalbonik ka'iy, xi'. Pero te jkanantaywanej soldadoetik yu'un ma ba yal sk'abik ta stojol te sacerdoteetik yu'un Kajwaltik. Ja' yu'un te muk' ajwalil la spas ta mandal te Doeg te Edom winik: Mila ja'at, la yut. Te Doeg spisil yip och ta smilel te sacerdoteetike, laj ta milel yu'un 25 winiketik te slapojik efod pasbil ta lino pak'. Patil och bael ta Nob, te ja' lum yu'un te sacerdoteetike, k'ot smil ta puñal spisil winiketik, antsetik, alaletik, sok mero ayinel to alaletik, sok la smil wakaxetik, burroetik, sok chijetik. Pero ay kol jtul snich'an Ahimelec, Abiatar sbiil. Wokol xanix kol lok'el ta anel te banti ay te mach'atik lajik ta milele. Bajt ta anel k'alal ta banti ay David. K'o yalbey te la yak'ix ta milel te sacerdotetik yu'un Kajwaltik te Saúle. Jich la yal te David: La jnich'na a te k'alal k'axon tel. Te puersa ya yalbey Saúl te Doeg te bit'il tey ay a k'alal k'axon tele. Jo'on ta jmul te la yich' milel spisil te apat axujke. Pero li' ya x-ayonotikixi. Ma me xiwat, teme ay mach'a ya sk'an ya smilate, yu'unix ya sk'an ya smilon abi. Mayuk bi ya xk'ot ta awenta, melel julatix tel ta banti ayon, xchi te David. Sbabeyal 1 Samuel, capítulo 23. David la skoltay lum Keila. Te filisteoetik la yak'beyik guerra te lum Keila, la yelk'anik te trigo lok'el to spat yu'unike. Te k'alal la yalbeyik ya'iy te David, la sjojk'obey te Kajwaltik: ¿Ya bal abak'on bael te ya xba kak'bey guerra te filisteoetike? Xi ta stojol. Jak'bot yu'un te Kajwaltik: Yakuk, baan ak'beya guerra. Koltaya ta sk'ab filisteoetik te lum Keila, xi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Pero te swiniktak David jich la yalik: Te li' to ayotik ta sk'inal Judá yakotik ta xiwel. ¿Ja'uk to balix a te ya xbootik ta lum Keila ta yak'el guerra te filisteoetike? Ya xtoy xan te xiwel ya ka'iytike, xiik. Te David bajt xan ta sjojk'obeyel te Kajwaltike. Te Kajwaltik jich la yal: Jajchan ta beel, baan ta Keila, jo'on ya kak' ba ta ak'ab te filisteoetike, xi. Te David sok te swiniktak jajchik ta beel, tojik bael ta Keila, te k'o yak'beyik guerra a te filisteoetik. K'axel tsalbil jil yu'unik, la yich'beyik te scham sbalamike. Jich te David la skoltay ta sk'ab filisteoetik te yajwal lum Keila. Te Abiatar te snich'an Ahimelec, te tal ta anel ta st'unel bael David, bajt sok ta Keila yich'oj bael te efod. Te Saúl ay mach'atik albot ya yu'un te ay ta Keila te David, la skuy te ak'botix ta sk'ab yu'un Dios te bit'il ochemix ta yutil lum, te makal ta spuertail sts'ajkul te ay pasador stak'inal yu'une. Te Saúl ora la stikun ta tsobel tel spisil te soldadoetik yu'une, swenta yu'un ya me xbajtik ta Keila ta sjoytayel te David sok te swiniktake. Pero la ya'iy te David te bila chapalix yu'un Saúl, la yalbey mandal te sacerdote Abiatar te yakuk x-ich'bot tel te efod, swenta yu'un ya me sjojk'obey te Kajwaltike. Jich la yal te David: Kajwal, te Diosat ku'untik te israelotike, jo'on te ababaton. Ka'iyoj te Saúl ya xtal slajin te lum Keila ta jo'on jwenta. ¿Ya bal xtal sleon te Saúl jich te bit'il ka'iyoje? ¿Ya bal yak'onik ta sk'ab Saúl te yajwal te lum Keila? Kajwal Dios ku'untik, jo'on te abaton awu'une, ya kalbat wokol te yakuk awalbon ka'iye, xi. Te Kajwaltik la sjak': Te Saúl ya xtal, xi. Te David la sjojk'obey te Kajwaltik: ¿Ya bal yak'otik ta sk'ab Saúl te yajwal lum Keila jo'on sok te jwiniktak? Xi. Te Kajwaltik la sjak': Ya yak'ex ta sk'ab, xi. Jich ora te David sok te swiniktak, te ay wan 10 winik xcha'bajk ta spisilik, lok'ik bael ta Keila, ma ba la sna' banti ya xbajtik. K'alal la ya'iy te Saúl te lok'ix bael ta Keila te David, mayuk bi la spasix, ma ba la stenix bael. David ay ta jojchol takin k'inal. Te David jalaj ta nainel ta anjibal ch'entikil te ayik ta witstikil ta jojchol takin k'inal Zif. Te Saúl jujun k'aal la sle te David, pero ma ba ak'bot ta sk'ab yu'un Dios. Pero te David puersa bayal la xi' te Saúl ta ska te lok'em ta leel yu'un ya xmilote. Ja' yu'un jil ayinuk ta Hores ta takin k'inal Zif. La sta yorail te bajt ta ilel yu'un te Jonatán snich'an Saúl te Davide, te k'alal ay ta Hores, k'o yak'bey yip yo'tan ta swenta Dios. Jich albot yu'un: Ma xiwat, te jtat Saúl Ma xju' ya staat, ja'at me ya x-ochat ta muk' ajwalil yu'un Israel, yan te jo'on ja'nax ya joinat ta a'tel, jichnix sna'ojix te jtat Saule, xi'. Jich ora la schap sk'opik ta xchebalik, ja' la yak'ik ta testigo te Kajwaltike. Te Jonatán sujt bael ta sna, yan te David jil ta Hores. Pero te mach'atik ainemik ta Zif bajtik ta Gabaa ta sk'oponel Saúl, jich k'o yalbeyik: Te David snak' k'o sba ta jk'inaltik ta anjibal ch'entikil te ay ta wits Aquila ta Hores, ta sur yu'un te jojchol takin k'inale. Ja' yu'un muk' ajwalil ku'untik, te bi ora ya ak'an ya xba awile, baan me, ya me kak'tik ta k'ab te Davide, xiik k'oel. Jich albotik yu'un te Saúl: Ak'a yak'beyex bendición te Dios te bit'il ana'bonik yobolil jba. Yo'tik ya kalbeyex wokol: Baanik, tsajtaya awilik ta lek te banti mero ay, sok na'aik me bi sbiil te mach'a yiloje. Melel ay ya yalbonik te mero bayal sp'ijil yo'tane. Ila me awilik ta lek te nak'ojibaletik te banti ya x-oche, patil ya me sujtex tel ta jtojol te k'alal mero ana'ojikix ta lek a. Jich me ora ya joinex bael, teme mero melel te ba ya awalike, xtik'et me ya jle ta jujujchajp sts'umbal Judá, xi'. Te mach'atik talemik ta Zif la sk'oponik jilel te muk' ajwalile, nelajik bael ta slumalik. Te David sok te swiniktak ayik ta takin k'inal ta nopol ch'in lum Maón, ta spamlej te ay ta sur yu'un te xatal takin k'inale. Te Saúl sok te swiniktak jajchik ta beel, bajtik ta sleel te David. K'alal albot ya'iy te David te bajt ta leel, toj bael ta sakil ch'entikil wits te ay ta takin k'inal yu'un Maón. K'alal la ya'iy te Saúl bajt ta takin k'inal yu'un Maón ta ora ta snutsel te David. Ta jejch wits yak ta beel te Saúl sok te swiniktake. Ta yan jejch wits yak ta beel te David sok te swiniktak. Yak'ojik puersa yu'un ya sk'an ya xk'ubik bael ta stojol te Saúle. Pero te Saúl sok te swiniktak la sjoytayik te David sok te swiniktake. Te k'alal nopol ya stsajkix yu'unik a, ora nax jich k'ot ta alel te Saúl: Sujtan bael ta ora, yu'un la yochintaybotikix k'inaltik te filisteoetike, xi julel ta stojol. Te Saúl la yijkitay snutsel te David, ba stsak sba sok te filisteoetike. Ja' swentail Wits yu'un Ijkitayel xi sbiil k'ot te lugare. Jajch bael tey a te David, bajt ta nainel ta anjibal ch'entikil ta En-gadi. Sbabial 1 Samuel, capítulo 24. David ma ba la smil Saúl. Te k'alal sujtel ta snutsel filisteoetik te Saúl, albot ya'iy te ay ta takin tontikil k'inal En-gadi te David. Ja' yu'un te Saúl la stsa 3000 winiketik ta spisil Israel. Bajt ta sleel te David sok te swinikake, toj bael ta sakil ch'entikil witsetik ta mero tek'el witstikil. Te k'alal yak ta beel bael, k'ot ta corraletik yu'un chijetik. Ta snopolil bael ay nail ch'en te banti snak' k'o sba ta mero yutil te David sok te swiniktake. Te Saúl och bael ta tsa'nel tey a. Te swiniktak David jich albot yu'un: Yo'tikix ya xk'ot ta pasel te bila yaloj jba te Kajwaltik, ya kak' jba ta ak'ab te akontro, te xie. Yo'tik pasbeya te bila ya amulan spasbeyele, xiik. Te David jajch bael ta k'unk'un, k'o se'tbey lok'el xejt' sti'il smuk'ul k'u' te Saúle. Pero te k'alal jich la spas, patil ma jichuk la sk'an la ya'iy ta yo'tan. Jich la yalbey te swiniktak: Ja' me ak'a skomon te Kajwaltik ta xjachel jk'ab ta stojol te Kajwale, ja' te muk' ajwalile. Melel ja' ak'bot yich' ya'tel yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un ja' muk' ajwalil stukel, xi'. Jich ju' yu'un skomel swiniktak te David, jich mayuk bi la spasbeyik te Saúl. Jun yo'tan lok' bael ta nail ch'en, jajchan ta beel. Pero te David ta spat nax lok' bael ta nail ch'en, jajch yawtay: Kajwal, Kajwal, xi'. Te Saúl la sut sit ta spat, Jich te David ora la stinan sba koel k'alal ta lum swenta sen ya yich'el ta muk'. Jich la yalbey: Kajwal, ¿bi yu'un ya ach'uun te mach'atik ya yalbat te yak jlebelat awokole? Yo'tik ya me ana' ta lek te ma jichuke. Melel te Kajwaltik nax la yak'atix ta jk'ab ta nail ch'en, te winiketik la yalbonik te yajmilate, pero la jpasbat perdón. Jich la kal: Ma me ba ya xyal jk'ab ta stojol te Kajwal, melel jtsabil yu'un Kajwaltik xoon. Sok ila awil, Kajwal, te sti'il ak'u' kich'oj ta jk'abe. Te yu'unuk ya jk'an ya jmilat, la jmilatix te jichuke. Tey me xana' a te mayuk bi amen jnopoj ta ko'tan ta atojol, sok ma ba jnopoj te ya jmuken milate, mayuk jtaoj jmul ta atojol. Yan te ja'ate yak ale'belon yu'un ya amilon. Ja' ak'a xchajbanotik ta jchebaltik te Kajwaltik, sok ja' ak'a sujtes spakol ta atojol stukel. Yan te jo'one mayuk bi ora ya xyal jk'ab ta atojol. Ay jun antiguo k'op te jich ya yal: Ta yo'tan mach'atik amenik ya xlok' tel te bi amene, te xie. Ja' yu'un te jo'on mayuk bi ora ya xyal jk'ab ta atojol. ¿Mach'a yak ale'bel te ja'at te muk' ajwalilat yu'un Israel? ¿Mach'a a te yakat ta snutsele? Jo'on te jichon ta atojol te bit'il 10 ts'i' sok jichon te bit'il ch'ak. Ja' yu'un ay ta wenta sok ja' ak'a xchajbanotik ta jchebaltik stukel te Kajwaltike. Ja' ak'a yil stukel te bi ay ta jwenta sok ak'a skoltayon ta ak'ab, xi te David. Te k'alal laj yo'tan ta k'op te David, jich la yal te Saúl: ¿Ja'at bal jiche, nich'an David, te yak ak'oponbelone? xi'. Jajch ta ok'el te Saúle, jich la yal: Buen lek te bila apas te ja'ate. Melel buen lek te sujtib la awak'bon te bitik amen yakon ta spasel ta atojole. Nax la awak'bonix jna' te lek awo'tan ku'une. Melel la yak'onix ta ak'ab te Kajwaltike, pero ma ba la amilon. Melel mayuk mach'a ya xju' yu'un jich ya spas te ayix ta sk'ab te skontro, te buen lek ay a ya skoltay baele. Ja' yu'un ja' ak'a stojbat ta buen lek te Kajwaltik te bila apasbon ta jtojol te naxe. Yo'tik mero la jna'ix ta lek te ja'at te ya x-ochat ta muk' ajwalil sok te ya xmuk'ub xan te Israel ta awenta k'alal ya x-ochat ta muk' ajwalile. Albon ka'iy ta jamal ta stojol Kajwaltik teme ma ba ya alajinbon spisil te patil alnich'anetik ku'une, sok teme ma jk'axeluk ya ach'aybon jts'umbal sok te mach'atik ay ku'une, xi'. Te David la yalbey ta jamal te Saúle. Patil sujt bael ta sna te Saúle, ja'nix yorail bajtik ta anjibal ch'en a te David sok te swiniktake. Sbabial 1 Samuel, capítulo 25. Laj Samuel. Laj te Samuele, spisil israeletik la stsob sbaik ta yok'etayel, la smukik ta sk'inal ta Ramá. Patil te David bajt ta muk'ul takin k'inal Parán. David sok Abigail. Ay jtul mero jk'ulej winik ainem ta Maón, ay 3000 chijetik sok 1000 tentsunetik yu'un, ay sk'inal sok biluk yu'un ta lum Carmel. Tey baem ta slok'esel stsotsil xchij a. Nabal sbiil te winike, patil alnich'an yu'un Caleb. Buen amen yo'tan ta winikil sok buen amen yat'el spisil ora. Yan te yiname ma jichuk yo'tan stukel, Abigail sbiil. Buen t'ujbil ants sok buen p'ij yo'tan stukel. Te k'alal ay ta jojchol takin k'inal a te David, la ya'iy te yak ta slok'esel stsotsil chij ta Carmel te Nabal, la stikun lajuntul swiniktak, jich la yalbey: Baanik ta Carmel ta banti ay te Nabal, patbeyaik yo'tan ta jwenta. Jich ya xk'o awalbeyik: Hermano, mero binax ko'tan ya jtikunbat spajtil awo'tan sok awinam sok spisil mach'atik ay awu'un. Buen bayal yutsil ko'tan awu'unik teme lek ayex ta apisilike. La ka'iy te yakat ta slok'esel stsotsil achije, awa'iyojnibanix te la jointik ta Carmel te jkanan chijetik awu'une. Te 30 joinejtik tey a, mayuk la yich' uts'inel sok mayuk bi la yich' pojel. Ya xju' ya ajojk'obey te abatetik awu'une. Ya me yalik ta jamal te melel te bila kalbate. Ja' yu'un wokoluk k'uxtaya te winiketik te buen ora ya kalik ta k'oel ta atojol te yakuk awak'bon sok tebuk te bitik ay awu'un ta ora in to. Melel jichon ta atojol te bit'il anich'ane, xa'ix me ya xk'oex, xi te David. Te abatetik yu'un David bajtik, k'o sk'asesbeyik ya'iy te Nabal, la smaliyik te sujptib te k'ope, pero la sjak' te Nabal. Mach'a a te David, mach'a a te snich'an Isaí. Ta ora in to bayal te mosoetik yakalik ta anel ta stojol te yajwalike. Yabal k'an jtsak te we'el uch'elil, ti'bal te chapal ku'un, yu'un ya kak'bey te jlok'esej tsotsil chijetik ku'une. Ja' bal ya kak'bey te mach'a ma jna' banti talemike, xi te Nabal. Te abatetik yu'un David tojik sujtel, k'alal k'otik ta stojol te David, la yalbeyik spisil te bitik albotik yu'un te Nabal. Te David ora la yalbey tulan mandal te swiniktak: Tsaka awa'tejibik yu'un guerra ta apisilik, xi. Te swiniktak ora la xchuk ta xch'ujtik spuñalik ta spisilik sok te David. Bajk' winiketik sjoinej bael, 10 winik jilik ta skanantayel te biluketik yu'unike. Pero te jtul yabat te Nabal ba yalbey te Abigail te yinam Nabal: K'alal to ta takin k'inal te David la stikun abatetik yu'un swenta spatbeyel yo'tan te kajwaltike, pero mero amen bi la sutbey bael. Yan stukelik buen lek yo'tanik ta jtojoltik. Melel te 30 la jointik, ta bayuk beenotik sok te chambalametike, mayuk la yuts'inotik sok mayuk bi la spojbotik. Laj to xan skanantayotik ta k'aal ta ajk'ubal sok te chijetike. Pero te amamlale k'axel amen yo'tan, ja' yu'un ma sk'an ya'iy stojol te bila ya kalbeytike. Yo'tik nopa awa'iy, ilawil teme ay bi ya xju' awu'un spasele. Melel ora in to puersa ay bi amen ya xk'ot ta pasel ta swenta te kajwal sok spisil mach'atik ay yu'un, xi k'oel. Te Abigail ora la yich' 10 winik pan, cheb ta nujk'ulil vino, jo'kojt wo'bil chij, 20 litro ch'ilbil trigo, 25 ta jpejch takintesbil ts'usub, sok 10 ta jpejch takintesbil higo. La yak'bey bael skuch burroetik yu'un. La yalbey te abatetik yu'une: Ne'lajanikix bael a, patil ya me xtalon ta apatik, la yut. Spisil te bila spas ma ba la yalbey stukel te smamlale. Te Abigail mo ta sburro, muken yak ta koel bael ta wits. Ora nax la yil yak ta talel ta stojol te David sok te swiniktak, ba sta ta ora. Te David yak ta yalel tel ta yo'tan te tojol la skanantaybey te biluk yu'un Nabal ta jojchol takin k'inal. Te bit'il mayuk la yich' pojel te bitik ay yu'une, melel ma lekuk sujtib ak'bot te bila lek la spasbey ta stojole. Ja' yu'un jich la yal ta jamal: Ak'a yak'bon tulan castigo te Dios teme ma ba ya jlajin sok spisil winiketik te mach'atik ay yu'un te ma to sakub k'inale, xi. Te k'alal la yil David te Abigail, ora ko ta sburro, la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol te David, sen ya yich'el ta muk' yu'un. La spajkan sba xan yan buelta ta mero ye'tal yok, jich la yalbey: Te mulile, kajwal, jo'on ak'a k'otuk ta jwenta, wokoluk, ak'awon ta k'op, sok te yakuk awa'iybon te bila ya jcholbat awa'iye. Ma xawich' ta wenta te Nabal, mero amen yo'tan, melel jich yo'tan te bit'il k'oem te sbiile, yu'unix mayuk bi ya sna' a, yu'unix mero amen ya'tel a, spisil ora jich ya spasulan. Te jo'on abaton awu'une, ma ba la kil te abatetik awu'un la atikun tele, pero ja'nix te kajwaltik te la skomat ta smalel ch'ich'e, sok te ma ba la yak'bat te ja'atnix la asutbey spakole, te bi ya xk'ot ta swenta te Nabal, te jichuk ya xk'ot ta swenta spisil akontro sok spisil mach'atik ya sle'bat awokol. Yo'tik wokoluk, ak'a yich' pukel spisil te abatetik awu'un ajoinej te majtaniletik la kich'bat tele, abaton awu'un, pasbon perdón, Te Kajwaltik ya me sk'asesat ta muk' ajwalil sok ats'umbal ta kajal kaj. Melel yakat ta guerra ta swenta te Kajwaltike. Te jayeb k'aal kuxulat ma me ayuk bi amen ya xk'ax awokol yu'un. Teme ay mach'a ya snutsat, yu'un ya sk'an ya smilate, ja' me swentainejbat ba ta akuxlejal te Kajwaltik Dios awu'une. Jichnix te akontro, ja'nix me te Kajwaltik te ya xch'oj bael ta jk'axele. Jich te bit'il ya yich' ch'ojel bael ton ta jimoch'ile. Ja' yu'un te k'alal ya xk'ot ta pasel yu'un Kajwaltik te bila bayal yutsil albil ta atojol yu'une, sok te k'alal ya yak'at ochel ta ajwalil yu'un Israel, ma ba ya xtal bayal mel-o'tan ta awo'tan yu'un te ay la amalbey xch'ich'el te mach'atik ma'yuk bi spasojbate, sok te bit'il ja'atnix la asutbey spakol ta ak'abe. Te k'alal la yak'batix bayal bendición te Kajwaltik, ya me ana'on te abaton awu'une, xi te Abigail. Ja'ukbot yu'un te David. Bin nax yutsil te Kajwaltik te Dios yu'un te jlumaltik Israel, te la stikunat atabelon ta be. Sok ak'a yak'bat bayal bendición te Kajwaltik yu'un buen lek te bila anop ta awo'tane. Melel ja'at la akomon te ma ba yajmal ch'ich' yo'tike, sok te ma ba ya jsujtesbeyix spakol. Ya kalbat ta jamal ta stojol Kajwaltik te Dios yu'un te jlumaltik Israel, te la skoltayat ta jk'abe, te manchuk la asujtel aba atabelone, pajel mayuk kuxulix jtuluk swinik Nabal te jichuke, xi'. Te David la stsak te smajtan ak'bot ta sk'ab yu'un te Abigail, jich la yalbey: Baan, jun awo'tan sujt'an bael ta ana, la awilix te la kich'bat ta wenta te ak'ope, la jpasbat perdón jich te bit'il la ak'anbon ta jtojole, xi'. Te k'alal k'ot te Abigail ta banti ay te Nabal, jun yo'tan yak ta spasel k'in ta sna. Sk'in muk' ajwalil yilel te yak ta spasele. Mero bin nax yo'tan sok buen yuch'o. Ja' yu'un mayuk bi la yalbey, ja' to ta xchebal k'aal. K'alal sakub ta xchebal k'aal te kuxix yo'tan ta yakubel a te Nabal, te Abigail la xcholbey ya'iy spisil te bi k'ot ta pasele. Te Nabal tub yik', laj yip yok sk'ab. Ta slajunebal k'aal a tikunbot xan tulan chamel ta stojol yu'un te Kajwaltik, laj ta jk'axel te Nabal. K'alal la ya'iy te David te lajix te Nabal, jich la yal: Bin nax yutsil te Kajwaltik te la sutbeyix spakol te la yuts'inbon ko'tan te Nabal, la skomon ta spasel te bila amene. Te sbolil yo'tan te Nabal, ja'nix sutbot ta swenta yu'un te Kajwaltike, xi'. Patil te David la stikun ta alel te Abigail teme ya sk'an ya xnujbin sok. Te k'alal k'otik ta Carmel te abatetik yu'un te David, jich k'o yalbeyik te Abigail: Te David la stikunotik tel ta atojol yu'un tal kalbat awa'iy te la yal ya sk'an ya yik' yinaminat, la yut. Te Abigail la stinan sba koel k'alal ta lum swenta yich'el ta muk' te David, patil jich la yal: Jo'on mero pek'el abaton yu'un te David. Jun ko'tan ya jpokbey yakan te abatetik yu'un teme jich ya yak'bon jpase, xi'. K'alal laj yo'tan ta k'op, ora la xchajban sba, la yik' bael sjo'in jo'eb criadaetik yu'un, mo ta sburro, bajt, la sts'aklinik bael te abatetik yu'un David, k'ot ta nujbinel sok. Te David ja'nix jich nujbin sok te Ahinoam te talem ta Jezreel, la yinamin xchebalik te antsetike. Yan te yantsil nich'an Saúl, te Mical sbiil, te yinam David ta nelal toe, te Saúl la yak'bey yinamin Palti, snich'an Lais, talem ta Galim. Sbabial 1 Samuel, capítulo 26. David yan vuelta ma ba la smil Saúl. Te yajwal Zif bajtik ta stojol Saúl ta Gabaa, jich k'o yalbeyik: Te David sna k'ot sba ta ch'in wits Haquila, te snujp'usiteyej sba sok te jojchol takin k'inale, xiik k'oel. Jich ora jajch bael te Saúl, jo'inbil yu'un 3000 soldado israeletik, te mero ya xju' yu'unik guerra ta leke, tojik bael ta jojchol takin k'inal Zif ta sleel David. K'o spas campamentoik ta ch'in wits Haquila ta ti' be. Snujp'usiteyej sba sok te jojchol takin k'inal. Te David te ay ta jojchol takin k'inal sok la ya'iy te talix ta leel yu'un te Saule. Ja' yu'un la stikun j-il k'inaletik ta yilel banti jule. Patil te David bajt k'alal ta banti la spas campamento te Saule, la yil ta lek te banti ya xway sok te banti ya xway te Abner snich'an Ner, te ja' general yu'un spisil te soldadoetik yu'une. Te Saúl wayal ta yolil te campamento, joytabil yu'un spisil te swiniktake. Te David la sk'opon te Ahimelec, te hitita winike, sok te Abisai, te yal Sarvia sbankil Joab, la sjojk'obey: ¿Mach'a jich yo'tan ya sjoynon koel ta campamento yu'un Saúl? Ya me xnoptsajotik bael k'alal ta sts'eel, xi'. Jo'on ya joynat koel, xi te Abisai. Ja'nix ta yorail ta ajk'ubal a, te David sok te Abisai bajtik ta campamento yu'un Saúl. K'alal k'otik ta banti ay te Saúl, wayal ta scampamentoik a k'ostaik, ts'apal ta lum ta nopol sjol te slanzae. Te Abner sok te soldadoetik wayajtik, sjoytayejik ta wayel te banti wayal te Saúle. Jich la yalbey te David te Abisai: Dios la yak'batix ta ak'ab te akontro, ak'awon bael, ya jmil ta ora, ya jts'ap ta lum sok te slanzae, ta junax buelta tik' ya xlaj a, xi'. Pero la sjak' te David: Ma'uk, ma xamil. Te mach'a ya smil te muk' ajwalil tsabil yu'un te Kajwaltik, puersa me ya yich' castigo. Ja'nix ak'a milotik yu'un te Kajwaltike, teme la sta yorail ya xlaje, o teme ay banti ya xlaj ta guerra, ja'nax ak'a sna' stukel. Ja' me ak'a skomon te Kajwaltik te manchuk ya kalbey smilel te muk' ajwalil te ja' stsaoj stukele. Ja' yu'un tsaka te lanza te ay ta nopol sjol sok te sjarrail ya'al, la' me sujtokotik bael, xi te David. Jich la yich'bey te slanza sok te jarra ay ta nopol sjol te Saúl, bajtik ta xchebalik, mayuk mach'a ilotik yu'un, ni ayuk mach'a ayotik yu'un. Melel mayuk mach'a wijk sit, spisil ochem swayelik ta lek. Ja'nix te Kajwaltik te la yak'ubuk swayelike. Patil te David k'ax bael ta jejch sukle, la yak' sba ta bawits, algo namal yiloj sba sok ta bay Saúle. Te David la yawtay te Abner sok te soldadoetik yu'un: Abner, jak'bon te jk'ope, xi ta aw. La sjak' te Abner: ¿Mach'a at a te tal awawtay te muk' ajwalile? xi'. Jich la yal te David: ¿Ma bal ja'ukat jiche ta spisil Israel mayuk mach'a winikil te pajalat soke? ¿Bin yu'unix a jiche te ma ba la akanantay te awajwale, ja' te muk' ajwalile? Tul jlumaltik och bael yu'un ya k'an smil. Ma ba lek te bila ya apase, jamal ya kal ta stojol te Kajwaltik, te ja' lek te yakuk xlajexe. Melel ma ba la akanantayik te awajwalik, ja' te muk' ajwalil stsaoj te Kajwaltike. Le'beya awil te slanza sok te jarra te ay ta nopol sjol, ya kiltik teme ya atae, xi'. Te k'alal Saúl la sna'bey sba ta sk'op te David, jich la yal: ¿Ja'at bal jiche, nich'an David, te yakat ak'ope? xi'. La sjak' te David: Ja' Kajwal, muk' ajwalil ku'un. Pero ¿bi yu'un ya anutson te abaton awu'une? ¿Bi jpasoj? ¿Bi amen jpasoj? Wokoluk Kajwal, yakuk awa'iybon jk'op jo'on te abaton awu'une. Teme ja' te Kajwaltik te ya yak'bat akontroinone, yakuk lamajuk yo'tan yu'un teme ya kak'bey smajtan. Pero teme swenta nax winiketik, k'axel ch'aybil ak'a k'otok yu'un te Kajwaltike. Melel ya stenonikix lok'el li' ta k'inal yak'ojbotik te Kajwaltike, jich ya stikunonik bael ta spasel yat'el yan diosetik ya ka'iy. Ko'tan te manchuk ya yich' malel jch'ich'el ta namal te ma ta sts'eeluk te Kajwaltike. Pero te ja'ate, Kajwal, ya aleon jich bit'il ya yich' leel ch'ak, sok jich ya at'unon te bit'il ya yich' leel x-ub ta witse, xi'. Te Saúl jich la yal: David, nich'an, ya jna'ix te la jtaix jmule. Jichon ya ka'iy te bit'il sonso, mero bayal falta jtao. Pero la', sujtanix tel, ma ba ya jlebatix awokol. Melel nax la awak'bonix kil te awich'ojbon ta muk' te jkuxlejale, xi'. La sjak' xan te David: Te ay te alanza, ja'at te muk' ajwalilat ku'une, ak'a taluk jtuluk aba ta yich'el bael. Ja' me ak'a yak'botik stojol jk'abtik ta jujuntul te Kajwaltik, chikan teme ja' ya kal jpasbeltik te bin mero stojil ta pasel sok teme mero jun ko'tantike. Manchuk me te Kajwaltik la yak' a ta jk'ab te naxe, ja'at te muk' ajwalilat ku'une, pero ma ba la jk'an la jyales sk'ab ta atojol. Melel ja' nix tsabilat yu'un te Kajwaltike. Jich te bit'il la jk'uxtaybat akuxlejal te ja'at te muk' ajwalilate, teme jich ya sk'an te Kajwaltik, teme jich ya xk'uxtaybon jkuxlejal uuk, sok te yakuk skoltayon te bit'il ay woklajel ya xtal ta jtojol, xi'. Te Saúl jich la yal ta spisil yo'tan: Dios me ya yak'bat bendición, nich'an David. Bayal me bi muk'ik sk'oplal ya xjajch' apas, sok spisil t'ujbil ya xk'ot ta pasel awu'un, xi'. Patil sujt bael ta sna te Saúle, jich nix te David cha'bajchan ta beel. Sbabial 1 Samuel, capítulo 27. David ay ta sk'inal filisteoetik. Pero te David la yal ta yo'tan: Puersa ya sta yorail te ya smilon te Saúle. Ja' yu'un te bin lek ya jpase, ya xboon ta anel ta sk'inal filisteoetik, swenta yu'un jich me jun ko'tan ya x-ainonix a, sok jich ma ba ya x-och sleonix ta sk'inal Israel te Saúle, jich me ya xkolon lok'el ta sk'ab a, xi te David. Ja' yu'un te David sok te 10 winik xcha'bajk swiniktak joynbil yu'une, jajchik ta beel, ba yak' sbaik ta a'batinel yu'un Aquis snich'an Maoc, muk' ajwalil ta lum Gat. Te David sok te swiniktak nainik ta lum Gat sok Aquis, ta xchajpalchajp nainik sok yinamik tey a. Te David la yik' bael xchebal te antsetik yu'une, Ahinoam te talem ta Jezreel, sok te Abigail te me'ba ants yu'un Nabal ta Carmel. K'alal la ya'iy te Saúl te bajt ta anel ta Gat te David, la yijkitay sleel. Te David jich la yalbey te Aquis: Teme ya xju' ya ana'bon yo'bolil jbae, wokoluk, ak'abon bael ta nainel ta bayuk lumil awu'un ta ak'inal. Melel ma lekuk te ya joynaj ta nainel ta muk'ul lum awu'un te muk' ajwalilat te bit'il a'baton awu'une, la yut. Te Aquis ora la yak'bey ta swenta te lum Siclag, ja' yu'un k'alal ora te lum Siclag yu'un muk' ajwalil ta Judá. Te David jalaj ta nainel jun ja'wil sok chaneb u ta sk'inal filisteoetik, ya xlok' sok te swiniktak ta spojbeyel biluk yu'unik te jesuretik, jezritaetik, sok te amaleketik, te nainemik ta bay Telaim ta stojol Shur k'alal ta Egipto. La smil te mach'atik nainemik tey ta k'inale, ma'yuk kuxul la yijkitayik, ni jtuluk winik, ni jtuluk ants, sok la yik'beyik bael xchijik, xwakaxik, sburroik, skamelloik, sok nix te sk'u'ike. Te jujun buelta ya xlok'ik, ya sujtik xan bael ta banti ay te Aquis. Ya xjojk'obotik yu'un: Banti k'oex ta spojel biluketik te naxe, xi'. Jak'bot yu'un te David. Ta sur yu'un Judá, xi jun buelta. Ta sur yu'un Jarameel, xi yan buelta. Ta sur yu'un sk'inal kenitaetik, xi xan. Te David ma'yuk kuxul ya yijkitay ni jtuluk winik, ni jtuluk ants, swenta yu'un ma ba ya xba yalik tel ta lum Gat te bin yakal ta spasele. Te jayeb k'aal jalaj ta sk'inal filisteo te David, jich la spasulay. Te Aquis jun yo'tan ta stojol, jich la yal ta yo'tan: Te David k'axel ilaybil yak ta k'oel yu'un te slumal Israel, ya me kabatin spisil ora, xi yu'un. Sbabial 1 Samuel, capítulo 28. Ja' yorail te la stsob te soldadoetik yu'un te filisteoetik, yu'un ya x-och yak'bey sbaik guerra sok te Israele. Te Aquis jich la yalbey te David: Te ja'ate na'a me te ya ajoynon bael ta guerra sok te awiniktake, xi'. La sjak' te David: Mero lek, Yo'tik ya me awil te bila ya xju' ku'un spasel te abaton awu'une, xi', la yal te Aquis. Teme jiche, ya kak' a ta capitán yu'un te soldado jkanantaywanejetik ku'un ta spisil ora, xi'. Saúl sok mach'a ay bila sna' yalel ta lum Endor. Te Samuel lajix a. Spisilik la yok'etayik ta Israel te k'alal laje. Patil la smukik ta Ramá ta slumal te banti ayine. Te Saúl ayix k'aal te la snuts lok'el ta sk'inal Israel te mach'atik ay bila ya sna'ik syoljoltayel sok te mach'atik ya sk'oponik ch'ulelaletik. Te filisteoetik la stsob sbaik, ba spas campamentoik ta lum Sunem. Jich te Saúl la stsob spisil Israeletik, k'o yak' sbaik ta witstikil Gilboa. Pero k'alal la yil te scampamento filisteoetik, la xi', k'axel uninbot yo'tan yu'un te xiwele. Ja' yu'un la sjojk'obey te Kajwaltik, pero ma ba jak'bot yu'un, sok ni ayuk bi ak'bot swaychin, ni ta swenta Urim, ni ta swenta j-alwanejetik. Ja' yu'un la yalbey mandal te soldadoetik yu'une: Leaik jtuluk ants te ya sk'opon te ch'ulelaletike, yu'un ay bila ya xba jojk'obey, xi te Saúl. Te soldadoetik yu'un jich la sjak'ik: Ta lum Endor ay jtul ants te ya sk'opon te ch'ulelaletike, xi'. Te Saúl la slap yan k'u'il, jich la syantes sba. La yik' sjo'in cheb winiketik, ba sk'opon ta ajk'ubal te antse, jich la yalbey: Wokoluk k'opona te espíritu ay ta awenta, sok te yakuk awik'bon tel te mach'a ya kalbate, xi te Saúle. La sjak' te antse: Ana'oj te bila spas te Saúl, te la snuts lok'el ta jk'inaltik te mach'atik ay bila ya sna'ik syoljoltayel, sok te mach'atik ya sk'oponik te ch'ulelaletike. ¿Bi yu'un ya awak'on a te bila ya slajinbon te jkuxlejale? xi'. Pero te Saúl la yal ta jamal ta stojol te Kajwaltik, jich la yal: Ya kalbat ta jamal ta stojol te Kajwaltik te mayuk bi amen ya xk'ot ta awenta yu'une, xi'. La sjojk'ot te antse: ¿Mach'a ya ak'an te ya kik'bat tele? xi'. Ik'bon tel te Samuel, xi te Saúl. Ora nax la yil te Samuel te antse, jajch ta aw yu'un, sok la yalbey te Saúl: ¿Bi yu'un la alo'layon te ja'at Saúlat? la yut. Pero jich albot yu'un te muk' ajwalil: Ma xiwat, ¿bila awilix? la yut. La yal te antse: Ay mach'a yan sba ya kil, yak ta moel tel ta lum k'inal, xi'. ¿Bi yilel? xi te Saúl. Jtul mamal sk'u'inej muk'ul k'u'il, xi te antse. Te Saúl ora la sna' te ja' te Samuele, ja' yu'un la stinan sba koel k'alal ta lum, la yak'bey stal lum te sti' bae. Jich albot yu'un te Samuel: ¿Bistuk ya awuts'inbelon, atikunbelon ta ik'el tel? xi'. La sjak' te Saúl: Skaj te mero k'ux obol jba, melel ya yak'bon guerra te filisteoetike. Te Diose spijtesejonix, ma ba ya sjak'bonix jk'op, ni ta swenta j-alwanejetik, ni yakuk yalbon ta jwaich. Ja' yu'un la kik'at, swenta yu'un ya me awalbon te bila ya sk'an ya jpase, xi'. La yal te Samuel: ¿Bi yu'un jo'on ya ajojk'obon? Melel te Kajwaltik la spijt'esatix, skontroinejatix. Te Kajwaltik yak ta spasel ta atojol te bila yalbat te k'alal la yak'on ta k'op ta atojole. La spojbatix te awa'tel ta muk' ajwalil, yan mach'a la yak'beyix, ja' la yak'beyix te ajoy David. Melel ma ba la ach'uunbey smandal te Kajwaltik, ma ba la ach'uun te la yalbat te ya alajin ta spisil te amaleketike. Ja' yu'un jich la spasbat te Kajwaltike. Sok te Kajwaltik ya yak' ta sk'ab filisteoetik te israeletik sok te ja'ate. Pajel ja'at sok te anich'nab ya me xk'o'ex te banti ayon. Te Kajwaltik ya me yak' ochuk ta sk'ab filisteoetik te scampamento te soldadoetik yu'un Israel, xi te Samuele. Ora nax k'axel yal ta lum te Saúl, mero bayal xiw yu'un te sk'op Samuel. Toj ch'ayel yo'tan yu'un. Mero mayukix yip jil. Melel sjunal k'aal sok sjunal ajk'ubal mayuk bi swe'o. K'alal ilot yu'un te ants te mero bayal xiwen yo'tan te Saúle, noptsaj bael ta sts'eel, jich la yalbey: Te jo'on abaton awu'un, la jch'uun spasel te bila awalbon jpase. Manchuk me yakon ta xi'el milel a te la jpase, pero la jch'uun spasel. Ja' yu'un wokoluk, ich'bon ta wenta te jk'ope, ya jchajpanbat tebuk awe'el, swenta yu'un jich me ya awich' xan awip, sok jich me ya xju' awu'un ya xbaat, xi'. Te Saúl ma ba k'an xch'uun te we'ele, pero te abatetik yu'un sok te ants ma ba laj yo'tanik, puersa la swultayik hasta la xch'uun te we'ele. La stam jajchel sba ta lum, la snakan sba ta wayibal. Jich te antse, ora la smil jkojt ch'in jujp'en wakax te ay yu'un ta sna, sok och ta swots'el harina mayuk slevadurail, swenta yu'un ya spas ta pan. La yich'bey bael te Saúl sok te abatetik yu'une, la swe'ik. K'alal laj yo'tanik ta we'el, bajtik to nix a te bi ajk'ubal k'otik. Sbabial 1 Samuel, capítulo 29. Filisteoetik ma sk'anik David. Te soldado filisteoetik la stsob sbaik ta spisilik ta lum Afec. Jich te israeletik la spas campamentoik ta slok'ib ja' te ay ta Jezreel. Te capitanetik yu'un te soldado filisteoetik yakalik ta marcha lok'el ta xchajpalchajp swenta compañía sok ta swenta batallón. Te David sok te swiniktak yakalik ta marcha ta patil sok Aquis stukelik. Te ajwalil filisteoetik la sjojk'obeyik te Aquis: Ja' xan te hebreoetik, ¿bi ya spasik li' to? xiik. Jak'botik yu'un te Aquis: Ja' te David te ay ta abatinel yu'un Saúl ta nelal to, te muk' ajwalil yu'un Israel, pero ayix ja'wil te li' joineje, ja' to nix te k'alal jul tel ta jtojol, k'alal ora mayuk bi falta jtaobey, xi'. Pero te ajwalil filisteoetik ilinik ta stojol Aquis: Tikuna sujt'el, ak'a bajtuk ta banti yawil awak'obey, ma me xtal sjoinotik ta guerra. Teme ayuk ya sujt sba ta jkontrotik te k'alal yakotikix ta guerra, jich me ya xcha'lekubtesbey yo'tan ta stojol te yajwale, teme ya yich'bey bael yilbey sjol te soldadoetik ku'untike. Ja' nix te David te la yalik ta k'ayoj ta ajk'ot: 1000 ta jtul winiketik la smil Saúl, 10000 ta jtul la smil David, te xie, xiik. Ja' yu'un te Aquis la stikun ta ik'el te David, jich la yalbey: Mero melel yiloj te awajwal te tojat ta winikil, bayal ya jmulan ba te awa'tel ta scampamento te soldadoetike. Mayuk bi amen jtaojbat ta awenta k'alal ajulat tel, pero ma sk'anik te ajwalil filisteoetik te tey ayate. Ja' yu'un jun awo'tan sujtan bael, swenta yu'un jich mayuk bi ya xbolob yo'tanik yu'un te jlumale, la yut. La yalbey te David: ¿Bi jpasoj jiche? ¿Yu'un bal ay awilojbon bi amen jpasoj te ma xawak'on ta yak'el guerra te akontro? xi'. La sjak' te Aquis: Te jo'one mero lekil winikat ta jsit. Jichat ta ko'tan te bit'il ch'ul abat yu'un Dios, pero ja' te ajwalil filisteoetik te yak'ojik puersa ta yalel te ma xju' ya x-ochat ta guerra sok te jo'otike. Ja' yu'un pajel ta buen sab ya me xbaat sok spisil te abatetik yu'un awajwal ajoinej tele, ya me sujtex bael, xi'. Te David sok te swiniktak ta buen sab ta xchebal k'aal jajchik, tojik sujtel ta sk'inal filisteoetik. Yan te filisteoetik la yak'ik puersa ta ochel bael ta Jezreel. Sbabial 1 Samuel, capítulo 30. David la stsal amaleketik. Ta yoxebal k'aal te David sok te swiniktak k'otik ta Siclag. K'alal k'otik, la yilik te yich'ojix ochintayel yu'un amaleketik te Négueb. Sok la yuts'inik te yajwal lum Siclag, la sjinik jilel, la yak'beyik jilel sk'aal. Sok la yik' bael ta chukel antsetik, alaletik sok spisil te mach'atik muk'ikix te tey ayik a, pero mayuk mach'a la smilik. K'alal k'ot ta lum Siclag te David sok te swiniktak, la yilik te k'ajk'emix sok te ik'botik bael ta chukel te yinamik, skerem nich'nabik sok yantsil nich'nabik. Jajchik ta buen ok'el hasta ja' to laj yipik. Jichnix baem ta chukel xchebal te antsetik yu'un David, ja' te Ahinoam te talem ta Jezreel, sok te Abigail te me'ba ants yu'un Nabal ta lum Carmel. Te David ma sna' bi ya yut sba, skaj te yak ta alel te ya yich' ch'ojel ta ton yu'un te swiniktake. Melel spisilik ilinem yo'tanik yu'un te bi k'oem ta pasel ta stojol te snich'nabike. Pero ja' la yipin yo'tan te Kajwaltik te Dios yu'une. La yalbey te sacerdote Abiatar, snich'an Ahimelec: Wokoluk, ich'bon tel te efod, la yut. Jich te Abiatar la yich'bey bael ta ora te efod. Te David la sjojk'obey te Kajwaltik, jich la yalbey: ¿Ya bal xju' ya jnuts bael te jpoj biluketik? ¿Ya bal xju' ya jta? Xchi ta stojol. La sjak' te Kajwaltik: Nutsa bael, ya me ata, sok ya me apojbey sujtel tel te mach'atik baemik ta chukele, xchi te Kajwaltike. Te David ora jajch ta beel sok te 10 winik xcha'bajk swiniktak sjoyne, k'otik ta uk'um Besor. Tey jilik 10 winik a te swiniktak, skaj te mero lubenik. Ma ba ju' xk'axelik ta uk'ume. Te yan jbajk' bajtik sok David ta snutsel stukelik. K'alal malk'al xan bael la staik jtul egipcio winik ta spamlej akiltik. La yik'ik bael ta stojol David. Neel la yak'beyik swe'el yuch'el. La yak'beyik xejt' pejch'el takintesbil higo sok cha'pejch' takintesbil ts'usub. Te k'alal laj yo'tan ta we'el te egipcio winik, jajch ta lekubel k'inal ya'iy. Melel yoxebalix k'aal sok yoxebalix ajk'ubal a te mayuk bi swe'oj yuch'uje. Patil te David jajch sjojk'obey: ¿Mach'a awajwal? ¿Banti talemat? La yut. La sjak' te egipcio winik: Egipcio winikon, ya'baton Amalec winik, pero yoxebalix k'aal sch'aybelon jilel te Kajwale, skaj te la stsakon chamele. K'otik ta pojaw ta stojol sur yu'un sk'inal cereteoetik ta sk'inal Judá sok ta sk'inal Caleb, sok la ka'beytik jilel sk'aal Siclag, xchi. Te David la sjojk'oybey: ¿Ya bal ak'an ya awik'on bael tey k'alal ta banti ayik te jpoj biluketik ya awale? Xchi. La sjak' te egipcio winik: Teme ya awal ta jamal ta stojol Dios te ma ba ya amilone, sok teme ma ba ya awak'on ta sk'ab te Kajwale, ya kik'at bael tey k'alal ta banti ayike, xchi. Jich la yik' bael k'alal ta banti ayik te jpoj biluketik, spukoj sbaik ta akiltik, yakalik ta we'el uch'el, yakalik ta pas k'in yu'un te jayeb bi la yich' pojel tel yu'unik ta sk'inal filisteoetik sok ta sk'inal Judá. Te David jajch yak'bey guerra ta sab ja' to k'alal malk'aal. Mero spisil la slajin. Ja' xanix ma ba la slajin bajk' keremetik, skaj te mo ta skamelloike, jich la skoltay sbaik bael. Spisil te bitik yich'oj pojel yu'un te amaleketik la spojbey te David, soknix te cheb antsetik yu'une. Mayuk bi xujt'uk te ma ba sujt ta stojolik te bitik pojbotike. Sok mayuk la spas falta jtuluk alal, sok ni jtuluk winik, ni jtuluk ants, spisil la spoj xan sujtel te David. Sok spisil la yuninbey te amaleketik te xchijik sok te wakaxetik yu'unike, la yalik te mach'atik yakalik ta smakel bael te chijetik sok wakaxetike: Ja' la yuninix te David, xiik. K'ot te David ta banti la yijkitay jilel te 10 winik swiniktak te jilemik ta uk'um Besor, ta skaj yu'un mero lubenik te ma ba ju' yu'unik te joynot bael yu'une. Te winiketik ba staik tel te David sok te mach'atik joinbil yu'une. Te David noptsaj bael ta sts'eelik ta spatbeyel yo'tanik. Pero te jayeb swiniktak David te mero amenike, te ya smulanik yixlanel te k'ope, jich la yalik: Te mach'atik ma ba sjoinejotik k'uele, ma ba ya yich'ik ak'el stukelik te bitik la jtajtik tele. Ja' nax ak'a yik'ik bael te yinamik sok te snich'nabik, ak'a bajtikuk, xiik. Pero te David jich la yal: Ma jichuk xapasik, kermanotak. Te bitik la jtajtike, ja'nix yak'ojbotik te Kajwaltik, sok ja'nix te la skanantaybotik te jkuxlejaltike. Ja'nix te la yak' ta jk'abtik te jpoj biluketike, te la spoj biluktike. Ja' yu'un mayuk mach'a lek ya ya'iy stukel te bi ya kalex ta yalele. Melel te bi ya yich' pukele, pajal nix ya yich'ik ak'el te mach'atik ya xbajtik ta guerra, sok te mach'atik ya xilik ta skanantayel biluketike, xi'. Te bit'il jich jajch ta pasel, jich ay ta pasel ta Israel k'alal ora. K'alal k'ot ta Siclag te David, te bitik la spojbey tel te skontroik, la stikunbey jujujteb te mamaletik yich'oj ya'telik ta Judá, te k'ux sba ta yo'tan soke. Jich la yalbey bael: Ila, te ay jtebuk amajtan, ja' te bi la jpojbey tel te skontro Kajwaltike, xi'. Sok la stikunlanbey smajtanik te mach'atik ayik ta Betel, Ramot ta Negueb, Jatir, Aroer, Sifmot, Estemoa sok Racal, sok nix te mach'atik ayik ta lumetik ta Jerameel, sok te mach'atik ayik ta lumetik yu'un kenitaetik, ta Horma, ta Corazán, ta Atac, ta Hebrón, sok ta spisil te banti Beneem sok te swiniktake. Sbabial 1 Samuel, capítulo 31. Saúl lajik ta guerra sok snich'nab. Te filisteoetik la yak'beyik guerra te Israele. Te israeletik lok'ik ta anel ta stojol, mero bayal mach'atik lajik ta wits Gilboa. Te filisteoetik la snutsik bael te Saúl sok te snich'nab, la smilik te Jonatán, Abinadab sok te Malquisúa. Patil la stojlinik te Saúl, ja' yu'un te filisteoetik te ay st'imal te'ik, la staik ta ya'tejibalul st'imal te'ik. Bayal ejch'enaj te Saúl. Ja' yu'un te Saúl la yalbey te jkuch a'tejibal ta guerra yu'une: Lok'esa te apuñal, milawon a, swenta yu'un ma ja'uk to ya xtal smilonik te mach'atik ma ba xch'uunejik te kuxul Diose, ya me yixlanbonik te jbak'etale, xi'. Pero te jkuch a'tejibal ta guerra yu'une ma ba la sk'an ya smil, yu'un mero bayal la xi'. Ja' yu'un te Saúl la stsak te spuñal, la xch'oj sba ta sni' spuñal. Te k'alal la yil te jkuch a'tejibal yu'un guerra te lajix te Saúl, ja' nix jich la spas, la xch'oj sba ta sni' te spuñale, pajal laj sok te Saúle. Jich k'ot te junax k'aal laj te Saúl, te oxeb snich'nab, te jkuch a'tejibal ta guerra yu'un, sok ta spisil te swiniktake. K'alal la yilik te israeletik ainemik ta jejch' spamle sok ta stojol slok'il k'aal yu'un Jordán, te anikix te soldado israeletik sok te lajix Saúl sok te snich'nabe, la yijkitayik jilel te slumalik, lok'ik ta anel. Te filisteoetik k'otik tey a, tey jilik ta nainel a. Ta xchebal k'aal k'alal bajtik te filisteoetik ta spojbeyel spisil biluk yu'unik te lajem winiketik, k'ot staik te Saúl sok te snich'nab chawajtik ta wits Gilboa. La xo'tbeyik sjol, la yich'beyik te ya'tejib yu'un guerra, sok la stikunik ta pukel ta alel ta spamal sk'inal filisteo, swenta yu'un ya me ya'iyik spisilik te yajwal te jujun templo yu'unike. Ta templo yu'un Astarté la yak'ik te ya'tejib ta guerra te Saúle. Te sbak'etal la sjijpanbeyik ta sts'ajkul te lum Bet-sán. Te mach'atik ayik ta Jabes yu'un Galaad la ya'iyik te bi la spasbeyik te sbak'etal Saúl te filisteoetike. La schap sbaik ta spisilik te winiketik te ma xiwike, sjunal ajk'ubal benik bael. La skojtesbeyik te sbak'etal Saúl sok te sbak'etal te snich'nab tey ta sts'ajkul te lum Bet-sán, sujtik tel ta Jabes, tey jul xchik'beyik a. Patil la smukbeyik te sbakelik ta Jabes ta ye'tal te'. K'alal laj yo'tanik ta smukel, la skom swe'elik jukeb k'aal.